Fundur settur á fundi borgarstjórnar þriðjudaginn 13. febrúar. Við erum með 8 mál á dagskrá fyrir fundinum í dag. Forseti leggur til að mál nr. 2 og 4 verði tekin í sameiginlegri umræðu. Það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks uppbygging uppbyggingarsvæða í Reykjavík og tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins lóð fyrir fljótbyggð hús fyrir Grindvíkinga og eru frummælendur þá frá þessum flokkum í þessari röð. Máli nr. 6 á dagskrá umræðu uppbyggingaráform á lóðinni í Ægisíðu 112 verður frestað og ef enginn hreyfir mótmælum þá það bara hér með sett. Við vindum okkur í dagskrá. Fyrsta mál umræða drög að borgarstefnu að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar og fyrir hönd meirihlutans og frummælandinn í þessu máli borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér til umfjöllunar mál sem á sér býsna langan aðdraganda en núna að fara í samráðsferli og þess vegna ástæða til þess að vekja athygli á því hér. Þannig að fólk geti lagt gott til málana. Eins og rakið í skjalinu sem að fylgir og komið á samráðsgátt stjórnvalda að þá eiga hugmyndir það að marka borgarstefnu eða höfuðborgarstefnu á Íslandi forsögu bæði í verkefninu Ísland 2020 en líka í stjórnarsáttmála þeirra ríkisstjórna sem setið hafa síðan. Það verkefni sem hér liggur fyrir tvíþætt, annars vegar verið að marka sýn fyrir svæðisborgina Akureyri og síðan fyrir höfuðborgina Reykjavík og í báðum tilvikum verið að horfa til áhrifasvæða beggja sveitarfélaga. Það var settur niður starfshópur á grundvelli aðgerða C4 og byggðaáætlun stjórnvalda sem Alþingi samþykkti 2022. Þetta hafði síðan ratað þar inn og sá sem hér stendur ásamt Hildi Björnsdóttur, oddvita Sjálfstæðisflokksins, var fulltrúi í hópnum sem var undir forystu Ingvars Sverrissonar og þar voru líka fulltrúar frá Akureyrarsvæðinu og framkvæmdastjóri SSH, Páll Björgvin Guðmundsson. Og hlutverk hópsins var að skilgreina hlutverk Reykjavíkur sem höfuðborgar og stuðla aukinni alþjóðlegri samkeppnishæfni höfuðborgarsvæðisins og skilgreina hlutverk og uppbyggingu Akureyrar sem svæðisborgar og að hún geti boðið upp á meiri fjölbreytni í þjónustu, menningu og atvinnutækifærum. Og það reyndist vera býsna gjöfult að tengja þessi tvö viðfangsefni í einum hópi því að verkefnið kallaðist á og það sem að nýttist mjög vel var í raun nálgun og hugsun OECD varðandi borgarsvæði sem takmarkast ekki við sveitarfélagamörk, heldur það að reyna að fanga heildstæða atvinnu og búsetusvæði og fjalla það sem borgarsvæði. Þannig að Reykjavík nær í raun út á Reykjanestá upp í Borgarnes og til Árborgar vegna þess að þetta eitt vinnusóknarsvæði ef svo má orðið komast og Akureyrarsvæðið allan Eyjafjörð. Þannig að það má segja að þessi tvö svæði nái til býsna stórs hóps landsmanna. Við sjáum það þegar búið að skoða hvað í raun hátt hlutfall landsmanna býr á Reykjavíkursvæðinu. Þá það 82% eða yfir 300.000 manns og þá verið að tala allt áhrifasvæði Reykjavíkur og fyrir norðan á Eyjafjarðarsvæðinu 8%, þannig að samtals þessi tvö borgarsvæði heimili 90% landsmanna. Og mikilvægi þeirra undirstrikast í raun með því en jafnframt að eins og fram kemur í skjalinu að þarna verið að skilgreina höfuðborgina sem megingátt fyrir landið, fyrir sameiginleg verkefni, alþjóðatengsl, vöruflutninga og fjárfestingar.
Reykjavík leiðandi afl þegar kemur að takast á við samfélagslega verkefni á landsvísu, mikilvægur hluti af byggðastefnu stjórnvalda og þarna undirstrikað að ríki og borg eiga að vinna saman að því að efla höfuðborgina og efla hennar alþjóðlegu samkeppnishæfni. Og þegar spurt til hvers þetta og hvað fengur í þessu fyrir borgina og borgarstjórn Reykjavíkur, þá myndi ég segja að það væri kannski kjarni málsins, að þarna ríkið í fyrsta skipti og það reikna með því að þetta rata á endanum inn á þing sem þingsályktunartillaga að viðurkenna mikilvægi Reykjavíkur, viðurkenna mikilvægi þess að hún sé öflug sterk í alþjóðlegri samkeppni og lyfta þeim þáttum sem að mestu skipta þar, menntun, skólakerfi, menning, innviðir og alþjóðastarf svo fátt eitt sé nefnt. Það eru skilgreind lykilviðfangsefni sem eiga þá bæði við Reykjavíkursvæðið og Akureyrarsvæðið. Þeir lúta því að skapa gott samfélag fyrir okkur öll. Þeir lúta því að hafa öfluga innviði sem nýtist bæði íbúum og atvinnulífi til þess að nýta tækifæri nú og til framtíðar. Þegar við tölum framtíðina þá erum við að tala græna framtíð, þannig að það sett það markmið fyrir bæði svæði að vera framúrskarandi í umhverfis- og loftslagsmálum. Þarna dregið fram að fólksfjölgun undanfarna áratugi hefur byggst á aðflutningi fólks, þannig að móttaka innflytjenda og hvernig til tekst í því skiptir mjög miklu máli varðandi samkeppnishæfnina og varðandi það að skapa samfélag sem að skapar tækifæri fyrir öll. Móttaka innflytjenda skiptir mjög miklu máli, meðal annars kennsla í skólakerfinu til barna og þetta auðvitað kallast á við umræðuna hér í sölum borgarstjórnar en svo umræður auðvitað land allt og ef að markmiðið til dæmis það að Akureyri eflist og verði 50.000 manna borg, þá alveg ljóst, rétt eins og vöxtur Reykjavíkur hefur undanfarna áratugi byggst á aðflutningi fólks, að þá mun það sama gilda Akureyri. Þannig að móttaka innflytjenda og inngilding skiptir alveg gríðarlega miklu máli. Og síðan skiptir auðvitað mjög miklu máli að vera með áhugaverð og spennandi borgarsvæði fyrir atvinnulíf, fjárfestingar, nýsköpun og þekkingarsókn af öllu tagi. Þannig að ég held að þarna hafi tekist býsna vel til að svona fanga lykil viðfangsefnin. Þau mættu auðvitað nefna fleiri og til þess nú samráðsferlið að kalla eftir umræðu og ábendingum og sem munu þá hugsanlega leiða til einhverja breytinga. En hópnum var í raun ekki falið að gera tillögur aðgerðaráætlun eða aðgerðir og það reiknað með því að það sé hluti af vinnunni sem í kjölfari fylgir, en þó eru nokkra lagðar til. Í fyrsta lagi að komið verið á samstarfsvettvangi ríkis- og borgarsvæðanna sem stuðla því að markmiðum borgarstefnunnar verði náð, meðal annars með því að gera tillögur að 5 ára aðgerðaráætlun sem lögð verið fyrir ráðherra og Alþingi til afgreiðslu. Í öðru lagi að unnar verði þróunaráætlanir til ársins 2050 fyrir bæði borgarsvæðin. Það þarf að gera í víðtæku samráði en ekki síður á því að uppfæra og draga fram gögn og staðreyndir stöðu svæðana, leggja fram greiningu á hugsanlegri þróun þeirra, vexti og brýnustu viðfangsefnum sem af því leiða. Og þetta svo til orðrétt samhljóða tillögu sem ég lagði fram á vettvangi stjórnar Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu á mínum síðasta stjórnarfundi þar það að Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu beitti sér fyrir því að unnin verði þróunaráætlun til 2050 fyrir suðvesturhorn Íslands. Hafi einhver efast mikilvægi þess fyrir eldsumbrotin á Reykjanesi að þá held ég að sú náttúruvá og ýmsar spurningar sem hafa vaknað í tengslum við það ætti að samfara öllum að þetta mjög mikilvægt verkefni og þetta ekki hrist fram úr erminni. Þarna þarf að bæði safna miklum gögnum og leggjast yfir þetta mjög vandlega eins og í aðdraganda allrar stórra skipulags- og strategíuvinnu.
Það hvatt til þess þarna í samstarfi við háskóla á báðum svæðum verið unnið að eflingu þekkingar og borgarfræðum með rannsóknum. Við vorum með borgarfræðasetur Reykjavíkurborg í samstarfi við Háskóla Íslands og kannski bara komin tími til þess að endurvekja það í einhverju mynd og þá með þessari útvíkkun og áherslu á samstarf norður á Akureyri. Íslandsstofu verði falið í samráði við ríkið og borgarsvæðin að móta áætlun hvernig megi laða erlenda fjárfestingar á borgarsvæðin og koma borgunum inn á alþjóðlega samkeppnishæfnislista. Og síðan gert ráð fyrir sérstökum samráðsvettvangi ríkis- og borgarsvæðina málefni innflytjenda sem svona nýmæli en yrði vonandi dýnamískur og góður vettvangur. Þetta var kynnt í borgarráði í síðustu viku og í ríkisstjórn daginn eftir. Málið var birt á samráðsgátt á föstudaginn sömuleiðis og kallað eftir ábendingum til eiginlega fram að páskum til 22. mars og síðan stefnt að því að vinna úr ábendingum og leggja fram þingsályktunartillögu í haust. En ég vona að skapist frjó umræða þetta bæði í þessum sal en líka út í samfélaginu og að náist breið sátt sýn á öfluga Reykjavík, öflugt áhrifasvæði Reykjavíkurborgar og öfluga Akureyri og svæðisborgina Akureyri. Takk. Borgarfulltrúinn hefur nú lokið máli sínu og tekur þá til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og þeir sem að hlýða á. Borgarfræði að mínu mati eru að öllum líkindum svona næst mest spennandi málaflokkurinn sem hægt að velta fyrir sig fyrir utan alltaf leiðtogafræðin. Þannig að og það er gríðarlega mikilvægt að við förum reglulega yfir stefnumótun og ég fagna því að ríkisvaldið hafi sett af stað þessa mikilvægu vinnu og mig langar til að þakka fyrir þetta skjal. Þetta er ótrúlega vel unnið og þarna er farið yfir þá vinnu sem OECD hefur sett á laggirnar varðandi það hvernig við vinnum stefnumótun varðandi borgir. Það eru nokkrir þættir sem eru lykilatriði varðandi stefnumótun yfir höfuð og er sett fram stefnan, á að setja fram stefna varðandi til 2050 sem er mikilvægt en við þurfum í rauninni í þessum sal að horfa kannski til stefnumótunar bæði til þegar við erum að tala um kjörtímabil en líka til 5 ára og 10 ára og svo framvegis. Þannig að það ég hef ekki miklu við að bæta en það nokkrir hlutir sem ég langar til að leggja áherslu á sem að ég tel að skipti máli. Ég ætla ekki að fara ofan í skýrsluna því þið eru með hana. Fyrir töluvert löngu síðan þá var byrjað að skilgreina eitthvað sem hét Smart Cities sem að í rauninni gengur út á það að infrastruktúrin í borgum sé með þeim hætti að upplýsingar og öryggi og tæknimál og svo framvegis séu þannig að þau skipti komi öllum til góða sem að þar koma. Við erum í rauninni núna komin á þann stað þar sem köllum það var síðan var talað um Smart City 2.0 og svo núna erum við að tala um Smart City 3.0. Þegar við skilgreinum í hvaða borg við viljum búa þá þarf að koma þar fram allir þeir þættir sem skipta máli. Og þeir þættir eru, þegar ég nefni þegar verið að fara yfir það sem kallað Smart Cities, þá talað um það sem kallað Smart Economy og þið afsakja að ég ekki að þýða þetta en ég ætla bara að hafa á ensku svo ég sé ekki að fara, ég ekki að þýða þetta beint, þannig að það Smart People, Smart Governance, Smart Mobility, Smart Environment and Smart Living. Og allt þetta eru þættir sem hægt að skilgreina og eru skilgreindir vel hér en það þarf líka að horfa til þess að við með hvaða hættu og hver í rauninni, hvert markmiðið. Og eitt af því sem hefur verið gert sem að mér finnst mjög mikilvægt, það að nota hönnunarhugsunina eða design thinking til þess að búa til markmiðin sem við viljum fara. Og það að einhver leyti hér í skýrslunni, það má sjá að við erum að skilgreina hvað við viljum fyrir Reykjavík. En það svolítið skemmtilegt að þegar maður ber sig saman við til dæmis aðrar borgir, að þá eru náttúrulega borgir sem að
Það mér mjög minnistætt þegar ég fór til Bangladesh fyrir nokkrum mánuðum síðan sem að algjört kaos og flaug frá Bangladesh til Dubai sem náttúrulega algjörlega omment þar sem að hvert einasta, þú getur borðað af gólfum, það svo hreint og svo framvegis. Ég ætla ekki að leggja neitt mat á það hvernig þessar borgir eru að því leyti til að búa því, en það vakti athygli mína þegar ég hugsaði til þess hvenær við skilgreinum og hvernig við skilgreinum okkur. Þannig ef við notum hönnunarhugsun þegar við hugsum það hvað það sem við viljum skilgreina, þá finnst mér mikilvægt að koma nokkrum hlutum á framfæri. Það hægt að skilgreina og hefur verið gert þegar við erum að tala borgarsamfélög og ég ætla náttúrulega að einbeita mér hér aðalega að Reykjavík eða höfuðborgarsvæðinu, það okkar vinna að gera það, að þá í rauninni má skilgreina það út frá hönnunarhugsun að leggja fókusinn á, og ég ætla að leggja til að við í rauninni skilgreinum okkur að einhverju leyti út frá hamingju, af því að í rauninni hjarta í því sem við erum að tala bæði allir þeir þættir sem borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson nefndi hér áðan, sem var það að málefni innflytjenda, málefni infrastruktúrun og svo framvegis. Ef við skilgreinum hann út frá hamingju eða þá hvernig okkur líður, að þá erum við komið með þættir sem að skipta þar máli sem að hægt að nýta út frá hönnunarhugsun inn í það. Þannig að þá horfum við út frá einstaklingnum, hvernig líður þeim einstaklingum sem hér búa eða hér koma, og þá kemur á orðræðinu sem að skipta svo miklu máli. Í samanburði á 2 borgum sem eru Tampere í Finnlandi og Lúds, ég get ekki pólska borgin Lúds, að þá var fræðilega reynt að horfa á hverju munun á því hvernig þær hafa skilgreint sig, en ef Tampere sem sagt sú borg sem mest vaxandi í Finnlandi, og það svo margt sem má horfa til þegar við erum að horfa til Finnlands. Þeir hafa í rauninni, sú borg hefur vaxið hvað mest, þeir eru náttúrulega með höfuðstöðvar Nokia, en þeir eru líka með gríðarlega sterkan háskóla. Þeirra orðræða í stefnumótun byggði á, og ég var of sein að setja inn glærus og ég ætla að reyna að lesa það sem orðræðan hún sagði miðborgin hjartað í borginni, miðborgin radiates á ensku, eða þar allt sem minnir á gæði, og við viljum að það sé þjónustumiðað, við viljum að miðborgin eða city center sem náttúrulega við skilgreinum sem miðborgin sé leiðtogi, það að segja leiðtogi landsins, og það svolítið skemmtilegt að horfa á það þannig, og við viljum líka að miðborgin hafi einhverja ímynd, það að segja að það komi upp í hugan ímynd þegar við erum að tala miðborgina, og síðan þeir búin að skilgreina. En það skemmtilega var þegar maður skoðar orðræður, þessi orðræðan í allri stefnum okkur þykir vænt borgina, við okkur líður vel í borginni, við löðum að okkur fólk sem kemur hingað þeim líður vel, við viljum gjarnan að við séum áfangastaður þeirra sem hingað vilja flytja, en við viljum líka vera áfangastaður þeirra sem hingað koma, sem eru þeir byggja upp ferðaþjónustuna á þessu. Þannig að okkur ég að nefna þetta vegna þess að það 20 í rauninni sem að mér langar til þess að sjá, og sjálfsagt þarf ég þá að fara í samráðsgátt en ég kann ekki alveg þetta ferli. Það 20 sem að ég myndi segja að við þyrftum að skilgreina betur fyrir okkur sem höfuðborg. Það í fyrsta lagi að orðræðan byggi á því hvernig okkur líður, að við byggjum á hamingju og við séum óhrædd við að tala með þeim hætti. Við elskum miðbæinn okkur líður vel í miðbæ, eða í borginni, en við viljum skilgreina ákveðna ímynd þegar við erum að hugsa Reykjavík sem höfuðborg, en síðan, og auðvitað náttúrulega nær þetta inn í allt, menntastefnan okkar til dæmis mjög skýr með látum draumana rætast, við þurfum að finna einhvers konar slíka ímynd sem við viljum öll vera stolt af, en í öðru lagi þá legg ég áherslu á það að við skilgreinum okkur sem háskólaborg, og það ákveðnir hlutir sem eru þar á bakvið, sem að ég kannski myndi vilja bæta þannig inn í, að ef við skilgreinum okkur sem háskólaborg þá hefur það ýmislegt að segja það hvernig við svo metum árangurinn. En leið og við erum búin að skilgreina okkur sem háskólaborg, það ótrúlega margt, og það ekki bara því að háskólinn hefur verið minn vinnuveitandi sem ég segi þetta, heldur vegna þess að leið og það komin háskóli, þá alls konar hlutir sem fylgja þar með, það fleiri ungt fólk, það fleiri tækifæri, það sem sagt tækniþróun, það frumkvöðlasetur, og ekki síst að það líka veljan, vegna þess að þar sem að háskóli þar lækkar til dæmis glæpatíðni, það bara mæld staðreind sem skiptir máli, og framleiðni eykst.
Þannig að ég sé fyrir mér að kannski hafa þau áhrif og við setjum kannski svona meiri áherslu á bæði líðan, hamingju, ímynd og að atvinnusköpun sé uppistaðan því að þetta svo, við erum með 82% á milli Hvítár hér og Hvítár eins og sagt og það skiptir verulega miklu máli að við séum að hugsa okkur sem eitt svæði. Til dæmi sem má nefna að við erum hér mjög ofta að takast á við mál eins og leikskólamál. Og ég hef í mínu starfi sem formaður skóla og frístundar fengið töluvert skemmtilegar umræður það hvernig við erum að byggja þetta upp hér í borginni. Ef við horfum á þetta sem eitt atvinnusvæði, værum við þá ekki í samvinnu það að byggja upp leikskólana, búa til gæðastarf, búa til gæðamenntun, getum við ekki skilgreint hvernig við tökum á móti börnin sem að koma til okkar, þau sem að koma bæði bara þau sem fæðast hér og þau sem að koma hingað til að vera. Ef við skilgreinum þetta sem eitt atvinnusvæði frá Hvítá til Hvítá, þá erum við ekki að takast á það á sitt hverjum sveitarstjórnarlevelunum það hvaða leiðir við viljum hafa og búa þar með til kannski óþarfa spennu og samkeppni á milli þeirra sem að þar starfa eða þeirra kerfa sem við erum að búa til. Þannig að ég fagna þessari umræðu og hlakka til að haldin hér áfram og ég vona að hún verði reglulega hér í þessum sal. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Forseti minnir borgarfulltrúa á að tungumál borgarstjórnar íslenska og þarf að biðja leyfi forseta til þess að vitna í annað tungumál, einnig þarf leyfi forseta til þess að vitna almennt í texta. En næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við langar kannski að taka sérstaklega bara undir með borgarfulltrúa Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur hvað varðar mikilvægi þess að við horfum á að skilgreina okkur sjálf. Ég hvet borgarfulltrúann til þess að fara beinustu leið á samráðsgáttuna og ekki hika við að koma með ítarlega hugmyndir því að ég heyri það að þær eru sannarlega til staðar. Og ég tek undir með skilgreiningu okkar hér sem háskólaborgin. En förum aðeins yfir hvað við erum þegar búin að skilgreina okkur. Við erum nefnilega búin að skilgreina okkur sem bókmenntaborgin, tónlistaborgin, menningaborgin, nú þegar. Og það áhugavert að við séum núna í þessum fasa eða á þessari vegferð að skilgreina okkur svona saman, annars vegar þá stór höfuðborgarsvæðið eða eins og með leyfi forseta svona metropolitan area sem væri þá suðvesturhornið, að við skilgreinum okkur saman út frá svona hvaða verkefni eru augljós sem höfuðborgin ætti að vinna. Og í okkar hugum hérna eru þau nú þegar augljós. Við erum nú þegar sem höfuðborg að setja mikla peninga fyrir utan menningaborgin og háskólaborgin sem við sannarlega erum og síðan tónlistaborgin og bókmenntaborgin, þá erum við nú þegar að setja mikla peninga umfram önnur sveitarfélög í til dæmis rekstur og hörpu í tónlistinni. Við erum að setja mikla peninga í borgarleikhúsi og allt þetta partur af þessum kjarna sem við sjáum að borgin sem þá þessi menningaborg. Og þetta hefur ekkert vafist fyrir okkur, ekki heldur þá velferðar áherslu sem við höfum verið með hérna. Við höfum verið að setja sérstaka áherslu á stuðning við heimilislaust fólk. Við höfum verið með hlutfall félagslegra íbúða í borginni bara á allt öðrum standard heldur en allt landið og miðin. Og þetta finnst okkur í rauninni vera partur af því sem við sem höfuðborg erum að gera. En með svona stefnu þá erum við að skilgreina það en þá frekar. Mig langar að draga fram, punktin sem ég vil draga fram hér, því að nú þessi vinna öll í samráðsferli og kemur í þingsályktunartillögu eins og borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson fór yfir. Þá langar mig aðeins að staldra við í þróunaráætlun til 2050 og sjá hvað það skiptir miklu máli að við byrjum strax að hugsa okkur á þessu suðvesturhorni. Við segjum oft Hvítá til Hvítá. Við vitum það að 82% þjóðarinnar býra á þessu svæði. En hvað þýðir þetta? Hvað þýðir þetta til þess fyrir það að við séum að skipuleggja okkur saman? Uppbyggingaráætlanir,
atvinnuþróun og atvinnumál, samgöngumál. Og við höfum nokkur sinnum rætt samgöngumálin hérna og það meira eitthvað svona mögulega, fræðilega, væri ofsalega gaman að gera. En í rauninni það sem þessi stefnir að draga fram að við verðum að gera þetta. Og þá erum við að tala græna samgöngumáta á Reykjanes. Við erum að tala miklu öflugri samgöngur til vesturs sem dæmi og auðvitað Sundabrautin partur af því, en ekki bara gráar framkvæmdir eins og Sundabrautin, heldur líka almenningssamgöngur í vesturátt. Við tala nú ekki akkurat á þessum tímum núna, orkuinnviðin okkar og við höfum rætt það hérna í borgarstjórninni. Ég fór sérstaklega inn á það í ræðu minni fjárhagsáætlun að vinnslusvæði Orkuveitu Reykjavíkur allt suðvesturhornið að minnstakosti og í rauninni meira og minna allt landi fyrir utan Vestfirði og nokkuð bút á Austfjörðum. En annars í rauninni athafnasvæði Orkuveitu Reykjavíkur sem við berum ábyrgð á, hérna að stærstum hluta, meira og minna allt landið. Þannig að þetta eitthvað af því sem við þurfum að horfa mjög sterklega til og þá fer maður inn í hvað skipulagslega umgjörð höfum við. Jú, við hérna á höfuðborgarsvæðinu erum með SSH sem samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og við þekkjum orðið vel að vinna saman þar. Við erum með mörg fyrirtæki saman, slökkviliðið, Sorpu og Strætó sem dæmi. Við erum með svæðisskipulagið og við erum með samgöngusáttmála núna og allt þetta risaverkefni sem við erum að vinna saman. En það eru fleiri samtök sveitarfélaga sem eru þá innan þessa svæði sem þá suðvesturhornið sem þá Hvítá til Hvítá. Það eru samtök sveitarfélaga á Suðurlandi sem myndu þá koma inn í það og samtök sveitarfélaga á Vesturlandi. Og það alveg nýtt fyrir okkur að hugsa okkur svona, þessi 3 samtök allra þessa sveitarfélaga á þessu, ekkert endilega stóra svæði en fjölmenna miðað við það sem restin af landinu. Þetta alveg nýtt fyrir okkur. Þannig að við þurfum að hugsa hvað þurfum við að gera þegar við listum upp aðgerðir í aðgerðaáætlun, þá þurfum við líka að hugsa hvaða skipulagslega strúktúr ætlum við að hafa sem þannig vinnanlegur að það taki ekki áratugi að koma okkur í gegnum einhverja skafla sem þá kannski tæknilega flóknir en kannski mjög eðlilega pólitísk samstaða á einhverjum tímabili en hún getur síðan farið út í sandinn á einhverju öðru tímabili. Þannig að ég vil draga þetta sérstaklega fram. Ég tek undir orð borgarfulltrúa Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur. Þetta ógeðslega spennandi, með leyfi forseta. Hrikalega spennandi verkefni og leyfum okkur að hugsa stórt, leyfum okkur að hugsa til 2050 hið minnsta og við vitum það að fjölgun á fólki og hvernig samfélög stækka bara eitthvað sem við búum við í dag. Ég sá daginn myndir af Reykjavík fyrir 30 árum síðan og það var alveg ævintýralegt. Það var bara heil og hálfu hverfin sem Borgatúni bara, þar sem við erum með meira og minna alla okkar starfsemi, hún var nánast ekki til. Bara ef þið hugsið tilbaka Reykjavík fyrir 30 árum síðan í mannfjölda og í hvernig við höfum þéttbyggð og ef við hugsum núna 2024 til 2064, nokkrir borgarfulltrúar hérna verða bara rétt rúmlega 50, kannski 60. Og á þessum tíma þá erum við að fara að tala allt annað veruleika og við höfum tækifæri núna til þess að undirbyggja það. Þannig að sofum ekki á verðinum. Þetta með leyfi forseta, ógeðslega spennandi. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti leiðréttir þetta var búið að breyta mælendaskrá. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, borgarstjórn, aðrir góðir áheyrendur. Borgarstefna að mínu viti góð og tímabær hugmynd. Í grunninn þá snýst hún bara það að höfuðstaðir eins og Reykjavík og eins og Akureyri og kannski fleiri hafi ákveðna sérstöðu. Þeir þjóna ekki bara sínum íbúum, heldur hafa þeir áhrif sem miðstöð á stóru svæði eða jafnvel á landinu öllu.
Þau áhrif eru bæði sem miðstöð menntunar og menningar, sem miðstöð atvinnulífs, nýsköpunar, samgangna og flutninga og sem miðstöð þjónustu og kannski auðvitað líka sem móttökustaður og einhvers konar sýndæmi fyrir ferðamennsku. Höfum í huga líka, þegar við ræðum áhrifasvæðin, þá það ekki bara sjálft höfuðborgarsvæðið eins og við skiljum það. Það meira í átt við það sem í Evrópu kallað með leyfi forseta metrópól. En í þessu tilfelli það metið þannig að það markist á Hvítá eins og kemur fram í skýrslu í gögnunum, Suðurnes, austur á Selfoss, norður í Borgarnes, þar sem 82% þjóðarinnar búa cirka og með Akureyrarsvæðinu rétt ríflega 90%. Og það svæði sem líta má á sem eitt atvinnusvæði. Og mér finnst það tímabært að við förum að líta til þessa stærra svæðis oftar þegar við hugsum framtíðarþróunina. Ég tekið eftir því þegar maður erlendis á ráðstefnum eða tala við fólk sem vinnur í þéttbýlli löndum að þá talað þessi stærri svæði, bara svona allt svæðið í kringum helsta þéttbýlisstaðinn sem hluti af sama atvinnusvæðinu, þaðan sem fólk kemur til að vinna, þaðan sem fólk leitar í sína afþreyingu eða þjónustu svona hversdagslega. Þannig að þetta við erum svona svolítið utanveltu þegar við erum bara að tala höfuðborgarsvæðið meðan allir aðrir að tala sín áhrifasvæði. Og já, mér hefur lengi líka verið huglægt þetta hlutverk höfuðborga sérstaklega á Íslandi. Íbúar alls staðar á landinu í rauninni hafa væntingar til þess að ef þau geta ekki fengið nauðsynlega þjónustu í sinni heimabyggð, þá sé það alltaf möguleiki að fara til Reykjavíkur. Og auðvitað fólk á Eyjafjarðarsvæðinu hefur þá væntingu til Akureyrar og það gildir fleiri svæðismiðstöðvar. Ég vissum að fólk á Vestfjörðum lítur þannig til Ísafjarðar. Þó í þessari stefnu sé það Reykjavík og Akureyri sem til umræðu. Og það á vettvangi þessara staða og kannski sérstaklega Reykjavíkur að hafa forystu í þróun á öllum þessum málaflokkum. Það gengur til dæmis aldrei að draga úr kolefnislosun á Íslandi ef það ekki hægt að gera það á Reykjavíkursvæðinu. En það krefst samhæfðs átaks bæði sveitarfélagana og ríkisins. Og svo eins og ég segi, svæðin í kringum Reykjavík og Akureyri eru lykilstærð í móttöku hælisleitenda og flóttafólks. Það er svo margir stórir málaflokkar sem verður aldrei hægt að vinna nema með okkar aðkomu að einhverju leyti. Við erum miðpunktur ákveðinnar opinberrar þjónustu, þá ekki bara sem við sjálf sem Reykjavíkurborg, heldur bara sem staðsetning ríkisstofnana og þjónustufyrirtækja. Og svo það líka þannig ef það ekki ákveðin menningarstarfsemi í höfuðborginni, þá erum væntanlega hvergi á landinu. Ég ekki að sjá fyrir mér að önnur sveitarfélög væru að fara að taka það upp hjá sér að halda úti sinfóníuhljómsveit eða þjóðleikhúsi. Eða þannig. Og þá ekki að tala um það sem við gerum sem sveitarfélagi beinlínis, við erum að tala um það sem gerist í borginni. Og þess vegna fagna ég því að færa sig í þessari vinnu. Og þá líka bara að við séum að fara í formlegt samráð þessa þróun til framtíðar. Auðvitað verðum við að halda í okkar ákvarðanavald eins og í skipulagsmálum og í okkar stefnumótun. En við náum betri árangri ef við stillum okkur saman og ef við skoðum svæðið heildstætt og við höfum ríkið með í samtalinu. Ég reynda líka litið lengi svo á að það væri eðlilegt að líta til þessa höfuðstaða hlutverks þegar kemur að úthlutunum í jöfnunarsjóði. Þetta hlutverk býr til alls konar ábyrgð sem við auðvitað sinnum, en þeirri ábyrgð fylgir ákveðin kostnaður líka sem að mér finnst alveg eðlilegt að væri komið til móts við allan einhverju leyti. Mér finnst það eðlilegt að það sé litið til þess. Ég hef líka hér sé ákveðið tækifæri, öflugt tækifæri, til að setja áherslu á til dæmis betri samgöngur. Og þá ég ekki einu sinni að tala um bara borgarlínu, eða betri hjólreiðar, eða betri göngusvæði, eða bara almenningssamgöngur almennt. Ég tala um bara sértækari og meira stórhuga lausnir eins og að efla almenningssamgöngur við Keflavíkurflugvöll. Mér finnst það löngu tímabært að gera alveg úr því að leggja lest á milli Reykjavíkur og Keflavíkurflugvallar. Mér finnst jafnvel að sé grundvöllur fyrir því að skoða hvort að það sé grundvöllur fyrir tengingu með lest austur á Selfoss eða norður í Borgarfjörð. Kannski það ekki, mér finnst alltaf að skoða það. Mér finnst nefnilega alltaf í lagi að hugsa stórt. Fæst lönd sem fari í það að bæta sín samgöngu og flutningakerfi enda á grátaði við í bitrum tárum nema kannski þau sem að sleysast til að leggja á mikla áherslu á akvaritir fyrir bíla. En þegar kemur að svona hlutverki borgarinnar, þá tek ég algjörlega undir það, við erum að líta á okkur sem háskólaborg. En af því að við erum höfuðborg, þá verðum við líka á endanum einhvern veginn alltaf að vera aðeins allt. Við erum líka atvinnuborg, við erum líka menningarborg, við erum allt sem að þarf að vera í borg á Íslandi. Af því að við erum í sjálfu sér eina borgin á Íslandi, þó að það séu aðrir svæðiskjarnar. Og
við verðum að velja okkur að einhverju leyti áherslur, við getum aldrei framhjá þeim öllum hinum. Og þess vegna það bara í rauninni stór skrítið að það hef ekki verið farið miklu fyrr í þessa vinnu. En já, þetta byrjar vel, þessi drög eru flott og ég bara hlakka til að við höldum áfram að vinna þetta. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og síðastur á mælendaskrá undir þessari umræðu þá borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að koma örstutt upp hér í lokin inn í þessa umræðu. Fyrst vil ég fagna því að við séum á þeim stað að ræða þessi mál og fagna frumkvæði innviðaráðherra sem setti þessa vinnu á stað. Það afar mikilvægt að stjórnvöld á hverjum tíma átti sig á mikilvægi höfuðborga, skilji hlutverk þeirra og styðji við þróun og eflingu höfuðborgarinnar og höfuðborgarsvæðisins. Og hér í þessari skýrslu tekin til rýni líka sérstæða Akureyrar sem stærsti þéttbýliskjarninn á Norðurlandi. Og eins og fram hefur komið hérna í umræðinu þá tekur áhrifasvæði Reykjavíkur og höfuðborgarsvæðisins til tæplega 320.000 íbúa landsins eða 82% landsmanna og Akureyri hefur áhrif á 30.000 manns eða 8%. Samanlagt þá erum við að þjóna 90% landsmanna og það hlýtur að fela í sér áskorun og skýr verkefni fyrir stjórnvöld. Þetta sýnir fram á þá staðreynd að Reykjavík og höfuðborgarsvæðið lykilaðili þegar kemur að því að ná árangri í innleiðingu ákvarðana stjórnvalda í okkar mikilvægustu málaflokkum. Við höfum aðeins verið að ræða sérstöðu okkar og hvernig við skilgreinum okkur en það mikilvægt og gott að sjá að stjórnvöld að fatta það að ef þau ætla að ná árangri með sín mál þá þurfa þau að eiga og skilja sérstöðu höfuðborgarsvæðisins og eiga í góðu samtali og samráði við okkur. Og auðvitað kallar þetta í kjölfarið á skoðun á forgangsröðun fjárfestinga, til dæmis í samgönguinnviðum og sífelldri rýni á því hvernig höfuðborgin og höfuðborgarsvæðið getur tekist á við mikinn vöxt í mannfjölda því að við vitum að hingað flytur flest fólk. Og svo hvernig við getum þjónustað fólki í viðkvæmri stöðu sem best. Og ef við horfum út á við, þá þurfum við, hér eru mestu tækifærin til þess að stuðla stefnumótun og taka ákvarðanir sem að tryggja samkeppnishæfni okkar á alþjóðavettvangi, til dæmis hvað varðar ferðamennsku og það hvernig við löðum til okkar erlenda fjárfestingu og eins og borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir talaði hér áðan, hvernig við eflum háskólastarf. Þetta allt saman lykilþættir í því að vera borg og mikilvægt að vinnan áfram taki mið af þessum ábendingum. Þannig ég vil bara fagna þessari vinnu, mikilvægt að halda henni áfram. Skýrslan fer núna í samráðsgátt og þaðan berast eflaust mörg mikilvæg sjónarmið. Aðalatriðið að hér verið að beina sjónum að mikilvægi höfuðborgarinnar og höfuðstöðvar Norðurlands og ég fagna því. Það borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá umræðu lið 1 á dagskrá borgarstjórnar í dag lokið eða þar sé umræðu. Þá erum við komin að máli á dagskrá númer 2 og númer 4. Það annars vegar tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins uppbyggingarsvæði Reykjavík og hins vegar tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins lóð fyrir fljótbyggð hús fyrir Grindvíkinga. Þessi umræða verður tekin saman. Bæði þessi mál eru tillögur og verður síðan greidd þá atkvæði tillögurnar í sitthvoru lagi við lok umræðu. Við erum með 2 frummælendur í þessu. Það annars vegar, fyrsti frummælandi Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp og mæli fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna fjölgun uppbyggingarsvæða í Reykjavík.
Og þessi tillaga ekkert sett fram í neinu tómarúmi, hún sett fram í samhengi eldhræringa á Reykjanesskaga, eins og við þekkjum, og þeirrar umræðu að svæðið allt sé hugsanlega komið inn í gostímabil sem varað geti í nokkur hundruð ár. Og sá veruleiki kallar auðvitað á endurskoðun á skipulagi alls stór höfuðborgarsvæðisins. Tillagan svo hljóðandi, með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagsráði að hefja vinnu við endurskoðun aðalskipulags með hliðsjón af aukinni eldvirkni í námunda við höfuðborgarsvæðið. Endurskoðuð verði vaxtarmörk borgarinnar með það fyrir augum að útvíkka afmörkun þéttbýlis innan Reykjavíkur. Jafnframt verði skilgreining aðalskipulags og uppbyggingareitum fyrir nýja íbúðabyggð endurskoðuð. Meðal annars svo unnt verði að auka íbúðamagn á Kjalarnesi og tryggja möguleika á nýrri byggð á svæðum aðliggjandi Sundabraut. Tillögulestri lýkur. Við þekkjum það auðvitað öll að húsnæðisskorturinn í Reykjavík og auðvitað á landinu öllu hefur verið viðvarandi og hann uppsafnaður og hann hefur birst okkur í mikilli verðhækkun íbúða. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun áætlaði að það væri 35.000 íbúða þörf á landsvísu til ársins 2032. Þörfin yrði mun meiri á fyrri hluta tímabils og því þyrfti sérstaklega kröftuga uppbyggingu íbúða á fyrstu árunum. Þörfin yrði auðvitað mest á höfuðborgarsvæðinu en þar væri mörg þúsund íbúða uppsöfnuð þörf vegna takmarkaðrar uppbyggingar, aukinnar fólksfjölgunar og hækkandi lífaldurs. Haldi bilið milli fjölda byggðra íbúða og fólksfjölgunar að breikka mætti vanta þess að fasteignaverð haldi áfram að hækka og fasteignamarkaður reynast fólki en torveldari eingöngu. Þetta staðan eins og hún hefur birst okkur undanfarin ár og birtist okkur vel áður en að eldhræringanna fóru að gæta á Reykjanesskaga. En núna þekkjum öll fréttirnar af þeirri stöðu sem auðvitað ískyggileg og slæm og erfið fyrir mjög marga. Og eins og ég nefndi hérna áðan þá hafa jarðvísindamenn bent á að nú geti verið að hefjast langvarandi gostímabil á svæðinu. Þessi staða veldur auðvitað mikilli óvissu og hún vekur upp margar spurningar, en hún kallar auðvitað á endurskoðun á skipulagi og þróun á öllu þessu stór höfuðborgarsvæði. Ekki síst með hliðsjón af þeirri húsnæðisþörf sem við þekktum áður sem var búin að vera viðvarandi, hún var uppsöfnuð, hún var algjörlega fyrirsjáanleg til framtíðar, þannig að við höfum verið að horfa á þennan bráðavanda í húsnæðismálum síðustu ár. En ofan á það bætist svo þessi nýja staða sem auðvitað fyrst og fremst húsnæðisvandi Grindvíkinga. Í Grindavík eru tæplega 1200 íbúðir, þannig ef við sjáum fram á það að Grindvíkingar fari að flytja í önnur sveitarfélög og þá þessi fjöldi að bætast ofan á þennan áður þekkta vanda. Þannig að við erum auðvitað að horfa á það sem áður var bráðavandi og núna einhvers konar knýjandi bráðavandi. Þannig að staðan eins og hún blasir við okkur, hún gefur auðvitað fullt tilefni til þess að við förum að endurskoða hérna skipulag auðvitað á stórhöfuðborgarsvæðinu en Reykjavíkursvæðinu sem við berum ábyrgð á. Og við erum með aðalskipulag til ársins 2040 sem sjálfsagt að endurskoða enda gildir það núna næstu árin framundan og þar eru auðvitað skilgreindir þessir uppbyggingareitir sem að litið til og mætti aðeins endurskoða. Hérna gæti til að mynda Kjalarnesi reynst algjörlega kjörið tækifæri sem svæði til aukinnar uppbyggingar. Íbúar á svæðinu hafa kallað eftir því að þar sé aukin byggð. Við erum auðvitað vonast eftir því að Sundabraut líti dagsins ljós áður en langt líður og mun það styrkja Kjalarnesi enn frekar sem öfluga byggð. Og jafnvel gætu komið til skoðunar aðrir uppbyggingareitir sem yrðu aðliggjandi Sundabrautinni, reitir sem við höfum kannski áður talið að þyrftu ekki að koma til skoðunar við húsnæðisuppbyggingu á næstu 100 árum jafnvel eða 50 árum eða hvað við viljum segja, en eru skyndilega komnir nær okkur í tíma vegna stöðunar á Reykjanesskaga. Og þetta var eitthvað sem væri skemmtilegt jafnvel að kalla Sundabyggð. Og staðan nefnilega svo að Reykjavíkurborg á lóðir. Hér skortir ekki lóðir. Það sagði að minnsta kosti borgarstjóri Einar Þorsteinsson nýverið í pallborði á viðskiptaþingi. Þar sagði að neyðarástand ríki á húsnæðismarkaði og nauðsynlegt að byggja hér upp samfélag þar sem fólk byggi við húsnæðisöryggi, sem bara gott og vel. En til að vinna þessu markmiði þá lét hann sem það væru aðeins 2 kostir í stöðunni. Annar kosturinn væri að fjármálastofnanir og verktakar myndu taka á sig hallann af óhagstæðri húsnæðisuppbyggingu á grundvelli samfélagslegrar ábyrgðar. Þau ættu sem sagt bara að taka húsnæðisvandann á kassann og bera allan hallann og alla áhættuna. Hinn kosturinn, sem honum virtist hugnast betur, væri aftur á móti sá að borgin riðist sjálf í lóða- og fasteignabrask og stofnaði hér hið opinbera byggingafélag Reykjavíkur
því hér skorti ekki lóðir eins og hann orðaði það sjálfur. Þetta þykja mér einhver athyglisverðustu ummæli sem ég hef heyrt í borgarpólitíkinni á síðustu árum. Og það rak reyndar marga í rogastans við að heyra þessi ummæli. Það rak reyndar líka marga í rogastans við að heyra loforð Framsóknar í liðnum kosningum uppbyggingu 3000 íbúða árlega. Fólk hugsaði, hvernig sér hann þetta eiginlega fyrir sér? Hvernig ætlar hann að knýja á alla þessa húsnæðisuppbyggingu? Nú vitum við það. Hann ætlaði annarkvort að gera húsnæðisuppbyggingu og einhvers konar gjafagerningi í fjármálastofnana og verktaka eða bara byggja þetta allt með eigin handafli fyrir opinbert fé. Stofna bara opinbert byggingafélag og braska með skattfé almennings. Spurning hvort hann vil ekki bara ráðast aftur í rækjueldi fyrst hann byrjaður. Það þarf auðvitað ekki að útskýra þetta fyrir sæmilega skynsömu fólki. Það auðvitað ekki fjármálastofnana og verktaka að sýna samfélagslega ábyrgð með því að gefa fjármagn, vinnuafl og tíma til að stofna stöðugleika á húsnæðismarkaði. Það sömuleiðis alls ekki hlutverk hins opinbera að standa að almennri húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík. Ég með hugmynd, og hún kannski alveg byltingakennd í augum þessa meirihluta, en hvernig væri að Reykjavíkurborg og þar með borgarstjóri sýndi einmitt samfélagslega ábyrgð og úthlutaði hér fleiri lóðum á hagstæðum verðum á augljósum svæðum sem eru tilvalin til húsnæðisuppbyggingar. Hvernig væri að hann einfaldaði stjórnsýsluna og hraðaði ferlum svo hér mætti byggja hraðar og meira fyrir fólk sem þarf og vill búa hér í Reykjavík. Virðulegi forseti, það húsnæðisvandi í Reykjavík. Hann hefur verið viðvarandi, hann uppsafnaður og hann fyrirsjáanlegur til framtíðar og staðan á Reykjanesskaga bætir heldur betur ekki úr skák. Það full ástæða til að bregðast við þessari stöðu, auðvitað af ró og yfirvegun og skynsemi, með það fyrir augum að skapa aukin tækifæri til húsnæðisuppbyggingar svo bregðast megi við sívaxandi framboðsskorti á húsnæðismarkaði. Hér leggjum við sjálfstæðismenn til að aðalskipulag borgarinnar verði endurskoðað með það fyrir augum að breyta vaxtamörkum borgarinnar annars vegar og kortleggja hins vegar ný uppbyggingasvæði sem hugsanlega mætti taka í gagnið fyrr en áður var áætlað. Þetta hófstillt hugmynd en hún líka tímabær. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls annar frummælandi í þessari umræðu, það Rúnar Sigurjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Þetta frumraun mín í þessum ræðustól og mig langar að byrja að þakka sjálfstæðismönnum fyrir þeirra tillögu uppbyggingu í Reykjavík. En hér mun ég fara yfir tillögu Flokks fólksins sem gengur út á að finna lóðir eða byggingareiti fyrir fljótbyggð hús fyrir Grindvíkinga. Flokkur fólksins leggur það til að borgarstjórn samþykki að finna í borgarlandinu stað fyrir einingahús í til dæmis skandinavískum eða kanadískum stíl fyrir þá Grindvíkinga sem vilja setja stað í Reykjavík. Í stað þess að snúa aftur til Grindavíkur þar sem mikið óvissa ríkir framtíða búsetu vegna eldsumbrota og jarðhræringa. Borgarfulltrúi Flokks fólksins vill í tengslum við þessa tillögu rifja upp eldgosið í Heimaey sem ein af Vestmannaeyjunum en aðfaranótt 23. janúar 1973 hófst eldgos í Heimaey. Í kjölfar gossins flúðu nær allir íbúar eyjunnar upp á land, eins og við þekkjum vel af sögunni. Þetta eldgos átti síðar eftir að hafa það í för með sér að eitthvað af íbúum eyjunnar snéru ekki tilbaka og þurftu að finna sér nýjan samastað og híbýli til framtíðar á öðrum stað. Rétt eins og húsnæðismálum háttað í dag, þá var á þeim tíma ekkert offramboð á húsnæði. Eitt af því sem Íslendingar gerðu þá til þess að mæta bráðum húsnæðisvanda eyjamanna var að fá viðlagasjóð til þess að kaupa til landsins 550 timbur einingarhús, flest í skandinavískum stíl sem smíðuð voru á Norðurlöndum og í Kanada. Og voru þessi hús reist á 20 stöðum á landinu. Slík hús voru meðal annars byggð upp í Breiðholti, nánar tiltekið í Keilufelli, þar sem reist voru 40 sænsk hús. Í dag þetta hverfi rómantískt og skemmtilegt einbýlishúsahverfi
með litlum, sætum, mjög aðlaðandi og fólkvænum húsum sem sómi af í borgarlandinu. Þessi hús eru í dag eftirsótt og sjást sjaldan til sölu. Vel fer fjölskyldur í húsunum og stærðin heppileg fyrir marga þá sem kjósa að búa í sérbýli í borg. Sem íbúi í nágrenni þessara húsa gengi oft framhjá þeim og dáist að því hversu dásamlega mannvæn þessi hús og hversu skemmtilegu blær á þeim. Nú bregður svo við að vegna jarðhræringa og eldgosafa á Reykjanesi hefur þurft að rýma alla Grindavík. Og ekki vitað hvenær og þá bara yfir höfuð hvort það verður hægt að búa þar aftur. Nú þegar það ljóst að eitthvað af því fólki sem þaðan hefur flúið mun ekki snúa til síns heima. Ríkisstjórnin kynnti 9. febrúar frumvarp sem snýr að Grindvíkingum. Býðst ríkissjóður til þess að kaupa íbúðarhúsnæði í eigu einstaklinga í Grindavík og taka yfir þau íbúðarlán sem á því hvíla. Umsagnarfrestur nú liðinn og stefnt að því að fjármála- og efnahagsráðherra leggi fram frumvarp fyrir Alþingi. Þetta gefur Grindvíkingu tækifæri til þess að fjárfesta fyrr og hraðar í nýjum íbúðum eða íbúðarhúsnæðum, enda margir í bráðri þörf fyrir nýtt heimili á nýjum stað sem allra fyrst. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur áherslu á að Reykjavíkurborg sýni nú frumkvæði í því að sýna sumum þessum fjölskyldna stað í borginni, að finna sumum þessum fjölskyldum stað í borginni og samþykkja að skoða með gaumgæfilegum hætti endurtaka leikinn frá heimaeyjarhamförunum. Reykjavíkurborg hefur skipulagsvaldið og lagt til að fundnar verði lóðir eða byggingareitir í hverfum þar sem innviðir eru fyrir hendi sem þola fjölgun fólks. Þar sem hægt að reisa sambærilega húsaþyrpingu eða hvers konar einingahúsabyggð í þeim tilgangi að búa þeim Grindvíkingum sem vilja búa í Reykjavík notalegt heimili í mannvænni og ljúfri íbúðabyggð þar sem lögð áhersla að velfarum fólk eins og það gerir í áðurnefndu Keilfelli. Borgarfulltrúi Flokks fólksins sér fyrir sér að fólk sem átti lögheimili í Grindavík við upphaf jarðhræringa í nóvember 2023 mun eiga forkaupsrétt á þessum húsum eða eignum sem staðið fyrir að byggja. Hér þó útfærsluatriði að ræða sem tekið yrði ákvörðun síðar. Ekki í þessari tillögu farið nánar út í gerð húsana en þó rétt að minnast á að best yrði ef til verkefnisins yrðu valin hús sem smíðuð yrði eftir útlitstekningum sem nú þegar eru til hjá erlendum framleiðendum slíkra einingahúsa. Það var gert til þess að spara tíma og kostnað við hönnun og teiknivinnu. Með því að hugsa hratt og framkvæma getur borgarstjórn átt veigamikinn þátt í því að lyfta grettistaki í húsnæðismálum fyrir Grindvíkinga og auðvitað í leiðinni aðra hópa sem vantar húsnæði ef því að skipta. Flokkur fólksins vill ekki bara tala heldur framkvæma og framkvæmdavaldið hjá meirihlutanum og skipulags yfirvöldum. Mér þætti vænt að sjá tillöguna einfaldlega samþykkta og borgarstjórn sýni þar með Grindvíkingum að borgarfulltrúar eru einróma í því að standa við bakið á þeim í þeim náttúruvár hörmungum sem á þeim dynja. Með því að samþykkja þessa tillögu sýnir borgarstjórn hvernig hægt að vinna saman, láta hendur stranda fram úr ermum þegar á móti blæs. Borgarfulltrúi trúir því að þetta geti skapast þverpólitísk samstaða og einróma samstarfsvilji. Nú þörf á því að við stöndum öll saman. Með leyfi forseta langar mig að geta heimilda en það tölulega staðreyndir í ræðinu minni eru úr bloggfærslu Eyglóar Harðardóttur frá 22. ágúst 2015 og greinin heitir Viðlagasjóðshúsin í Keilfelli. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þetta var jómfrú að ræða í borgarstjórn og óskar forseti Rúnari innilega til hamingju með það. Vel gert. Þá tekur til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hefði verið ánægjulegra við svona mikilvæga tillögu og umræðu
að salurinn hefði verið betur skipaður borgarfulltrúum. Hér hálfur salurinn einhvers staðar annars staðar í húsinu en vonandi eru þau samt að hlusta. Forseti, náttúruhamfarirnar og eldsumbrotin á Reykjanesi og nýlegar fréttir af jarðhræringum við Húsafellsbruna við Bláfjöll hafa orðið til þess að vekja upp töluverða umræðu byggðaþróun og skipulagshugmyndir á höfuðborgarsvæðinu og innan borgarmarkanna. Þar kemur helst til álita Reykjavíkurflugvöllur og áframhaldandi rekstur hans í Vatnsmýrinni og þróun íbúðabyggðar inn og norður með Sundum og á Kjalarnesi, lagning Sundabrautar og íbúðabyggð í Geldinganesi. Í ljósi eldsumbrotanna á Reykjanesi ljóst að Reykjavíkurflugvöllur mun verða áfram í Vatnsmýrinni næstu áratugi. Hlutverk Reykjavíkurflugvallar hefur sjaldan ef nokkur tíman verið eins veigamikið og einmitt nú. Við slíkar aðstæður yrðu frekari þrengingar að vellinum augljós ógnun við samgöngukerfi og öryggishagsmuni þjóðarinnar. Mikilvægt við þessar aðstæður að endurskoða aðalskipulagið með það í huga að Reykjavíkurflugvöllur verði festur í sessi í Vatnsmýrinni og rekstur hans þannig tryggður ókomin ár eða þar til að annar eða betri völlur geti leyst hann af hólmi. Þá liggur það einnig í augum uppi að endurskoða þarf uppbyggingaráform innan borgarmarkanna og liggur beinast við að byggð þróist inn með Sundum og að Kjalarnesi. Það eru gríðarleg uppbyggingatækifæri og munar þar mest Kjalarnesið og Geldinganesið. Geldinganesið í eigu Reykjavíkurborgar. Það 220 hektarar á stærð og samsvarar öllu því svæði sem nær frá Ánanustum og að Rauðarárstíg og frá Sæbraut að Hringbraut. Til að hraða uppbyggingu og leysa þann húsnæðisvanda sem blasir við og fyrirséð að muni aukast á næstu misserum mikilvægt að farið verði í gagngera endurskoðun á aðalskipulaginu þannig að hægt verði að úthluta lóðum sem fyrst á Geldinganesi og á Kjalarnesi. Úthlutun lóða á þessum svæðum sem í eigu Reykjavíkurborgar myndu stórauka framboð á byggingarlóðum á viðráðanlegu verði og þannig hafa jákvæð áhrif á íbúðar- og leigumarkaðinn. Forseti, Sundabraut forsenda slíkrar byggðar og myndi draga úr því ófremdarástandi sem nú ríkir í umferðarmálum í borginni. Hún myndi létta mjög á umferðarþunga á Gullinbrú, Höfðabakka og á Ártúnsbrekku, dreifa umferðinni, auka umferðaröryggi, stytta vegalengdir og draga úr umferðarmengun og síðast en ekki síst ef til hamfara kæmi yrði hún mikilvæg öryggis- og flóttaleið. Í ljósi náttúruhamfaranna á Reykjanesi og þeirra náttúruvá sem við stöndum frammi fyrir það orðið nauðsynlegt og löngu tímabært að bretta upp ermar og hefjast handa við framkvæmdir Sundabrautar sem fyrst og skipuleggja byggð og hraða uppbyggingu inn með Sundum á Geldinganesi og Kjalarnesi. Forseti, það ekki eftir neinu að bíða. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér að ræða þessa lið 2 og 4 saman, lóði fyrir fljótbyggð hús fyrir Grindvíkinga og tillögu okkar sjálfstæðismanna að borgarstjórn samþykkja að fela umhverfis- og skipulagsráði að hefja vinnu við endurskoðun aðalskipulags með hliðsjón af aukinni eldvirkni í námunda við höfuðborgarsvæðið og jafnframt að endurskoðun verði þá vaxtarmörk borgaranna með það fyrir augum að útvika afmörkuð þéttbýlis innan Reykjavíkur. Og við náttúrulega, við höfum ansi breytt mikið okkar hugsun, svona bara almenningur yfirleitt og höfum við þessi eldsumbrots á Reykjanesi. Og við erum farin að hugsa aðeins öðruvísi og sjá að þessi náttúruvá til staðar og hún verður það, eins og sagt sennilega næstu 100-200 árin eða svo. Og ég nefndi það í ræðu á síðasta borgarstjórnarfundi að það verið nokkuð ljóst
og nánast borin von að reistu verði flugvöllur í Hvassahrauni í nánustu framtíð og þeirri staðreynd að flugvöllurinn í Reykjavík starfi sennilega óbreyttri mynd næstu 15-20 árin í það minnsta og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi fór nú vel yfir þetta áðan en það allavega ljóst að við þurfum sennilega að fara að taka upp aðalskipulagið og endurskoða ýmislegt kringum þetta. Nú, það sem að ég vildi nefna hér, að því að ég man nú eftir því að 2006, það er nú kannski einhverjir sem muna það í salnum þá var svokölluð lögð fram hugmynd byggð við sundin og það var meðal annars Geldinganes sem náttúrulega á stærð við 101 Reykjavík og það ætti að koma álíka fólksfjölda þar fyrir og í póstnúmer 101 sem að segir mann það hvað þetta í rauninni mjög stórt svæði sem hægt er að byggja á. Nú, borgarstjóri hefur nefnt að hann vilji brjóta upp land, ekki eingöngu þéttabyggð og þess vegna held ég að þetta sé nú svona, við þurfum að hugsa aðeins út fyrir bóksið og ekki vera eingöngu í þéttingu byggðar sem það er dálítið einsleitt byggingadæmi sem að þær að ræða, þetta fjölbýlishús að mestu á þessum þéttingarreitum, en við viljum hafa fjölbreytta húsakost. Nú og náttúrulega þarna kemur inn Sundabraut sem að ef að þessu yrði að við förum að skoða byggð við sundin, þá náttúrulega Sundabrautin nokkuð sem að verður að koma mjög fljótt og henni var reyndar lofað við sameiningu Reykjavíkur og Kjalarness árið 1997 þannig að það bólar lítið á henni því miður en ekki það, hún líka eins og ég hef áður sagt, þetta almannavarnadæmi, Sundabrautin fyrir okkur og við verðum í rauninni finnst mér að hraða þeim framkvæmdum að koma henni upp. Síðan erum við náttúrulega með Úlfarsárdalinn sem margoft hefur komið hér upp, svæði M22 sem holtið þarna milli hverfisins í dag og Bauhaus og þar, mjög gott byggingarland, auk þess sem hægt að fara inn Úlfarsárdalinn og var í upphafi skipulögð 25.000 manna byggð þarna í Úlfarsárdal. Þetta eitthvað sem ég held að við þurfum að skoða betur og annars ekki það, þetta hefur komið mjög gott og mikið fram hér í máli Hildar Björnsdóttur, borgarfulltrúa og eins Mörtu Guðjónsdóttur eins og ég sagði áðan borgarfulltrúa. Ég ætla ekki að ílengja þetta meira hér og óska bara eftir því og vona að þetta allt verði samþykkt. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það afar mikilvægt á þessum óvissutímum á suðvesturhorninu að horfa til framtíðar í skipulagsmálum. Og hér eru tvær tillögur sem báðar eru ágætar að mörgu leyti. Annars vegar að finna lóðir fyrir húsnæðið handa Grindvíkingum og hins vegar að snúa skipulagsgleraugunum að nýjum svæðum innan Reykjavíkur með hliðsjón af þróun eldvirkni á Reykjanesskaganum. Og nýlega var í borgarráði samþykkt tillaga mín stofnun átakshóps nýtt verklag í húsnæðismálum og síðan hef ég fyrir jól sjálfur setið í starfshópi á vegum stjórnvalda húsnæðisúrræði fyrir Grindvíkinga og þar hefur þessi vinna sem að borgarfulltrúi Flokks fólksins hér að koma við inn í borgarstjórn verið. Verkefnið hefur einmitt verið að finna lóðir og meta raunhæfni þess að flytja inn einingahús fyrir Grindvíkinga og það var leitað til sveitarfélagana á suðvesturhorninu lóðir og það komið ágætis yfirlit yfir þær. Málið ennþá í vinnslu hjá stjórnvöldum. Fyrsta viðbragðið var að kaupa íbúðir sem voru tilbúnar í gegnum leigufélagið Bríeti til þess að mæta bráðaþörf fólks eftir húsnæði, koma hreinlega þaki yfir höfuðið á þessu fólki sem var að búa hér í tjaldvögnum jafnvel og hesthúsum og hjá vinum og ættingjum og það hefur gengið ágætlega. Mig minnir að það hafi verið keyptar 230 íbúðir, segi ég með fyrirvara.
En verkefnið enn hjá stjórnvöldum að bæði kanna vilja Grindvíkinga á slíkum lausnum, hvar vilja þau búa, hvernig vilja þau búa og þessi mál hafa verið dálítið í þróun núna sérstaklega eftir síðasta eldgos þar sem það kom betur í ljós að ástandið þarna suður frá mun verra heldur en fólk kannski vonaðist til og nú eru stjórnvöld með að kynna leiðir uppkaup á húsnæði og fleira í þeim dúr. Þannig að þessi mál í gerjun, hún ágæt þessi tillaga, hún þegar hafin, þessi vinna við að finna lóðir og það bara í góðum farvegi. Hvað varðar tillögu Sjálfstæðisflokks að skoða íbúðauppbyggingu á svæðum aðliggjandi Sundabraut og upp á Kjalarnes, þá finnst mér það skynsamlegt. Það skiptir máli að horfa til framtíðar þegar við skipuleggjum borgina og mér finnst því tilvalið að vísa þessum báðum tillögum inn í nýjan starfshóp átak í húsnæðismálum. Megin markmiðið akkúrat núna hlýtur að vera að auka framboð á húsnæði og byggja að sjálfsögðu á réttum stöðum, bæði út frá samgöngum og lífsgæðum, en líka náttúruvá. Í dag hægt að byggja gríðarlegt magn af íbúðum á byggingarhæfum lóðum. 2880 íbúðir gætu farið á stað og þessi átakshópur miðar að því að greiða fyrir uppbyggingu á þessum lóðum í gegnum kerfið. Og fyrir hendi eru nú þegar lóðir fyrir tæplega 2400 íbúðir með samþykkt deiliskipulag. Þetta stofnun sem við þurfum að nýta fyrst, af því að það nálægast í tíma. Síðan eru lóðir fyrir 9.600 íbúðir í skipulagsferli og 5.600 á þróunarreitum, en það lengra inn í framtíðina og þess vegna tek ég þessari tillögu ekki illa. Það mikilvægt að skoða ný svæði til að þróa með tillit til náttúruvár. En þetta vekur líka bara upp umræðum það hvernig nýtum við land. Þótt að í dag þá finnist okkur bara við eiga fullt af landi og það alveg rétt, en svo hugsun hlýtur að vakna að svæði sem við teljum byggileg í dag gætu verið óbyggileg eða jafnvel varasöm til uppbyggingar í framtíðinni. Og þetta vekur líka upp spurningar þéttleika byggðar, hvernig nýtum við landið? Eigum við að byggja einbýlishús og raðhús og parhús dreift höfuðborgarsvæðið eða eigum við að byggja þéttar? Ég held við þurfum að gera einhverju leyti bæði, en þessi umræða kallar kannski á svona dálítið gagnrýni umræðu það hvernig við byggjum. Ég tók eftir því að bæjarstjórinn í Hafnarfirði skrifaði grein á dögunum þar sem hún var að kalla eftir því að vinnu við hættumat vegna eldgosa fyrir höfuðborgarsvæðið yrði hraðað og ég styð það og hef átt samtölum að beita mig fyrir því. Það bara lifandi umræða vellina í Hafnarfirði og það auðvitað fer þetta ekkert fram hjá okkur. Þannig að þetta bara ágætismál að hafa þetta á borðinu, en mér finnst mikilvægt að halda þetta til haga að þetta tvennt. Annars vegar að flýta húsnæðisuppbyggingu bara fyrir almenna borgara, fyrir lágtekjuhópa, fyrir Grindvíkinga og hins vegar hvernig erum við að þróa borgina til framtíðar. Og mér langar aðeins að bregðast við þessari dramatísku ræðu oddvita Sjálfstæðisflokksins vegna ummæla minna húsnæðismálin og viðskiptaþingi. Þar var verið að ræða umfang hins opinbera í íslensku samfélagi. Og ég leiði mér það nú í þessu pallborði þar sem umræðurnar voru nú bara dálítið líflegar og skemmtilegar að markaðurinn eigi einfaldlega dálítið erfitt með að leysa úr mörgum af þessum stóru áskorunum sem við búum við í samfélaginu. Sama hvar við stöndum í pólitík þá það bara dálítið þannig. Húsnæðismálin eru ein af þessum stóru áskorunum. Og ég bendi þar á að ýmiss konar ytri aðstæður valda því að það eru allt of miklar sveiflur á húsnæðismarkaði. Framboð og eftirspurn ná sjaldnast að vera í jafnvægi. Og það laðist að manni svo grunur að þarna sé markaðsbrestur sem þarf að bregðast við. Og aðkoma hins opinbera hefur til dæmis verið með þeim hætti að greiða milljarðatugi í stofnframlög til uppbyggingar húsnæðis og þá aðalega fyrir tekjulegri hópa. Og staðreyndin einfaldlega svo að flestir þeir sem byggja á markaðsforsendunum byggja frekar dýrar íbúðir.
og ég benti á það þarna og það virðist hafa strokið oddvita Sjálfstæðismanna öfugt að á þeim tíma þegar vextir voru afar lágir þá var mikið byggt og íbúðaverð hækkaði og hagnaður uppbyggingaraðila var umtalsverður en íbúðakaupendur þeir nutu ekki þessa lágvaxtaumhverfis. Núna eru vextirnir háir og þá er einfaldlega allt of margir sem að henda frá sér hömrunum og hætta að byggja af því að hagnaðarvonin er ekki nógu mikil. Og þetta er svo samfélagslega ábyrgð sem ég er að tala um. Og ég veit að auðvitað eru allir í þessu til þess að hagnast á þessu, eðlilega. En sko samfélagslega ábyrgðin, hún er ekki bara, snýst ekki það að kaupa auglýsingu aftan á íslenska landsliðsbúningin fyrir stórmót. Hún snýst það að þjóna samfélaginu, tryggja það að við séum búm hérna við húsnæðisöryggi, líka þegar hart er í ári. Og það er alveg rétt að ég nefndi það og af því að allir vita að það verður að tryggja hérna húsnæði. Annars erum við ekki samkeppnishæf þjóð. Fólki fer bara úr landi, unga fólki okkar, með þekkinguna. Að vegna þess að allir vita það að það þarf að byggja, og ég sagði þetta svona til þess að fá fólk til að hugsa, er þetta ákall frá einkageiranum það að borgin stofni bara byggingafélag? Að umfang hins opinbera aukist þegar hagnaðarvonin er lítil hjá einkageiranum. Ég bara velti þessu upp að ég held að sé ágætt að hugsa þetta. Tillaga mín varðandi þessar tvær tillögur, annars vegar frá Flokki fólksins og hins vegar Sjálfstæðisflokki, er að þeim verði vísað til frekari skoðunar og meðferðar starfshóps húsnæðisátak sem var stofnaður á dögunum. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma. Var þetta andsvar sem ég sá á síðustu mínútu? Nú, tveir hafa óskað eftir að koma í andsvar og er það annars vegar Rúnar Sigurjónsson og Hildur Björnsdóttir og Rúnar, gjörðu svo vel. Já, forseti, borgarstjóri og borgarfulltrúar, mér langar að þakka fyrir upplýsingar það að það sé verið að vinna á þessum nótum sem við erum að tala Tillaga okkar snýr hins vegar að því að benda á það hvernig við gerðum þetta hér í eina tíð og það að við getum alveg rifið puttana úr vösunum og gert bara eins og við gerðum þá vegna þess að nú er lag og það þarf að gera þetta. Mér fannst aðeins skorta upp á það að það sé rætt tímalínu í þessu máli sem að hvað þessi starfshópur sér fyrir sér. Vegna þess að mér finnst að í þessu máli vanti alveg einstakan hraða og það mjög mikinn hraða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tek undir með þér það að það eru margir sem hafa óskað eftir að þetta gerðist hraðar. En sko, við vorum búin að skila tillögum til stjórnvalda fyrir nokkur löngu síðan. Ábendingar tilteknar lóðir sem hægt væri að fara í hraða uppbyggingu á en málið er bara það að þessi staða hefur verið að breytast. Það hefur færst, það kom nýtt eldgos og þá breytist algjörlega staðan gagnvart þeim Grindvíkingum hvort þeir þurfi á þessu húsnæði að halda eða hvort þau geti flutt heim. Það er líka álitamál hjá þeim hvernig vilja þau búa. Hlutfall þeirra sem búa í einbýlis eða par eða rathúsum er mjög hátt þarna og þá koma kannski svæði til skoðunar sem eru á öðrum stöðum heldur en hér í borginni. Vilji okkar til þess að aðstoða Grindvíkinga er ótvíræður. Við gerum allt sem við getum til þess og höfum lagt inn hugmyndir það inn í þennan hóp. En boltinn er dálítið hjá stjórnvöldum núna. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Rúnar Sigurjónsson, gjörðu svo vel. Já, ég er sammála því að staðan hafi ansi mikið breyst þarna í Grindavík og árétta það að ég er þeirrar skoðunar að ég óttast það að þetta sé ekki byggilegt svæði til framtíðar. Þannig að ég held við ættum svolítið að gera ráð fyrir því í vinnu okkar að svo geti farið. Því miður, þá er það mín skoðun. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég
bara mikilvægt að halda því til haga að það eru Grindvíkingar sem að ráða. Þau ráða því hvar þau búa og við eigum bara að bjóða þeim upp á valkosti, taka vel í þá vinnu sem að stjórnvöld hafa sett á stað. Þetta náttúrulega hluti af heildstæðu plani, en það líka verið að spyrja Grindvíkinga. Það hefur verið gerð könnun það hvar þau myndu vilja búa og hvernig og mér finnst ekki kannski skynsamlegt að við séum að hlaupa á undan Grindvíkingum eða á undan stjórnvöldum. Við tökum bara þátt í vinnunni og leggjum til það sem að óskað er eftir og málið er í þeim farvegi. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá er komið að andsvörum hjá Hildi Björnsdóttur. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri segir markaðsbrest ríkja á húsnæðismarkaði sem kalli hreinlega á aukin opinber umsvif og ég gæti hreinlega ekki verið meira ósammála þessari nálgun. Markaðurinn á auðvitað erfitt með að bregðast við húsnæðisskorti þegar forsenda uppbyggingar eru lóðir og það eru ekki meint aðgengilegri í Reykjavík og hvað þá á hagstæðu verði. Verktakar hafa verið að kvarta undan því að kröfur skipulagsins í Reykjavík, þar sem nánast haft afskipti af því hvernig gluggatjöldin eru á litin, valdi því að hér eru byggðar dýrar íbúðir og þetta hefur auðvitað allt saman áhrif á húsnæðisverð. Og borgarstjóri mætti kannski rifja upp hvernig markaðurinn einmitt virkar, ekki síst fasteignamarkaðurinn. Því það er ekki þannig að verktakar stýri innhliða verðlagningu á fasteignamarkaði. Borgin hefur þarna margvísleg áhrif á fasteignaverð, til dæmis með lóðaverði, með svifasetni stjórnsýslu sem eykur fjármagnskostnað og með gríðarlegum gæðakröfum á þeim eignum sem byggðar eru hérna í Reykjavík. Og þetta hefur allt áhrif á byggingakostnað og veldur því allt hreinlega að margir verktakar velja að byggja allt annar staðar en í Reykjavík. Og svo mætti borgarstjóri líka rifja upp að framboðsskortur hefur áhrif til hækkunar á fasteignaverð, þannig að það er ekki hægt að skrifa hækkandi fasteignaverð á vondu verktakana. Borgin ber sína ábyrgð og ber að axla hana. Borgarfulltrúi er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég skil borgarfulltrúan sem svo að hann sé þá á móti stofnframlögum til óhagnaðardrifinna fyrirtækja sem að byggja hér íbúðir. Styðji ekki við stefnu stjórnvalda að tryggja húsnæðisöryggi með þeim aðferðum. Við erum bara sífellt í því að útvega lóðir. Allt sem við gerum byggingarhæft, það selst, en það sem ég hef verið að gagnrýna núna er það að það hefur hægst svo uppbyggingu. Og mér finnst bara allt í lagi að benda á það. Ég skil verktaka og aðra uppbyggingaraðila sem að halda á þessum lóðum að vilja ekki fara á stað. Ég bara skil alveg þeirra fjárhagslegu aðstæður. Ef það selst lítið af íbúðum þá er erfitt fyrir þá að fara á stað. Það eru ytri aðstæðurnar sem ég nefndi hérna áðan. En ég er samt að höfða til samfélagslegrar ábyrgðar okkar allra, líka borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, að styðja við öll þau ráð sem við getum til þess að tryggja fólki húsnæði hér í borginni. Ég skil hann ekki á þá leið að hún styðji við þessar stefnu stjórnvalda þegar kemur að félagslegri uppbyggingu og fyrir lágtekjuhópa. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Hildu Björnsdóttur. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri veit mæta vel að Sjálfstæðisflokkurinn hefur stutt hverja einustu tillögu sem borist hefur á borð borgarráðs stofnframlög. Þannig að ég vísa þessum dylgjum bara frá. Ætla að nýta tækifærið og lesa hérna bút úr grein borgarstjóra sem skrifuð var 2 dögum fyrir kosningar 12. maí 2022, hefst á lestur með leyfi forseta. Margra ára bil hefur meirihlutanum í Reykjavík verið bent á hvaða áhrif skortstefna hans í lóðamálum hefði á samfélagið. Á meðal þeirra sem hafa bent á það eru Seðlabankinn, Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og Samtök iðnaðarins, en verktakar hafa til að mynda ítrekað kallað eftir fleiri byggingalóðum í borginni til að svara eftirspurn eftir húsnæði. Það er pólitísk forgangsröðun að einblína einungis á þéttingu byggðar með þeim hætti sem gert hefur verið í Reykjavík. Útfærsla þéttingarstefnu meirihlutans er bæði tímafrek og kostnaðarsöm og hefur dregið athyglina frá því að úthluta nægilegum fjölda lóða til þess að byggja á. Lestri lýkur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það akkurat þess vegna sem við höfum verið að auka lóðaframboð, gert húsnæðissamning sem gerir ráð fyrir 2-falt fleiri lóðum tiltækum á hverjum tíma heldur en áður hefur verið. Við höfum verið að byggja upp í Úlfarsárdal, upp á Kjalarnesi, það eru austar í borginni eins og ég nefndi fyrir kosningar, að verið mikilvægt að gera. Við höfum líka verið að skerpa á verklaginu. Núna er þessi átakshópur sem á einmitt að greiða leið uppbyggingaraðilana í gegnum kerfið okkar, einfalda ákvarðanatöku, stilla saman væntingar og hraða uppbyggingu. Við erum bara á fleygiferð.
Óskar borgarfulltrúinn eftir að gera örstutta athugasemd. Já, forseti heimilar það. Forseti, ágæta borgarstjóri segir meirihlutann á fleygiferð. Mér finnst þau aðalega vera á fleygiferð með ýmsar fullyrðingar og loforð en ég hlakka til að sjá efndirnar og afurðirnar á húsnæðismarkaði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Takk fyrir. Þá tekur til máls Halldóra J. Hafsteinsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og öll sem eru að hlusta. Ég kem hingað upp til að ræða tillögu Flokks fólksins að finna lóð fyrir fljótbyggð hús fyrir Grindvíkinga. Sósíalistar taka undir nauðsyn þess að fjölga íbúðarhúsnæði í borginni. Grindvíkingar eiga að fá að ráða förinni og skoða þar vel, vilja þeirra og þarfir og vinna út frá því. Í ljósi húsnæðiskrísunar sem að nú og óvissunar vegna yfirvofandi jarðhræringa í landshlutanum liggur í augum uppi að borgin þarf að vera tilbúin til að fjölga íbúðum óháð því hvort að Grindvíkingar kjósa að flytja hingað eða ekki. Lagafrumvarp kaup á íbúðarhúsnæði í Grindavík í vinnslu og það má sjá á mörgum athugasemdum í samráðsgátt stjórnarráðsins að jafnræðis ekki alltaf gætt. Íbúðareigendur fá til dæmis ekki að yfirfæra hagstæð lán yfir á næstu eign, brunabótamat sumra eigna þarf að uppfæra og einungis þeir eigendur sem höfðu lögheimili í eign sinni þann 10. nóvember 2023 fá eign sína keypta. Þannig að þau sem höfðu nýverið keypt sína íbúð fyrir þann tíma fá tjónið ekki bætt. Þannig að það ljóst að það á eftir að vinna úr mörgum málum. Skoða þarf hvers konar einingahús þetta eru sem stungið upp á að kaupa og tryggja á að þau þoli íslenska veðráttu. Ef þessi tillaga nær fram að ganga þá leggjum við í sósíalistum til að sama fyrirkomulag verði notað og áform að nota í Grindavík. Að borgin í gegnum félagsbústaði hafi forkaupsrétt á húsunum ef Grindvíkingar selja þau og verði þau þá viðbót við eignasafn félagsbústaða. Hér í þessari tillögu lagt til að borgin finni lóð fyrir þessi hús og spurning það hvort það ætti ekki að dreifa íbúðunum þessum einingahúsum víða borgina. Ljóst að herða þarf reglur á skammtímalegu íbúðarhúsnæðis til ferðamanna til að íbúar hafi betri möguleika á að tryggja sér langtíma búsetu sem grundvöllur þess að eiga heimili. Lilja Alfreðsdóttir, menninga- og viðskiptamálaráðherra, með frumvarp til laga breytingu á lögum nr. 85/2007 veitingastaði, gististaði og skemmtanahald sem leysir hluta af þessum vanda en ekki allan. Frumvarpið nær ekki yfir skammtímalegu íbúðarhúsnæðis en samkvæmt tölum frá nóvember 2023 var hægt að bóka gistingu í 2400 íbúðum í Reykjavík einni. Þaraf voru rúmlega 900 sem hægt var að bóka til lengri tíma en í 90 daga, sem löglegt hámark samkvæmt reglugerð heimagistingu. Í heildina eru 3800 íbúðir í Reykjavík með virka skráningu á Airbnb, sem tæplega 7% af öllu íbúðarhúsnæði í borginni. Þetta fjallað í grein sem Guðmundur Hrafn Arngrímsson, formaður Samtaka leigjenda, og Ragnar Þór Ingólfsson, formaður VR, skrifuðu og þar kemur fram, með leyfi forseta, að í öðrum helstu ferðamannaborgum í Evrópu hlutfallið að meðaltali rúmlega 2%. Að auki fjöldi íbúa á hverja 1000 íbúa langt minni í Reykjavík en í þeim borgum sem við berum okkar saman við, tilvitnun lýkur. Til að draga þetta saman þá styðjum við sósíalistar að þessi leið verði skoðuð en það þarf að tryggja að unnið verði út frá væntingum og vilja Grindvíkinga. Þá þarf einnig að tryggja að ef íbúðir eða húsnæði verði keypt að borgin í gegnum félagsbústaði eigi forkaupsrétt á þeim íbúðum ef þær losna í framtíðinni og loks þarf að þrýsta á að skammtímaleiga verði takmörkuð enn frekar til að mæta þeim brýna vanda sem nú uppi. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og var þetta jómfrú að ræða borgarfulltrúans og óskar forseti henni til hamingju með það. Og vel gert. Þá tekur til máls Friðjón R. Friðjónsson.
Forseti, borgarstjóri, ágætu borgarfulltrúar. Mig langar til þess að tala hið sívinsæla efni tölur. Á árið 2019 var því spáð að hinu virta læknatímariti Lancet að við yrðum 400.000 árið 2063. Síðar sama ár spáði Hagstofan því að við yrðum 434.000 árið 2068. Það var fyrir 4 árum og 4 mánuðum. Og síðasta spá Hagstofunar mannfjölda, sem að vísu byggir á ákveðið broguðum tölum eins og komið hefur fram, gerir ráð fyrir, og ef við reiknum það út að Reykjavík sé 35% af heildarmannfjölda en ekki 36% eins og það er núna, bara við tökum varlega og við spáum varlega, að þá miða við 95% háspá, gætu við verið 27.000 fleiri eftir 10 ár. Og sá sem hér stendur verður að viðurkenna að mér finnst sem að við höfum ekki að fullu áttað okkur á þessum aðstæðum. Núna í síðustu viku kom frétt frá fjármálaráðuneytinu, þar sem gert ráð fyrir að við höfum oftalið okkur 14.000 manns. Tölurnar koma 21. mars frá Hagstofunni, að þeir lofa því þá, og þá verðum við samt 162.000 eða 156.000 ef við bara hugsum miðgildi. Eftir 10 ár. Því að þótt að tölurnar breytist, þá breytist húsnæðisvandinn ekki. Árið 2034 megum við gera ráð fyrir að höfuðborgarsvæðið miðað við miðgildi verður 286.000. Suðvesturhornið, Hvítá til Hvítár, eins og við erum gjörn á að tala núna verður 358.000 manns eftir 10 ár. Og öðrum 10 árum síðar má gera ráð fyrir að við verðum ríflega 400.000 á þessu suðvesturhorni okkar á Íslandi. Þess vegna verðum við, og allar þessar forsendur sem að aðalskipulag Reykjavíkur til ársins 2040 byggja á, eru hreinlega brostnar. Og það er meira sem er til, sem við þurfum að skoða. Og það eru þessar þúsundir sem að búa í óleyfisíbúðum. Skýrsla HMS frá því fyrir 3 árum síðan gerði ráð fyrir að það væri 3.000 til 4.500 manns á höfuðborgarsvæðinu í óleyfisíbúðum. Og við vitum hvað hefur gerst á undanförnum misserum. Það sem að hræðileg slys hafa orðið. Og það er líka mikil íbúa þörf sem er spáð, og þessi frétt sem ég er að birta hérna á glærunni er frá því október. Það er fyrir gosið í Grindavík. Þörf fyrir nýjar íbúðir eykst hraðar vegna hraðrar íbúafjölgunar. Við þurfum að gera ráð fyrir því að forsendur aðalskipulags séu brostnar og við þurfum að taka það upp. Sumir hafa löngum horft á Vatnsmýrina. Ágætur borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir sagði í grein í fyrra að afstaðan væri skýr. Flugvöllurinn verður áfram í Vatnsmýrinni þar til og ef annar betri kostur finnst. Þetta er líka stefna borgarstjórnar Sjálfstæðisflokksins
og þó að sá sem að hér stendur horfi til þess að í framtíðinni verði byggt í Vatnsmýrinni, þá eins og staðan núna, þá liggur það alveg fyrir að það verður ekki næstu 2, jafnvel 3 áratugina. Og það meira sér líkur á því að forsendur þessa flugvallar verði gjörbreyttar eftir 2 áratugi, 3 áratugi bara vegna tækniframfara. Annarkvort að hann verði mikilvægari eða hann verði ekki, hann úreldist hreinlega. Við vitum ekki hvað gervigreindin og hvað öll þessi tækniþróun að fara að færa okkur núna næstu árum, en það mun hafa áhrif á samgöngur. Við getum alveg sagt okkur það. Ég treysti mér ekki til að spá fyrir það, en það ekki bara Magnea og það ekki bara borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem að segja að það verði ekki byggt í Vatnsmýrinni á næstunni. Formaður Framsóknarflokksins sagði það nú nýverið og borgarstjóri sagði að þótt að í Hvassahrauni væru bestu lendingaskilyrði í Evrópu, þá verðum við að vera raunsæ. Reykjanesskaginn logar, Reykjavíkurflugvöllur ekki á förum á næstunni, svo ég umorði og stytti aðeins hans mál. Þess vegna þurfum við að horfa til, eins og borgarstjóri sagði hérna áðan, horfa til nýrra svæða. Og borgarstjóri sagði 4. febrúar, Úlfarsárdal, Kjalarnes, Grafarvog. Og hann setti það líka í samhengi við húsnæðisvanda Grindvíkinga í þessu ágæta Sprengisandsviðtali 4. febrúar. Þetta eru þessi stóru svæði sem við erum að horfa á núna, Keldnalandið og Ártúnshöfðin. Það samtals 22.600 manns og það eru aðrir þéttingarreitir líka í spilunum. En þessar stóru tölur og líka þessar stóru tölur sem við erum að horfa á í mannfjölda og fjölgun á höfuðborgarsvæðinu og suðvesturhorninu, þá dugar þetta ekki til. Og við líka vitum það að þetta ekki nóg og þetta ekki nógu tímanlega. Þessi 2 svæði. Það eru 7-8 ár síðan það var skrifað undir viljayfirlýsingu Ártúnshöfðan og hagaðilar þar á því svæði tala að þeir þurfa ekki að flytja fyrr en eftir 6, 7, 8 ár. Þannig að það þó nokkuð í að það verði byggt þar og það þó nokkuð í að það verði byggt á Keldnalandinu. Og maður spyr sig eiginlega hvort að við séum ekki bara búin að taka þess ákvörðun að endurskoða aðalskipulagið. Eins og kemur fram í ákvörðun borgarráðs og í lítilli frétt í Morgunblaðinu síðastliðinn laugardag, að við erum að fara í að skoða þróunaráætlun og eins og borgarstjóri hefur komið inn á og fleiri hér í dag, þessi þróunaráætlun fyrir Suðvesturhornið, hún felur í sér samþykkt okkar tillögu að við förum í að endurskoða aðalskipulagið með það fyrir augum og það verður þá óhjákvæmilegt að flýta Sundabraut, að þróa Sundabyggð og upp á Kjalarnes og horfa norður og þar vestur eftir með þróun byggðar á Suðvesturhorninu. Sá sem að hérna stendur hefur alltaf talið að byggðin myndi þróast til langrar framtíðar frá Hafnarfirði til Keflavíkur. Og þar yrði samfellt byggð. Og þá ekki að tala okkar líftíma, heldur ennþá lengra fram í tíman. Það augljóst að það verður ekki. Og þegar að Ísland, ef við verðum 400, eða við erum kannski 400.000, Hagstofan veit það ekki, við erum kannski 400.000 núna, en líklega 386.000. En við höldum okkur heldur áfram að fjölga og við munum þurfa að bregðast við og byrja að skipuleggja því þetta allt saman tekur sinn tíma. Og þess vegna legg ég frekar til að við samþykkjum tillögu okkar sjálfstæðismanna heldur en að vísa inn í starfshóp. Því að við þurfum að hefjast handa nú þegar.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég eins og aðrir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins tel fara best á því að tillaga Sjálfstæðisflokksins fjölgun uppbyggingarsvæði í Reykjavík verði samþykkt. Það engum vafa undirorpið að það þörf á að endurskoða aðalskipulagið með þetta í huga. Maður sér að þegar að borgarfulltrúar meirihlutans koma til að rökstyðja hvernig hefur verið staðið að húsnæðismálum undanförnum árum, þá ekki alveg sama sannfæringin í þeirra málflutningi eins og kannski var áður, ekki síst hjá borgarstjóra. Og meira að segja hann viðurkennir að það ríki neyðarástand á húsnæðismarkaði. Og þetta neyðarástand var svo sem ekki til á kjörtímabilinu, það hefur verið ríkjandi í mörg ár. Við þekkjum þetta að húsnæðisskortur mikill, þar sem íbúðaruppbygging í Reykjavík hefur að mestu leyti takmarkast við dýr og þröng þéttingarsvæði. Íbúðir á þéttingarsvæðum eru dýrar og varla á færi fólk með meðaltekjur, hvað þá efnalítils fólks. Það þýðir ekki einvörðungu að auka framboð á lóðum, eitthvað, jafnvel ekki tvöfalda, ef að það búið svo hnúta að uppbygging á viðkomandi lóðum sé mjög dýr og ekki að færi efnamikils fólks. Staðreyndin svo að húsnæðisstefna Samfylkingarinnar og fylgiflokka hennar hefur verið allsráðandi í Reykjavík frá því aldamótin. Á þessum tíma hafa orðið stórfelldar hækkanir á húsnæðisverði og þessar hækkanir hafa verið knúnar fram með miðstýrðum aðgerðum, með lóðaskortstefnu, lóðauppboði, auknu flækjustigi, hækkun gjalda og álagningu nýrra gjalda, til dæmis hárra innviðagjalda. Auk þess að stórhækka íbúðaverð hefur þessi stefna gefið fjársterkum aðilum kost á að sanka sér byggingarlóðum og selja þær íbúðir til almennings á uppdregndu verði. Þessi stefna hefur því falið í sér þjónkun við fjársterka verktaka og stórfyrirtæki sem hafa hagnast 10 ef ekki 100 milljarða króna vegna húsnæðisstefnu vinstriflokkanna. Besta leiðin til að bregðast við umræddu neyðarástandi auðvitað að leggja áherslu á úthlutun lóða víðar inn á þéttingarreitum. Alls ekki að útiloka þéttingarreitina en útluta lóðum víðar en þar, því að þéttingarreitunum uppbygging sennileg og kostnaðarsöm. Og það nóg að þessum svæðum, það má nefna Úlfarsárdal, Keldnaland, Keldur, Kjalarnes og síðast en ekki síst Geldinganes. Það þarf að hugsa lengur fram í tímann og hefja skipulagningu íbúðasvæðis á Geldinganesi til lengri framtíðar. Og það var einmitt það sem við Sjálfstæðismenn lögðum til í upphafi kjörtímabilsins. Við lögðum til að það farið að skipuleggja íbúðabyggð í Geldinganesi og það auðvitað unnið með Sundabrautarvinnunni. En hvað gerðist? Tillaga okkar var felld. Hún var flutt á haustmánuðum 2022. Framsóknarflokkurinn eins og í öðrum málum stökk beint á stefnu þess meirihluta sem setti áður. Það var ekki bara í flugvallamálinu sem Framsóknarflokkurinn gerði stefnu Samfylkingarinnar sinni, heldur einnig í þessum húsnæðismálum. Og þá komu alls konar röksemdir fram í þessari umræðu sem átti sér stað á haustmánuðum 2022. Framsóknarflokkurinn snerist eins og vindhanni frá því eins og hann hafði talað í kosningabaráttunni og fór allt inn í þessari umræðu að verja það að það mætti ekki vera á mikið framboðlóða í Reykjavík sem væri kannski fyrir sig að Geldinganesið yrði tekið til skipulags með þessum hætti. Að vísu kom við þessu umræðu þáverandi formaður skipulagsnefndar, Alexandra Brím, kom hér upp og hún að sjálfsögðu eins og aðrir tók þátt í að fella tillögur Sjálfstæðisflokksins sem byggði í Geldinganesi en gerði það með ákveðnum röksemdum, nefnilega þeim að það þyrfti að stýra frambóli lóða í borginni
með það að markmiði að halda lóðaverði háu. Ef að það kæmu allt í einu, hún sagði eins og var rétt að það væri fyrir séð skipulagning og uppbygging húsnæðis í nýja Keldnahverfi og það kom fram í máli þessa formanns skipulagsnefndar þáverandi að það þyrfti að stýra framboðinu til að halda lóðurinn háu. Ef það kæmu fram ómargar lóðir á svipuðum tíma eins og í Keldalandinu þá væri hætt við að ekki væri hægt að selja lóðurnar í Keldnalandum jafn miklum hagnaði og það verið slæmt að því þær ættu meðal annars að fjármagna borgarlínuna. Framsóknarflokkurinn tók fullkominn þátt í afgreiðslu málsins og studdi við þennan málflutning. Og núna, rúmlega árið síðar, þá getum við velt fyrir okkur hvernig málum vindur fram og ástandi hefur ekki lagast. Og það auðvitað vegna þess að borgaryfirvöld, meirihluti borgarstjórnar, lítur ekki á það sem hlutverk sitt að svara framboðinu. Það var athyglisvert að heyra borgarstjóra að segja hér áðan að borgin var að gera sitt besta en allt sem væri byggingræft það seldist bara strax. Og það var svona ákveðin mæðutónn í röddinni þegar hann sagði þetta. Og þetta minnir auðvitað á kaupfélagsstjórann út á landi sem sagði frá því í viðtali við blaðamann að það var ákveðin vara sem þýddi ekkert að panta því hún ryki bara alltaf strax út. Þess vegna verður búin að gefast upp á því að panta hana. Svolítið sjónarmið, ekki kannski beint sjónarmið viðskiptamannsins, en það þannig auðvitað með þessi lóðamál sem bara sem önnur þjónusta borgarinnar. Ef borgin vill veita góða þjónustu, þá hún auðvitað hlusta eftir því og svara eftirspurninni, leitast við að svara eftirspurninni. Og það vill svo til að Reykjavík, þegar við lítum á borgir á Vesturlöndum, miskusti höfuborgir á Vesturlöndum, þá er Reykjavík í einstakri stöðu því hún er eina höfuborgin á Vesturlöndum sem á nóg af lóðum. Það er auðvitað ekki að tala í mörgum borgum í nágrannalöndum okkar sem eru hreinlega búnar með sínar lóðir. En svo við borgarfulltrúum höfum til þess að séð bara þegar við höfum heimsótt þessar borgir, Kaupmannahöfn eða Helsinki. En við búum svo vel að við eigum nægt land þar sem væri hægt að svara eftirspurninni ef vilji væri fyrir hendi og það væru verkhúsar hendur í meirihlutanum sem því miður ekki. Hér áður nefndi ég þessi helstu lönd og ég alveg sannfærður það að það væri hægt að gera þetta. Einu sinni þá var mikill lóðaskortur í Reykjavík, það var ekki viljandi. Hérna á 8. áratugum var mikill lóðaskortur. Hins að voru allir flokkar í borginni sammála það að það ætti að svara eftirspurninni. Það var bara miklu meiri aðstreymi fólk til höfuðborgarinnar heldur en nokkur maður, hvort sem var hjá borginni eða hagstofunni, gat spáð. Þannig að skorturinn kom til að því að bara menn gátu ekki ímyndað sér að borgin myndi byggjast hann hratt upp. Síðan árið 1922 þá nær Sjálfstæðisflokkurinn meirihluta í borgarstjórn, gerbreytir stefnunni, heldur áfram að þétta byggð. Sjálfstæðisflokkurinn þétti byggð mörgum þéttingarritum í borginni, en bauð líka upp á nýjar lóðir í eysturhluta borgarinnar, til dæmis í Grafarvogi. Á nokkrum árum þá var lóðaskortinu meitt. Lóðir voru ódýrar og það var mjög algengt að ungt fólk sem hafði lítið á milli handana, það gat keypt sér íbúð. Það var margir sem fjárfestu í íbúðum sínum tvítugir. Það var mjög algengt að þegar að námslán voru greidd út í háskólanum, þá að pörin tóku námslán sín þegar þau voru greidd út eftir áramót og notuðu þessum útborgun í íbúð. Þegar maður útskýrir þetta fyrir ungu fólki núna sem í viðjum þessa gífurlega háa verðs á húsnæðismarkaði, þá horfir að brámanni svo geimveru, það skilur ekkert hvað maður að tala um. Þetta væri þó alveg hægt og ég get lofað því að ef að lóðaframboð yrði nóg, þá myndi fólk finna leiðir til þess að byggja, jafnvel þó að vextir séu háir og lánsveð takmarkað tíma. Vextir voru líka háir á 8. áratugnum og 9. áratugnum og fjármagnskostnaður mikill, samt fann fólk bara sína leiðir til þess að byggja. Margir byggðu bara húsin sín sjálfur eða sáu hvernig það. Þannig að mér finnst slæmt ef það svo augljóst þessi góða tillaga, það ætti bara að samþykkja hana bara án orðalenginga. Það hefur ekki margt nýtt komið fram hjá meirihlutanum við þessa umræðu. Borgarstjóri hefur bara staðið hér og varið hina misheppnuðu stefnu meirihlutans í húsnæðismálum.
en auðvitað á að samþykkja þessa tillögu frekar en að vísa henni til nefndar, en verði það gert þá vona ég samt að í umræðum í þeirri nefnd verði fallist á inntak tillögunar, enda löngu kominn tími til að láta verkin tala fyrir alvöru í lóða- og húsnæðismálum í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Eftir prýðilegt erindi borgarfulltrúa Friðjónssonar hérna áðan, sem að biðja nú bara tölum og ákveðnum sjónarmið, þá skil ég ekkert í þessari ræðu borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar. Ég auðvitað byggjum við erum að byggja borg og það þýðir bara ekki að byggja hvar sem er. Auðvitað byggjum við núna, við erum að byggja upp almenningssamgöngur og stoppvegi. Það eru sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu að gera. Allstaðar eru þau að taka þessi ákvarðanir að þétta í kringum borgarlínu. Auðvitað erum við að stefna á það. Hvar er sín Sjálfstæðisflokksins í borgarþróuninni? Eru samgöngurnar alveg út fyrir sviga? Og það þegar þann borgarfulltrúi nefni það að ég hef verið með eitthvað mæðutón það að selja lóðir. Ég er svektur yfir því að þegar við seljum lóðir þá sjáum við þær ekki fara í uppbyggingu strax. Auðvitað fagna ég því þegar við seljum lóðir. Við seljum bara allar lóðir sem verða byggingarhæfar og það er fullt af lóðum til þar sem hægt er að byggja á. Þar er vandinn. En Sjálfstæðisflokkurinn virðist ekki hafa neina sýn það hvernig á að þróa borgina, eða hvar á að byggja, eða tryggja að hún fúnkeri. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, margur heldur mig sig. Mér fannst eins og þegar borgarstjóri var að lýsa málflutningu á Sjálfstæðismanna, að hann var að lýsa eigin málflutningi. Ég tók það sérstaklega fram, svona grófum dráttum, hver okkar sýn væri. Okkar sýn Sjálfstæðismanna er að svara lóðaframboði. Ég benti á lóðir í Úlfarsárdal, Keldnum, Keldnalandi, Geldinganesi, Kjalarnesi í því skyni, auk þeirra margra þéttingarrita sem er bara sátt að byggja upp á. Það er ákveðin sýn í þessu, eins og kom fram í kosningabaráttunni hjá okkur Sjálfstæðismönnum, eins og kom fram í kosningabaráttunni hjá Einari Þorsteinsinni, núverandi borgarstjóra, áður en hann stökk á húsnæðisvagn Samfylkingarinnar að þessu leyti, og ég fullyrði það væri hægt að svara eftir spurn eftir lóðum, auðvitað tæki það nokkur ár að gera það, en við erum með landið, við erum með tillögurnar, en Framsóknarflokkurinn vill bara annaðhvort fella tillögurnar, hvað er svo að gert með tillögunum í Geldinganesið, eða vísa þeim til nefndar eins og ætlunin er að gera með þessa tillögu greinilega. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjóri, þetta er bara allt saman gott og blessað, en hefur það algjörlega farið fram hjá borgarfulltrúanum Kjartani Magnússyni umræðan frá samtökum iðnaðarins þar sem að þau kvarta undan háu vaxtastigi og ástæðan þess að þau eru ekki að byggja þessa dagana? Hefur það bara alveg farið fram hjá borgarfulltrúanum? Það er erindið mitt inn í þessu umræðu núna undanfarnar vikur og mánuði að vekja athygli á þessum ytri aðstæðum sem að gera það verkum að það er minna byggt í Reykjavík og öllu höfuðborgarsvæðinu undanfarnar mánuði heldur en áður. Það er ekki við borgin að sakast, auðvitað ekki. Það er bara fullt af lóðum til eins og borgarfulltrúinn bendir á. Við erum stórhuga í uppbyggingaráformum á Ártúnshöfða, í Keldnalandi. Við erum að bæta við svæðum upp í Úlfarsárdal og Kjalarnesi og endilega að byggja meira þar og í Grafarvogi. En samhliða því erum við að byggja í takti við áherslur okkar í samgöngumálum. Annað væri það nú. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Vaxtastigið fer ekkert fram hjá mér, borgarstjóri góður, en húsnæðisvandræðan hófust ekkert með háu vaxtastigi. Hér voru lágir vextir, jafnvel niðurgreiddir vextir árum saman og það voru sömu húsnæðisvandræðin í Reykjavík þá.
hverju reytist skoðið þá, getur maður spurt sig að. Lóðaskortur aðal vandamálið og svo viðleitni borgar yfirvalda að gera uppbyggingu sem dýrasta. Það þarf að auka lóðaframboð og sjá til þess að þetta verði ekki svona dýrt. Þrátt fyrir hátt vaxtastig að undanförnu, þá er byggingaframkvæmdum ekkert lokið í Reykjavík. Við sjáum víða staðið að byggingum, eða nú bara húsina við hliðina á Ráðhúsinu sem við sjáum hefur risið upp eins og gorkúla á undanförnum misserum. Og vaxtastig hefur áður verið hátt í þjóðfélaginu án þess að það við stöðva byggingaframkvæmdir í landinu. Þetta með háa vaxtastigið, það er einhver afsökun, það er eitthvað hálmstrá sem borgarstjóri reynir að grípa til að afsaka getuleysi eigin meirihluta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, mér langaði aðeins að koma inn í þessa umræðu og svona bara miðað við það hvernig hún hefur þróast og mér finnst tillaga Flokks fólksins það að þurfi að huga að húsnæðismálum Grindvíkinga bara mjög góð. En það þarf nú að byrja því að spyrja þá hvar vilja þeir búa. Það er alls ekki víst að þeir eru allir búi Reykjavík og þau eru komið fram að svo er alls ekki. Við vitum ekkert hvað stór hluti þeirra muni vilja það og við vitum ekkert heldur hvernig ástandið verður eftir 5 ár, hvort að einhverjir hafa þó snúið aftur eins og gerist í Vestmannaeyjum á sama tíma og ég man það nú ekki alveg en ég ímynda mér að þarna árið 73 að þá hafi nú mörgum litist þannig á mál að það myndi enginn flytjast þangað aftur. Þannig við vitum það ekki, það er góður hugur í þessari tillögu en ég svona vara við því að rasa ráð fram. Og það þarf að skoða þetta og verður væntanlega gert. Nú, mér finnst svona aðeins sumt skrítið í málflutningi Sjálfstæðisflokksins eða borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og þegar ég var að hlusta hér á ræðurnar að þá svona aðeins örla á þeirri hugsun í mínum huga að það væri eins og sumir þeirra allavega vildu nýta sér eldgosin á Reykjanesi til að knýja fram breytingar á aðalskipulagi sem að þeir hinir sömu fulltrúar hafa lengi talað fyrir. Nefnilega gegn þéttingarstefnunni að miklu leyti þó að hún þykir lagi einhvers staðar. En þá kom fram í máli borgarstjóra að nú eru tæplega 3000 íbúðir í uppbyggingu og það er klárt skipulag fyrir 9000 íbúðir allt í þéttingarreitum. Og ef við bætum við þeim íbúðum sem að munu rísa í Keldnalandi og Ártúnshöfða að þá gætu verið að rísa hér kannski íbúðir fyrir 30.000 manns næstu 20 árin. Og ég verð líka að segja að þessi hugmynd sem eru oft heyrt áður í borgarstjórnarsalnum að það beri núna að leita til norðurs og byggja á Geldinganesi og inn á Kjalarnesi og þá ætla ég bara að segja að það er ekki best að byrja á því að klára allar þessar íbúðir sem að verður hægt að byggja hér á næstu árum í Reykjavík, þétta byggðina, gera hana hagkvæmari, skemmtilegri og öflugri. Og ég var að lesa bók Harald Sigurðssonar, verðlaunabók Harald Sigurðssonar sem að heitir Samfélag eftir máli og ég hvet alla til að lesa hana. Hún er heilmikill doðrandur, algjörlega hlutlaus bók en hann rekur þar svona þessa dreifingarstefnu sem var mjög lengi hér við lýði. Jafnvel þótt að meira segja Einar Benediktsson skáld gagnrýndi hann á síðum tíma þegar honum blöskraði að sjá hér
dreifð lítil timburhús þar sem ætti að vera borg honum fannst einhvern tímann upp úr þar síðustu aldamótum og sama gerði Jónas Haralds miðjöldina þar sem að hann gagnrýndi þynningarstefnu í skipulagsmálum borgarinnar. Og í bókinni líka rakin mjög merkileg söguleg andstæða sjálfstæðismanna við fjölbýlishúsum og gríðarleg áhersla þeirra á byggingu einbýlishúsa með lóðum og það byggði á þeirri furðulega hugmynd að Íslendingar væru allir einstaklingshyggjumenn og það hentaði þeim best að búa í litlum einbýlishúsum. Þannig að þetta merkileg saga og mér finnst að núna með þessari tillögu og þessum málflutningi að þá sé verið að rifja upp og taka upp stefnu sem á sér mjög djúpar rætur í þessum ágæta flokki og ég vil minna á það að það kom hér fram ágætis útreikningur ekki alls fyrir löngu sem hann Óli Örn Eiríksson birti sem starfar hérna í borginni þar sem hann sýndi fram á kostnað, stofnkostnað á hverja íbúð á 3 típum af hverfu, það að segja hverfu. Það að segja það sem hann kallaði þynningarhverfi, þétt úthverfi og þéttingarhverfi. Og við höfum verið að byggja hér á þéttingarhverfum nær eingöngu síðastliðin 10-15 ár og ég minni nú líka á það í þessari umræðu hér húsnæðisskort að Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagst gegn tilbúnu skipulagi í uppbyggingu íbúða í Skerjafirðinum, verðlauna skipulag á alveg örugglega einu albesta byggingarsvæði borgarinnar, að ekki svona minnst á Vatnsmýrina sjálfa, þar sem að þetta besta byggingaland borgarinnar sem að býður. En allavega í þessum útreikningi hans Óla Arnar þá kom í ljós að stofnkostnaður og íbúð í þynningarhverfi sem hann kallaði svo eru 24 milljónir. Það eru 15 milljónir í þéttu úthverfi og 5 milljónir í þéttingarhverfi. Þannig að stofnkostnaður í þéttingarhverfunum miklu mun lægri heldur en í dreifingarhverfunum. Og það var talað hér áðan aukna dýrtíð í íbúðum og kannski látið að því liggja að þetta var eitthvað sérstakt reikvíst vandamál. Svo ekki, ef maður fylgist með umræðu í borgunum í Evrópu, þá þetta allstaðar mjög mikið vandamál og ein ástæðan einfaldlega sú að fólkið að flytjast í mjög stórum stíl inn í borginnar. Bæði fólk sem býr á landsbyggðinni í þessum löndum en líka innflytjendur. Þannig að þú veist, allt í lagi að skoða málin og svo framvegis, en ég bara brýna það að þetta aðalskipulag Reykjavíkur sem var framleitt til 2040, það gerir ráð fyrir og sýnir fram á skipulag fyrir mjög mikið íbúðum, fyrir mörg þúsund íbúa, 20.000 íbúða og íbúa ætla ég að segja og þess vegna finnst mér aðalatriðið að leggja áherslu á þessa uppbyggingu og síðan eftir, ég veit ekki, 2050 þá getum við farið að skoða hvort það þurfi að breyta hér vaxtamörkum borgarinnar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þetta mál Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Nú, afsakið þetta fór alveg fram hjá okkur, andsvar þá annars vegar frá
Friðjóni og hins vegar hjá Mörtu. Nú veit ég ekki hvort ykkar var á undan. Nei, en þá bara byrjum við. Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, afstaða borgarfulltrúans Hjálmar Sveinssonar kemur svo sem engum á óvart og það sætir furðu að hann skuli væna okkur sjálfstæðismenn að nýta okkur eldsumbrotin á Reykjanesskaganum, hvað varðar þessa tillögu sem að skipulagsfræðingar hafa komið fram í hrönnum og bent á að sé skynsamlegasti kosturinn til uppbyggingar í ljósi þeirra aðstæðna. En það kemur svo sem ekki óvart þessi skoðun Hjálmar Sveinssonar vegna þess að í andsvörum við mig 21. janúar 2020 þá sagði borgarfulltrúinn að þetta væri ekki frábæri staðir að búa á, hvorki Kjalarnesið né Geldinganesið og þetta væri staðir þar sem hvorki hundar, hestar né kýr vilja vera á beit. Svo mörg voru þau orð og afstæðans kemur heldur ekki á óvart þar sem að úthverfin voru nefnd í aðalskipulaginu 2010-30 sem meinsemd. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, hér fer borgarfulltrúinn með rangt mál. Ég sagði aldrei að það væri glatað að búa á Kjalarnesi. Ég held reyndar að ég hefa bent á það að það eru mikil veður þarna og hinga til hafa ekki mjög margir sóst eftir því. Og ég rætti það líka að í 1000 ára byggð á Íslandi að þá hefur fólk búið á ótrúlegustu stöðum eins og Jökulfjörðum, Fljótum og Héðinsfirði en aldrei á Geldinganesi og ég held að fyrir því séu ærnar ástæður og ég man nú reyndar ekki betur en að oddviti sjálfstæðismanna hér í borgarstjórn hafi lýst því yfir hér í þessum sal að hún teldi það ekki góðan kost að byggja í Geldinganesi. Og ég veit ekki hvað tali þetta er eiginlega úthverfis sem meinsemd, það er náttúrulega alveg fráleitt að vera með slíkan málflutning því hefur enginn haldið fram. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvar og veiti þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, gögnin tala sínu máli. Þetta var nefnt í aðalskipulaginu á sínu tíma að úthverfin væri meinsemd. Hvað varðar það sem haft var eftir Hjálmari Sveinssyni Geldinganes og Kjalarnesið, þá bendi ég borgarfulltrúum öðru sem áhuga hafa á að fletta þessari upptöku upp og sömulegis frétt á DFF frá þessum tíma þar sem það kemur greinilega í ljós afstaða hans til þessara svæða. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari Hjálmar Sveinsson. Já, það er svolítið leiðinlegt að eiga orðastað við borgarfulltrúa sem að fer með rangt mál, en það er rétt, ég dreg engan dul á það að ég tel Geldinganes ekki góðan kost til að búa á. Það hefur engin Íslendingur gert frá upphafi landnáms, aldrei nokkurn tímann. Og ég dreg mjög í efa að borgarfulltrúinn fari með rétt mál þegar hún heldur því fram að þessi tala úthverfi sem meinsemd í aðalskipulagi Reykjavíkur. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvar öðru sinni og veiti þá andsvar Friðjón Friðjónsson. Forseti, mér langar til þess að benda aðeins á hérna að í ræðu borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar sagði hann að næstu 20 árin væri pláss fyrir 30.000 manns hérna í borginni. Gallinn við þá áætlun er sá að ef við skoðum mannfjöldaspá Hagstofunnar að þá verður 50% fleiri sem munu búa í Reykjavík heldur en það mun fjölga 46.000 en ekki 30.000 á þessum tíma og það er að teknu tilliti til 14.000 manna leiðréttingarinnar sem að vænst er. Og já. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hjálmar Sveinsson.
Já, ég ekki alveg klár á heimildum fyrir þessari tölu en bendi á að það sagan sýnir það svolítið óvarlegt að spá mannfjölda mjög langt fram í tímann, borgarfulltrúinn gat það sjálfur og við vitum það ekki. Það gert ráð fyrir mjög mikil uppbyggingu hér næstu 20 árin og það getur vel verið að þurfa að auka eitthvað í það og ég tel að það verður hægt, ég enda sannfærður það að það verður hægt að gera það innan núverandi borgarmarka. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvar og veitir þá andsvar öðru sinni Friðjón Friðjónsson. Heimildirnar byggja nú bara mannfjöldaspá Hagstofunnar og það rétt. Henni hefur skjöplast endrum og sinnum og reyndar svolítið oft. Þannig, alltaf þannig að þeir hafa vantalið og vanspáð mannfjöldaþróun á Íslandi síðastliðin ár og áratugi. Þannig að þar hefur skeikað og það meiri þá líkur á því að við farum að horfa á tölur sem ættu að miða við háspá Hagstofunnar 20 ár fram í tíman. Og þá erum við að tala tölur nær 50 og 60.000 sem verða fjölgunin hérna í Reykjavík. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Hjálmar Sveinsson. Já, bara örstutt. Ég tel sem sagt að ef að landið mjög vel nýtt og byggt það sem að langt flestir vilja búa, það að segja miðsvæðis og nálægt atvinnusvæðum, að þá muni verði hægt að byggja íbúðir næstu 20-30 árin fyrir þess vegna 50.000 manns. Það mín skoðun, svo sjáum til hvernig mál þróast. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörin lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls og afsakaðu biðina Ragnhildur Alda María Viljánsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég ætlaði nú bara að aðeins að rifja upp svona skemmtilega hluti og vera með svona skemmtilega endaræði svona eins og ég geri oft. Ég man eftir í prófkjörinu mínu að þá fékk ég svona eitthvað uppnefningar fyrir það að vera svo rosalega íhaldssöm vegna þess að ég sagði jú, það er nú eitthvað að þétta en við þurfum samt líka að lofa borgina að stækka ákveðnu leyti. Það bara augljóst mál með mannfjöldaþróun að eitt getur ekki útilokað annað og við þurfum jafnvægi að bæði. Nákvæmlega eins og jú, það mjög gott að byggja nóga fjölbýli en það þýðir ekki að við megum ekki byggja neitt einbýli eins og hefur komið ljós að við höfum verið að gera síðastliðin 10 ár vegna þess að ég trúi því einlægt að borg sem að þjónustar íbúa sína vel borg sem að leyfir líka bara íbúunum sjálfum að ráða hvar og hvernig vilja búa og bara gefur þeim þessa valmöguleika. En þetta fekk maður nú eitthvað hita fyrir af borgarfulltrúum meirihlutans í kosningabaráttunni og þetta nú bara svona kannski partur af þessu prógrami. Svo fekk ég líka rosalega hita fyrir að segja það að ég teldi mjög ólíklegt að flugvöllurinn væri nú að fara nokkuð. Menn voru í 100 ár að rífast að fylla upp í Tjörnina sko. Hún þótti svo gott byggingaland sem væri verið að sóa undir einhver poll, skítapoll eins og var stundum talað í fréttum í gamla daga. Og svo bara sættist menn að það að Tjörnin væri ekkert að fara neitt og ég hugsa að flugvöllurinn sé ekki fara neitt heldur og það sé bara miklu gáfulegra einfallega að nýta það sem fyrir og hætta að tala alltaf hann og vera með eitthvað svona leysir fókus á flugvöllin og frekar að skoða önnur svæði. En þetta fekk maður nú voðalega hita fyrir sko og ýmsar uppnefningar. Svo átti ég bara mögulega eina bestu viku sem ég hef átt í byrjun febrúar í pólitíkinni, kannski ekki eina bestu viku, en þetta var frábær vika. Vegna þess einni sömu vikunni að þá var allt í einu nýji borgarstjórinn mættur og hann var sem sagt byrjaði að segja já, við þurfum nú að leyfa borginni að stækka með því að byggja ykkur ný hverfi. Svo bætti hann gott betur og sagði jú, við þurfum að bara flugvöllurinn ekkert að fara neitt næstu 15-20 árin og ég var bara eitthvað djöfullinn maðurinn klókur. Hann búinn að átta sig á því að besta leiðin til þess að þagga niður í mér með því að vera sammála mér.
helvítis vesen. Ég bara að hugsa með mér, menn hérna hafa rósa hinum og þessum hér, en ég verð að segja að þarna fór hann alveg, hann var búinn að átta sig á þessu, að ég á mjög erfitt með að vera leiðileg við fólk og gagnrýna fólk sem sammála mér. Það var bara æðislega lúmst hjá honum. Ég nánast staðanum fyrir þetta. Ég hef ekki verið svona bitur á sama tíma. Nei. En ok, allavega, þannig að svo ég bara búin að valsa hérna bara á bleikur skýi, sko, yfir þessum vendingum. Að nú get ég fara að rífast eitthvað annað vegna þess að meirihlutinn hafi búin að átta sig á því að ég hef rétt fyrir mér eins og alltaf. Nema svo bara sit ég hérna í mestum agindum að fá mig kaffibolla og þá fer hann að hrella mig, hann borgarstjóri, hrella mig og sjálfstæðismenn með einhverjum hótunum það að fara að stofna eitthvað byggingafélag Ráðhússins eða eitthvað álíka. Og við alveg ég fekk kalt vatn lekandi niður bakið yfir þessu, þetta var alveg sakalegt. Og ég bara, gríp öndina og ég horfi á sessunaut minn sem öflug forystukona Sósíalistaflokksins og ég horfði á hana bara náttúrulega við því að hér væri verið að hóta því að starta byggingafélagi Ráðhússins og henni stökk ekki bros. Henni stökk ekki bros. Og ég hugsa með mér, ok, fjúgett. Af því þetta þýðir einfaldlega að borgarfulltrúinn myndi sú sem myndi hvað mest fagna þessu hafði enga trú á því að borgarstjóri myndi láta þetta verða eitthvað raunveruleika efna þetta frekar en svona eitthvað annað kannski í þessum málum. Og þá róaðist ég nú öll sömul og svo hélt hann áfram að tala og ég ok, hann ætlar ekki að stofna byggingafélag Ráðhússins, hvað er hann að segja núna? Þá fyrir hann að tala það að þetta væri nú, það vaxtastigið og hann svona búinn að læra eitt annað, það að vera alltaf tilbúin með nokkrar afsakanir, Það vaxtastigið og það hitt og það þetta og svo þetta svona þessi klassíska lína sem alltaf vondu verktakanir, að verktakanir, þeir þurfa að axla sína ábyrgð og greiði verktakanir, vegna þess að ef við færum nú að bera saman þá byggingarhraða á þeim lóðum sem útdeilt til verktaka versus byggingarhraða á lóðum sem útdeilt til eignarhaldsfélaga, kvikmyndagerðarmanna, bensín- eða olíufélaga og slíkt, þá myndirðu sjá að það nefnilega verktakinn að þegar hann fær lóðina, hann mættur með hamarinn og naglan og hann bara byggir og þetta rís upp. En það eru eignarhaldsfélögin sem einmitt ekki verktakar en þau þurfa að fara aðeins lengra í leiða þessu og svo bara önnur, eins og ég sagði, önnur aðrir staðir eins og dæmin sína og það náttúrulega ekkert við eins og með verktakana, það ekkert við verktakana að sakast, það ekkert við eignarhaldsfélögin að sakast, við erum bara með hérna markað og það sem hins vegar alltaf og sá sem ber alltaf ábyrgðina borgin. Því að það borgin sem þarf að skipuleggja, hún með einhverjar áætlanir uppbyggingaráform og svo framvegis og hún þarf að passa það að það sé sannarlega að vera, maður búinn að æsa upp fólkina svo mikið að þeir byrja að loka hurðunum svo enginn komast út. En og það nefnilega, og það kannski svona þemað í þessu það alltaf verið að kenna ykkur mörmum en ég alltaf að reyna að minna borgarfulltrúa hérna á og þetta rosalega góð lífsregla sem það að ef allt alltaf öllum öðrum að kenna þá getum við aldrei gert neitt, við höfum þá greinlega engin verkfæri til þess að knýja fram breytingar og ef staðan þannig það ábar fólk að gera eitthvað annað en að vera í pólitík vegna þess að, borgarfulltrúarnir þurfa að vera nákvæmlega fólkið sem trúir því að það sé eitthvað í þeirra hendi að breyta hér hlutunum. Þess vegna ég alltaf alda breytinga. Þannig að ég vill bara minna ykkur á það að ekki vera svona lítil í ykkur, heldur vilji valdefla ykkur og minna ykkur á að þið geti breytt hlutunum og það þýðir ekkert að kenna öðrum Og ég skil rosalega vel því að borgarstjóri sagði hérna áðan líka, hann væri bara rosalega svektur yfir því að þessar lóðir sem væri búið að útdeila, það væri myndi ekkert að fara strax í uppbyggingu og ég skil það og þá bara mæli ég með því að útdeila fleiri lóðum til verktaka. En allavega, hvernig sem að því svo líður, þá mæli ég líka með því að við fannst svo glæsilegar nýju myndirnar sem að komi fram í borgarstjóra sem að búin að bretta upp ermar og þetta markvið mann sem ætlar að hætta að kenna öðrum Hann ætlar að taka málinn sína eigin hendur. Þannig ég hvet hann til þess.
Og ég í sami andrá vill þá líka nefna sérstaklega vegna þess að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson fór að tala og reykja sér af því að hér myndi nú 30.000 íbúðir rísa næstu 20 árum og þá fékk ég aftur í hjartað, nei, en ef það þarf 5.000 íbúðir á ári til þess að anna eftirspurn á landinu og við erum hérna á þeim stað að reykja okkur yfir sko 30.000 á næstu 20 árum, þá erum við sko komin í þá vantar upp á metnaðinn. Það vantar miklu meiri metnað vegna þess að það bara alls ekki nóg. Alls ekki nóg. Okkur vantar miklu meira. Þið eru bara, ég bara vil segja við borgarfulltrúa meirihlutans að þið eru sko að slá langt undir getu ef að það það besta sem að ykkur getur dottið í hug, ætla ég að segja. Og kannski myndi það ganga betur ef að fólkina væri meira með fleiri sjálfstæðismenn borð. Við erum nú þekkt fyrir að framkvæma. Enda höfum við verið eins og þú komst inn á í ríkisstjórn sem hefur verið hvað ötulust með stofnframlögum og öðrum inngripum í þess að þeir sem eru með efnaminni geti keypt sér húsnæði og við erum með alls konar leiðir til þess að styrkja við þá og styrkja uppbyggingu og styðja við þá sem hafa minna milli handanna til þess að þeir geta keypt sér íbúðir. Og þetta er eitthvað sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið mjög ötull í að gera í ríkisstjórn. Þannig að ætli það sé nú bara ekki það að borgarstjórar þurfa að koma sér í betri félagsskap, sko. Nei, ég segi svona. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Eins gaman á forseti hefur nú af skemmtilegum ræðum. Þá verður forseti að áminna borgarfulltrúann og vísa ekki í borgarstjóra sem hann ítrekað eins og var gert í ræðunni. Ásamt því að gæta orða sinna og blóta ekki ítrekað eins og var gert í ræðunni, þannig að forseti biður vinsamlegast borgarfulltrúann að vanda sig en ekkert hægt að koma í pontu samt en áminnir borgarfulltrúann það að við verðum hér að fylgja þeim leikreglum sem við samþykktum hér öll saman að viðhafa. Það eru hins vegar 2 og búnir óska eftir að koma í andsvar og við byrjum á Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Má ég biðja þig að kveikja á hljóðnum mannum? Já, þetta var nú mjög sérstök ræða og kannski erfitt að fara inn á það allt saman sem kom fram. Ég vil þó fullyrða að það alrangt að hér hafi staðið til í 100 ára að steypa upp í tjörnina. Það stóð aldrei til þó að þeim hugmyndum hafi einhvern tímann verið fleygt einhvers staðar og það datt auðvitað aldrei nokkur mann í hug að gera. Og í sambandi við skort á einbýlishúsum þá er það heldur ekki rétt. Í Ólafsdal voru byggð einbýlishús og þau seldust ekki í mjög mörg ár. Jafnvel þóttu að vera föstu verði. Þannig að þetta bara svona ágætis ábending það að hafa svona einfalda staðreyndir á hreinu. Borgarfulltrúi er lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari eða nei? Nei. Heldur betur, já, gjör svo vel. Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta myndi hún eftir, þrátt fyrir blótsýrina ávarpa þetta rétt. Og sko, það virðist vera ákveðið þema hjá borgarfulltrúnum Hjálmar Sveinsinni að allir nema hann hafi rangt fyrir sér og allir nema hann sé að fara rangt með staðreyndir. Ég veit það ekki, ég held að það sé best að líta bara á samnefnarnir í þessum málum, en ég veit að ég hef alveg rétt fyrir mér þegar ég segja það er bara nýlega komin út grein frá Viðskiptablaðinu sem var að tala það að aldrei hefur verið byggt jafn lítið af einbýlishúsum síðastliðin 10 ár í Reykjavík. Og það var nú það sem ég var að vitna í með það. Hitt er með blessuðu tjörnina, það voru langar þrætur, vissulega, í mörg ár, alveg sirkabátt í 100 ár, það hvort að það ætti að fara skoða tjörnina almennilega sem byggingaland og það náði bara aldrei miklu flugi og það að færa flugvöllinn. Pun not intended eða intended, ég veit það ekki. En allavega, þá veit ég bara alveg að ég hef rétt fyrir mér og ég get alveg bara sýnt þér hennar texta, sko. Ágæti borgarfulltrúi, Hjálmar Sveinsson, afsakaði ég þéraðan hérna. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson. Já, ég var bara að benda á það að það er ákveðin ástæða fyrir því að það var ekki farið út í það að byggja mjög mikið að einbýlishúsum síðastliðin ár að því að seldust ekki og það var svona frekar einföld markaðsleg ástæða.
Nú, þetta í sambandi við að steypa upp í tjörnina, ég held í fram að mönnum hafi aldrei verið alvara að undanteknum einu manni sem hér Davíð Oddsson, hann byggði hér heilmikið steinsteypuhús í tjörninni. Og hérna, en ég veit ekki fleiri sem að stóðu í því eða ætluðu sér það. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvarsræðu sinni og svarar þá andsvarsræðu sinni Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, þá ef ég skil borgarfulltrúan Hjálmar ágæti forseti borgarstjórn, ef ég skil borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson rétt áður að tala það að því að þetta hefur verið síðastliðin 10 ár, en þá var hann sennilega vísað því að árin eftir rétt eftir hrun að þá hafi gengið illa að selja einbýlishús og því hafi þeir ákveðið að hafi borgarstjórn eða meirihlutin ákveðið að byggja ekki fleiri. Hitt, það er kannski ekkert skrítið að gekk erfiðlega að selja einbýlishús á þeim tíma, það gekk bara erfiðlega að selja flest hús. Herru, já, svo var það hitt sem var þetta með tjörnina. Ádælunum það byggja tjörninni stóð til sirka bát 1950. Nú geti ég verið að skeika einhvern áratug út af 1960, 1940 sem að menn létu af þessu. En það er rétt að hér var borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins og forseti, nei, ekki forseti heldur forsætisráðherra og borgarstjóri sem að byggði þetta frábæra hús sem við erum í hér í dag í tjörninni og ég veit ekki hvaða skoðun Hjálmar Sveinsson hefur nú á þessu húsi, en það er svo sannlega rétt. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvarsræðu sinni og þá höldum við áfram með andsvör því að einnig hefur óskað eftir að taka til máls undir andsvörum í þessari ræðu Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúinn fór reyndar í svo marga hringi í þessari ræðu sem var frekar skemmtilega en þetta álitamál hverjum er að kenna. Ég held að við ættum kannski ekkert að vera að dvelja of mikið við það. Er það Seðlabankanum sem hækka vexti, er það verktökunum eða uppbyggingaraðilunum, ég veit það ekki. Ég meina, er ekki allir að reyna að gera sitt besta? Ríkisstjórnin sem eykur þenslu og veldur efnahagslegum óstöðugleika, en það er engum þeim að kenna en það er sannarlega borginni sem er að úthluta lóðum, skipuleggja og mér langar aðeins að minna á það að á undanförnum árum hefur aldrei verið meira byggt í Reykjavík. Og ég er ekki einu sinni að hrósa mér fyrir það, þá bara síðast í meirihluti. En ég held að þurfi bara einfaldlega meira samtal og meiri samvinnu allra þessara aðila. Hluta þeirri verkferð er að stofna þennan átakshóp þar sem að við reynum að leiða saman hagsmuni allra þeirra sem að hafa hagsmuni að því að byggja og þar eru bara íbúar í forgrunni. Við erum að reyna að mæta væntingum þeirra og viljinn stendur til þess að hraða uppbyggingu, gera það í samræmi við áherslur okkar í samgöngumálum en líka skoða ný svæði. Ég held við séum bara á hárréttri leið, þetta er okkur öllum að kenna en aðstæður almennt séð eru dálítið erfiðar. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, hringi, já, þetta er dönsum margar hringi hér held ég. Heyrðu, þetta er eiginlega svolítið skemmtilegt vegna þess að borgarstjóri svaraði mér með að segja hverjum er að kenna, já þessum, en ekki mér, en kannski okkur öllum, en ekki kannski þeim. Ég myndi segja bara að borgarstjórinn er greinilega kann sína snúninga og eflaust léttur í spori í dansinum líka. En ég myndi bara segja þessu og það er nú frábært að við sem að koma með einhvern átakshópinn og vonandi verður meira tekið á hjá honum en öðrum átakshópum sem hafa verið settir á koppinn og svo týnst einhvers staðar. Ég held að, og það var kannski svona boðskapurinn í þessari frábæru ræðu sem er það að því er ekkert alltaf að benda á næsta mann, Seðlabankan, ríkið eða hinn og þennan eða þetta, heldur bara hugsa, kannski líta sér nær og velta fyrir sér, ok, en er ég að gera allt sem ég geti verið að gera? Og niðurstaðan því er, nei, hér er maður takt að gera betur og ég bara var að hvetja fólk til þess. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara andsvari og veitir þá andsvaraðu sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ástæðan fyrir ég að draga þetta upp svo að hér í ræðum frá Sjálfstæðisflokknum hefur verið dregin upp þessi einhliða mynd það að ástæðan þess að það verður hægst á uppbyggingu sé öll borgin að kenna. Ég veit ekki hvort að sömu borgarfulltrúar myndu halda sömu ræðu í Kópavogi, Hafnarfirði, Garðabæ, þar sem hefur líka dregist saman og þó eru Sjálfstæðismenn þar við stjórn.
Þetta bara þetta almenna umhverfi sem við erum í núna og ég bara aðeins að benda á einhvern veginn þversögnina í þessu. Ég legg til að við vinnum saman að því að hvetja til húsnæðisuppbyggingar, einfalda okkar regluverk og ákvarðanatökuferli, hafa nóg framboð á lóðum. Það þannig í dag og við þurfum að auka það. Við þurfum líka að horfa til framtíðar og byggja á nýjum svæðum. Gera þetta samt þannig að það sé mannlegt og gott samfélag sem að fylgir þeim hverfum, samgöngurnar séu greiðar. Og þetta bara verkefnið, en það þýðir ekkert að vera hérna með puttan á lofti og benda borgin að þetta sé allt saman henni að kenna. Þá ansvaraður sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, ég var nú ánægð að hann nefndi, borgarstjóri nefndi nágrann okkar, Kópavogsmenn og Kópavogsbæ og fleiri svona frábær nágrann sveitarfélög sem hafa nefnilega merkilega nokk, þrátt fyrir að vera miklu smærri en við, voru að leiða eiginlega uppbyggingu á höfuðborgarsvæðinu og voru bara meða við bara smæð að afkasta það að byggja ótrúlega mikið af íbúðum að ótrúlega stuttum tíma og það var bara ótrúlega vel gert hjá þeim, svo ekki sé fastar orðið kviði. Og við höfum nefnt að það væri nú gaman að taka þessi nágrannasveitarfélög meira til fyrirmynda hér í borginni vegna þess að miðað við, ef við ætlum að bara bera þetta saman við fólksfjölda, þá borgin að slá langt undir getu í uppbyggingar hraða með við þessi sveitarfélög. En ég bara ítreka það sem ég sagði hérna seinast að ef að það alltaf einhver meginn verið að líta á sveitarfélagið við hliðina á eða finna einhverja aðra og handabendingar og allt þetta, og þá svo lítið eftir fyrir okkur að gera og það svo gaman þegar við getum gert sem mest. Þannig við erum kannski vonandi sammála um það. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá andsvörum lokið þessari ræðu. Við tökum nú fundarhlé í 15 mínútur en eftir fundarhlé höldum við áfram í þessari umræðu og þeir sem á mælendaskrá verða þá þar strax á eftir og að minnstakosti 4 á mælendaskrá eftir í þessari umræðu. Við tökum kaffihlé í 15 mínútur.
Fundi borgarstjórnar áfram haldið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, við stöndum frammi fyrir húsnæðiskreppu, en staðan ekki ný og hún ekki einskorðuð við Reykjavík né Ísland. Þetta meðal þeirra áskorana sem flestar borgir eru að kljást við. Þörfin sem byggir á íbúaþarfa greiningu sem metur að það vanti 3.500 íbúðir árlega á landinu. Í okkar áætlunum uppbygging 16.000 íbúða næstu 10 árin, 65% markaðs íbúðir fyrir eigu og leigu, 30% hagkvæmar og vistvænar íbúðir og svo 5% félagslegar íbúðir. Af heildinni þetta 46% af heildarþörf, en það hærra hlutfall en íbúafjöldi Reykjavíkur af heildar íbúafjölda á Íslandi. Við höfum samþykkt að ráðast í húsnæðisátak til að gera allt sem við getum til að hraða uppbyggingu leið og við stöndum vörð þá mikilvægu sýn sem birtist í aðalskipulaginu og sem birtist í svæðisskipulaginu og þá skýlausu kröfu fólks að búa við ákveðin lífsgæði. Við getum gert betur að því til og við erum tilbúin að leita allra leiða og skoða öll tækifæri til þess að gera ferlan okkar skilvirkari, skoða tækifæri sem felast í skipulagi og síðast en ekki síst að drífa af stað það skipulag sem þegar tilbúið. Borgarhönnunarstefna mun þjóna því að flýta fyrir uppbyggingu vegna þess að hvernig við viljum innleiða aðalskipulag verður í enn skýrari umgjörð. Það ætti að fækka skiptunum þar sem að gögnum og tillögum kastað á milli uppbyggingaraðila og borgarinnar. Því haldið fram nú eins og oft áður að þéttingarstefna í Reykjavík og svo lóðaskortur í Reykjavík sé það sem valdi húsnæðisvandanum. Þetta mikið til endurtekið efni og þegar þetta endurtekið þá fer fólk að trúa þessu. Mér líður svolítið eins og ég sé föst í tímahylki. Við erum alltaf að segja það sama og við erum alltaf að svara því sama. Ég myndi svo gjarnan vilja að við gætum tekið breiðari umræðu án þess að rífast alltaf þessi kjarnaprinsip. Mig grunar það að ef Sjálfstæðisflokkurinn væri við völd í Reykjavík væri umræðan öðruvísi og að þau ágætu borgarfulltrúar sem að heyra til Sjálfstæðisflokksins myndu tala öðruvísi. Það væri uppbyggilegri umræða sem hér færi fram, grunar mig. Áður en ég afgreiði umræðan þéttingarstefnuna vil ég benda á að það 2.880 íbúðir á byggingarhæfum lóðum í dag fyrir sirka 7.000 manns. Og þetta fyrir utan yfir 2.000 íbúðir sem eru tilbúnar í deiliskipulagi þar á eftir og svo meira sem eru í undirbúningi. Það fullt af byggingarhæfum lóðum og íbúðum sem eru í undirbúningsstigi, en það vantar fjármagn til uppbyggingar, það vantar banka sem lána. Það vantar getu og stundum vilja til að byggja. Ekki bara í Reykjavík heldur mun víðar. Það hefur verið metuppbygging í Reykjavík á undanförnum árum, þar til núverandi hávaxta skeið reið yfir. Á sama tíma hefur okkur samt verið að fjölga svo svakalega að uppbyggingin dugar ekki til. Það vert að benda á að það hefur verið meiri stöðuleiki í uppbyggingu í Reykjavík en hjá nágranna sveitarfélögunum. Undanfarin 5 ár fram að núverandi skeiði hefur ríkt stöðuleiki í húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík þar sem íbúðir í byggingu hafa verið fjölmargar og á sama tíma hafa verið miklar sveiflur hjá nágranna sveitarfélögum. Við vitum þó að fjöldi kaupsamninga í Reykjavík hefur dregist saman í kjölfar vaxtahækkana Seðlabankans. Það hins vegar áhugavert að sjá að frá því að vaxtahækkunarferill hófst hefur fjöldi íbúða auglýst til sölu aukist mikið. Hækkun vaxta Seðlabankans fer samhliða hækkun á þeim fjölda íbúða sem eru auglýstar til sölu. Það bara áhugavert og vitnar að mögulega framleitt inn í lager.
sem svo gengur út þegar aðstæður breytast. Við sveitarfélögin erum öll að kljást við vaxandi kostnað við innviði, loftslags- og mengunarvanda, þyngri og þyngri umferð með aukningu bílaumferðar, húsnæðisskort og lýðheilsukrísu með öldrun íbúa. Besta svari við þessu þétting byggðar í kringum hágæða almenningssamgöngur. Það ekkert eitthvað sem að bara meirihlutin í Reykjavík eða Reykjavíkurborg stendur fyrir. Þetta sú vegferð sem að allar metnaðarfullar borgir og framsýnar borgir eru á. Við þurfum að huga að þessum krísum í sameiningu og samstarf sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu undanfarin ár styður við þetta og það gríðarlega mikilvægt. Við verðum að standa vörð þá langtíma sýn sem svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins felur í sér og þau vaxtamörk sem þar birtast. Svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins var samþykkt 2014 þverpólitískt af öllum sveitarfélögum. Leiðarljós þess sjálfbær vöxtur. Hvernig ætlum við að halda utan það að okkur að fjölga gríðarhratt, reyndar heilan Garðabæ á höfuðborgarsvæðinu síðan 2019. Þetta svæðisskipulag byggir á góðum greiningum sem sýndu svart á hvítu hvernig framtíðin myndi líta út ef við myndum halda áfram á sömu braut. Þess vegna var ákveðið að breyta takt, setja vaxtamörk eins og fyrirmynd að gera erlendis frá og vaxa að mestu inn á við. Áhersla 1.1 í þessu skipulagi að þróun þéttbýlis verður innan vaxtamarka. Svo áhersluatriði meðal annars vistvænir samgöngumátar og samkeppnishæfni höfuðborgarsvæðisins og þetta helst allt í hendur. Við vitum það að fólk sem flytur erlendis og upplifir þau lífsgæði sem felast í því búa í þéttri byggð, búa nálægt nærþjónustu, að þurfa ekki endilega eiga bíl eða allavega ekki marga bíla, eru mikil. Við erum að keppa við samfélög sem bjóða upp á þetta. Ef við ætlum að standast á samkeppni, þá verðum við að taka það alvarlega að breyta af leið og að búa til þessi skilyrði. Ein lykilafurð samstarfsins á höfuðborgarsvæðinu þetta svæðisskipulag þetta virka svæðisskipulag sem nálgast skipulag höfuðborgarsvæðisins heildstætt og leiðbeinir þróun þess í átt að hagkvæmni og sjálfbærni með hagsmuni heildarinnar að leiðarljósi. Innan áætlananna innan marka svæðisskipulagsins svigrúm fyrir 58.000 íbúðir sem jafngildir heimilum fyrir 148.000 nýja íbúa. Þannig ég tel ekki tímabært að ræða flutning vaxtamarkana og allavega ekki að einhverju nemi. Og það verður engin þörf fyrir slíka umræðu allra næstu árum. Förum bara vel með það landsvæði sem við eigum, enda það dýrmæt auðlind. Það ekkert sjálfsagt að brjóta nýtt berg og það ekkert sjálfsagt að það sé hið rétta í stöðunni. Munum að uppbygging sem fer af stað í dag stendur til langs tíma. Faglegheit skipta miklu máli sem á langtímasýn á forsendum almennings. Þetta snýr að því hvar við byggjum en líka hvernig við byggjum. Við þurfum að passa upp á gæðin. Hús eru heimili fyrir fólk. Stór partur af heimi fólks. Það ábyrgðarhluti að hafa góða umgjörð uppbyggingu og það eftirspurn eftir pólitík til lengri tíma en 4 ára í senn. Ég tel ástæðu til að nýta þann anda sem birtist í þessum tillögum sem hér liggja fyrir í þeirri vinnu sem farin á stað, en ég get ekki kvittað undir flutning vaxtamarkana. En hér heyrast eins og áður vel þekktar raddir sem halda því fram að þynning byggðar með úthlutun á ódýrum lóðum sé töfralausn við áskorunum í húsnæðismálum. Við höfum rætt þetta svo oft áður og það liggja fyrir áhugaverð gögn í þessu samhengi sem að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi vitnaði til hér áðan. Og ég ítreka enn og aftur að vaxa inn á við ekki bara stefna Reykjavíkur heldur höfuðborgarsvæðisins í heild. En hvað kosta ódýrar lóðir? Eins og Hjálmar nefndi hér áðan, þá ef við tölum einbýlishúsahverfi þá innviða uppbyggingu sem að þarf í því samhengi að þá snýr það að gatnakerfinu, skólahverfinu og svona þessum stofnkostnaði hvers hverfis fyrir sig. Og það metið á 24 milljónir á hverja íbúð. Þá vantar samt almenningsgarða, íþróttaaðstöðu, torg og menningarhús í hverfið. Þetta bara algjör grunnur, 24 milljónir á hverja íbúð. Til samanburðar, ef við tökum fram þétt útkverfi, eins og Úlfarsárdalur dæmi þá sami kostnaður 15 milljónir per íbúð. Ef við tölum svo þéttingarhverfi eins og Hlíðarenda, þá heildarkostnaðurinn
rúmlega 5 milljónir á hverja íbúð. Munurinn svakalega mikið eins og þið heyrið. Það kostar næstu í 5 sinnum meira að byggða dreifða byggð en þétta byggð. Og það dýrara sem sé að byggja innviði og svo reka innviði fyrir dreifða byggð. En þetta var bara stoppkostnaðurinn. Og við erum bara að tala hér beinan kostnað. Óbeini kostnaðurinn enn meiri kostnaðurinn sem felst í að reka fleiri bíla, fara lengri leið, það kostnaður, það mengun, það náttúra sem við þurfum að nýta til þess að brjóta nýtt land. Við verðum að passa okkur á því að gera vel og gera meira, en við megum ekki kasta barninu út með baðvatninu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstu til þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, mér fannst það áhugavert í ræðu borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðbjörnsdóttur að hún sagði að það var engin þörf fyrir umræðu að fara út fyrir vaxtamörk höfuðborgarinnar, sem að mér finnst vera í andstöðu við það sem var samþykkt í borgarráði núna í síðustu viku, þegar að að við ætlum að skoða þróunaráætlun fyrir suðvesturhornið, og það hlýtur að skjóta skökku við að það sé ekki einu sinni til umræðu, að það sé ekki einu sinni hægt að skoða hugmyndir, heldur bara allt slegið af og allar hugmyndir það slegnar af og þurfa ekki umræðu vegna þess að borgarfulltrúinn veit betur en allir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það hægt að skoða ýmislegt, en að færa út vaxtarmörkin ekki mikill vilji til að gera. Það má allt skoða, og ég talaði að færa vaxtamörkin svo einhverju nemi. Það munur á því að færa þau út í einhverjum smáatriðum og að vandlega hugsuðu máli, eða þá að það sé einhvern veginn fyrsti kostur. Það sem gott að gera að nýta það skipulag sem liggur fyrir, og það lóðir sem liggja fyrir, sannarlega fyrir, 58.000 íbúðir innan núverandi áætlana sem að falla innan vaxtarmarkana, nýta það vel, byggja það hratt og örugglega, og það eitthvað sem skiptir máli og á forsendum almannahags, byggt á góðum greiningum. Þannig að ég tel ekki þörf á því að það sé fyrsta verkefni að færa út vaxtamörkin næstu árin, og vitna ég bara til greininga í því samhengi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Mér finnst borgarfulltrúinn sníða tillögu borgarstjóra heldur þröngan stakk þegar hún vill ekki, þó hvort sem ræða máli, hvort sem sem einhverju nemi eða einhvað annað. Það liggur líka fyrir að Kópavogsbær með áætlanir að byggja út fyrir nefnd vaxtarmörk, þannig að það hlýtur að vera til umræðu í starfshópi borgarstjóra og öllum þeim áætlanagerðum, nema bara hreinlega að meirihlutinn sé ósammála stefnuna og hvað eigi að gera í þróun höfuðborgarsvæðisins. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, meirihlutinn bara mjög samstíga og algjörlega í takt hér í þessu máli, og ég held að borgarfulltrúinn bara misskili þá það sem fram hefur komið í umfjöllun. Það hægt að skoða nýjar lóðir, það hægt að byggja hrattar lóðir sem eru til, en það ekkert nauðsynlega þörf á því að færa út vaxtarmörk. Og ef þú vitnar til þessar uppbyggingar í Kópavogi, þá verið að tala það að byggja á viðkvæmu vatnsverndarsvæði, þar sem við fáum varla leyfi til þess að hafa svo mikið sem stakan akveg. Þannig að verður áhugavert að skoða forsendur fyrir þeirri uppbyggingu sem það lögð til, fyrir utan það að fulltrúi eldra fólks hefur talað að þetta sé hryllingur, þessar hugmyndir.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Rúnar Sigurjónsson. Já, ég hjó eftir því, forseti og borgarstjórn, ég hjó eftir því að ræðu borgarfulltrúa Dóru Björt Guðjónsdóttur að hún sagði að húsnæði veri heimili fyrir fólk. Langar að benda borgarfulltrúanum á að fólk alls konar og einstefna í hugmyndum húsnæðisuppbyggingu og hún hentar ekki alveg öllum. Langar bara til þess að hafa þetta í huga. Ég hef ekki átt möguleika á því á undanförnum árum að byggja draumaheimili mitt. Þannig að ég benda á að fólk alls konar. Borgarfulltrúinn hefur lokið það að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég ber virðingu fyrir því að fólk alls konar, enda viljum við bjóða upp á fjölbreytta búsetukosti, en við viljum líka fara vel með auðlindir og eignir almennings og það land sem almenningur sannarlega á. Við viljum bæði búa til gæði fyrir íbúa til framtíðar, við viljum búa til gott borgarumhverfi, við viljum fara vel með loftslagið, við viljum fara vel með auðlindir og fé og það bara ábyrgðarhluti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari og telst á andsvari lokið undir þessari ræðu. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Rúnar Sigurjónsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þá tekin ákvörðun að ræða þessar tillögur tvær saman. Ég verð nú að viðurkenna það að menn eru hér búin að fara út allt held ég. Allt frá því að tala fólksfjölda á Akureyri held ég. Maður eiginlega orðinn hálf kolruglaður í hausnum og manni líður svona eins og sé skopparaboltinn í höfðinu á manni sem engi leið að stoppa. Og ég hef verið að hripa niður svona eitt og annað. Nú, mér langaði að nefna að borgarfulltrúinn Halldóra J. Hafsteinsdóttir sagði að Grindvíkingar þyrftu að ráða för. Jafnframt nefndi háttvirtur borgarstjóri Einar Þorsteinsson hið sama. Við erum að tala eignauppbyggingu þar sem að Grindvíkingar hafa forkaupsrétt af eignunum. Það ekki þar með sagt að við séum að leggja það til að þeir verði eitthvað þvingaðir til þess að kaupa þær. Þeir ráða sjálfsögðu för í því sjálfir. Nú, menn tala hér eins og húsin sem að lagt sé til að byggja eða finna stað fyrir muni standa auð ef að Grindvíkingar vilja þau ekki. Borgarfulltrúinn Halldóra Hafsteinsdóttir kom með þá tillögu að þau eru þá nýtt fyrir eitthvað annað og ég hef enga trú á öðru en að þessum húsum muni finnast einhver tilgangur í þeim húsnæðisskorti sem hérna og bendi meðal annars á að ég ekki viss að sé mikið af Vestmannaeyingum sem að búa í Keilufellinu í dag þó þessi hús hafi verið þeim ætluð á sínum tíma. Ég ætla ekki að draga dul á það að svona yfir höfuð sé betri þörf fyrir að byggja upp til framtíðar. Mér langar að taka svolítið undir orð háttvirts borgarstjóra Einars Þorsteinssonar að verktakar hafi nú kannski ekki alveg verið að sýna samfélagslega ábyrgð þegar að kemur að byggingageiranum. Hann sagði að þeir legðu frá sér hamrana þegar að gróðavonin minnkaði og því miður það svolítið mín tilfinning, svona bara sem leikmanns að svo sé og langaði til þess að taka undir þau orð. Nú hér var rætt flugvöllinn og Vatnsmýrasvæðið. Ég efast það að verði mögulegt að taka hann í burtu fyrir að almennilegar tæknibyltingar í flugi gera það mögulegt. Ég hef fullt af vinum sem að bæði starfa
og eru mikið í fluggeiranum og þeir segja að það muni sennilega aldrei nokkuð tíman á Íslandi finnast betri flugvallarstaður heldur en Vatnsmýrin. Ég ætla líka að taka undir orð borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar að mögulega eigi bara að leyfa fólki að byggja húsin sín sjálf. Slíkt var gert hér á árum áður með bara ágætis árangri og mörg falleg hús í borgarlandinu sem að fólk hefur bara byggt sjálft. Ég veit ekki til þess að ég geti fengið lóð undir húsið sem mig langar að byggja. Og að minnstakosti ekki í Reykjavík, en ég get fengið það eitthvað staðar út á landi. En mig langar kannski bara til þess að byggja lítið og kósí sérbýli sem ekki kostar offjár, eins og flest sérbýli gera í Reykjavík. Og vitna ég þar aftur í orð borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar þar sem að hann sagði frá að það hefði verið byggð hús og hefði ekki selst, en voru þau þá ekki bara allt og dýr. Það er hluti af málinu, hér hafa ekki verið byggð lítil, falleg hús. Mér langar hins vegar að þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssoni fyrir að taka vel í okkar tillögu, það sem að borðið fram fyrir okkar hönd hér. Og langar að benda á að þó nokkur íbúi Grindvíkinga eru höfuðborgarbúar sem hafa flust þangað vegna þess að þar hefur verið lægra fasteignaverð og þar af leiðandi eru líkur fyrir því að einhverjir af þeim vilji koma tilbaka. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Alessandra Brím. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Samkvæmt tölum sem ég sótti í skyndi af Wikipedia er stærð Reykjavíkurborgar 273 ferkílómetrar, íbúafjöldin er rúmlega 140.000 manns, þéttni byggðar í Reykjavík er samkvæmt því ríflega 510 manns á ferkílómetra, kannski nær 512. Með öllum fyrirvörum að svona Wikipedia tölur með leyfi forseta eru kannski ekki endilega áreiðanlegastar, þá eru þeir nógu góðar til að gefa okkur svona sirka rúmmál vandans, það munir ekki mörgum hundruðum prósenta, þannig að við getum notað þér í þessu samtali að minnstakosti. Og samkvæmt þessu erum við ein strjálbýlasta borg í heimi. Samkvæmt Wikipedia aftur er þéttasta borgin Manila í Filippseyjum, en þéttnin þar er 43.064 íbúar á ferkílómetra. Kannski viljum við ekki vera alveg jafn þétt og hún, ég segi það ekki. Barcelona þykir ekkert brjálæðislega þétt, þar eru 16.149 manns á ferkílómetra. Genf er með 12.677 manns á ferkílómetra og New York með 11.232. Það sem ég reyna að segja hérna er að það er fullkomlega galin pæling ef við séum að verða búin með pláss og ef við ætlum að bregðast við einhverju smá auka fólksfjölgun þá verðum við að færa út vaxtamörkin í skyndi og brjóta nýtt land. Það er ekki eins og enginn vilji byggja neitt í Barcelona eða New York eða Genf eða einu sinni í Manila. Íslenskum verktökum finnst bara rosalega fínt að fá lóðir ódýrt, selja þær á markaðsvirði og hirða mismunin. Og láta svo sveitarfélögin sitja uppi með aukinn kostnað af innviðum og dreifða byggð og íbúa sitja uppi með að sitja í umferð, halda út í mörgum bílum á hverju heimili og eyða löngum tíma í ferðalög. Þeim finnst þetta bara fínt að farnar séu þær leiðir sem kosta þá minnst og aðra meira. Og Sjálfstæðisflokkurinn kokgleypir þann málflutning að sjálfsögðu. Vandinn er ekki lóðaskortur. Það er alveg sama hvað því haldið fram oft að hér sé rekin skortstefna, það verður ekki satt fyrir því og lygi verður ekki að sannleika hversu oft sem hún er endurtekin. Vandinn er hátt vaxtastig og fjármagnskostnaður og þetta breytir því ekki að það er skynsamlegt að þétta byggð, nýta innviði betur, búa til skilyrði fyrir verslanir og þjónusturekstur í göngufæri innan hverfa, draga úr þörfinni fyrir langar bílferðir og draga þannig úr trafík. Það er ekki bara pláss fyrir auka 30.000 manns innan núverandi vaxtamarka, það væri pláss fyrir 1 milljón manns og þó það væri 3 milljónir þá værum við ekki nálægt í að vera þéttasta borg í heimi. Vissulega þyrftum við þá að breyta aðalskipulagi, byggja mun hærra
og kannski viljum við ekkert verða alveg svo þétt, við myndum þurfa að athuga það ef að 3 milljónir myndu birtast hérna á morgun, en þá værum við samt sirka jafn þétt á New York ef við myndum bara byggja fyrir 3 milljónir í viðbót innan núverandi vaxtamarka, bara svo að því sé haldið til haga. Það svo innilega rangt að við séum komin í eitthvað óefni með vaxtamörkin, að við verðum að færa því út af því allt sé að fyllast. Og það svo fjarri því að allur málflutningur sem byggist á því, hann verður fáránlegur. Ég reyndar, bara svo það sé sagt, alltaf verið svolítið spennt fyrir því að gera tilraunir með byggingaaðferðir og einingahús og sjálfbærar uppbyggingaraðferðir. Og svona til að nefna tillögu Flokks fólksins, þá þetta mér alveg þess virði að skoða hvort að það mætti gera á einhverju svæði eða finna leið til þess að nota það til að hraða uppbyggingu eða gera þetta auðveldara eða hraðara. Þannig ég held að sé alveg viðeigandi að taka þetta inn í þessa vinnu sem hefur verið unnin. Ég vil samt taka því fram að við viljum ekki stuðla því að það verði byggð upp félagslega einsleit ódýr hverfi. Félagsleg blöndun skiptir miklu máli bara upp á samfélagsgerðina og þróun alls samfélagsins að gera. Og við erum núna upp á síðustu árum búin að vera í samstarfi við ríkið húsnæðisuppbyggingu og vonandi fara fleiri sveitarfélög að taka þátt í því. Við erum líka komið með átakshóp til að reyna að finna lausnir á fjármögnunarhliðinni, einfalda ferla og regluverk og finna allar leiðir til að hraða uppbyggingu. En fyrst að hefur verið nefnt, þá vil ég líka koma inn á það að það engin vafi á því að flugvöllurinn fari og þó ég sé kannski bjartsýnni en borgarstjóri með tímaramann, þá erum við öll á því að þetta eingöngu spurning hvenær hann fari og hvernig innanlandsflugi verður, ekki hvort hann fari. Flugvellir inn í þéttri byggð víkja alltaf að lokum. Þeir eru bara einfaldlega of slæm landnýting á ferkílómetri. Þannig það bara og allir sem að skoða skipulag vita þetta. Sérstaklega samanborið við þá íbúabyggð sem getur komið í staðinn, þá verslun og þjónustur getur komið og það hagræði sem að því skapast. Mér finnst alveg þess virði að taka þessa umræðu inn í þennan átakshóp, hvort það sé hægt að fjölga svæðum eða skoða skipulagið eða eitthvað svoleiðis. En það fullkomlega út úr kortinu að við séum að fara að færa vaxtamörkin út af einhverju fjölgun upp á 30.000 manns. Það alveg afsakið orðbragðið fáránlegt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar. Borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mig langar að spyrja borgarfulltrúann Alexander Briem varðandi þessa þéttingu og það sem talar að við séum nú bara alls ekki, það sé nú bara frekar strjálbýlt í Reykjavík. En ef að Kjalarnesi ekki tekið með í reikninginn, þá held ég að það sé þannig að við séum eitt þéttbýlasta svæði allan í Evrópu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Já, forseti, nú ég ekki með í kollinum stærð Kjalarness akkurat núna og vissulega myndi það aðeins breyta þéttni útreikningunum og jafnvel slatta, en nei, það bara algjörlega langt í frá að það myndi færa okkur einhvers staðar nálægt í að vera einu sinni pínulítið þétt. Við værum samt, kæmist ekki inn á kort af 100 þéttustu borgum í heimi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari, veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég sé það að ég held að þéttingin hér, sem Stefán Kjalarnes tekið af, það það tala 95% þéttingu, nálægt í, og það bara mjög þétt, þannig að svo það sé sagt, og þetta var, held ég, fyrir rætt á þessum fundi hér í borgarstjórn fyrir einhverjum 2-3 árum kannski síðan. Og þetta var staðan þá. Ég held að það ekkert breyst. Það var Kjalarnes semst ekki með. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, ég vil nú bara halda því til haga að þétting ekki mæld í prósentum. Og þéttni byggðar þar að segja, það mögulegt að mæla breytingu á þéttni í prósentum milli ára eða milli samburðartalna, en það að segja 95% á þess að vita 95% af hverju eða í hvaða samhengi nokkurn veginn merkingarlaust.
það bara alls ekki þannig. Þétting yfirleitt mæld í íbúðum á ferkílómetr eða á hektara eða íbúðum á hektara stundum. En engin af þessum mælikvörðum setur Reykjavíkurborg, hvort sem með eða án Kjalarness, neins staðar nálægt í að teljast vera einu sinni smávegis þétt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvörum öðru sinni og telst að andsvörum undir þessari ræðu lokið. Þetta varðandi fundarsköp? Nei, forseti heimilar ekki stuttu athugasemd. Andsvörum lokið undir þessari ræðu. Næstur mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég víst búinn með andsvörin mín, þannig að ég neyðist til þess að koma hingað upp, sem svo sem ekkert verra. Því að það alveg tilefni til þess í þessari umræðu að vekja athygli á gjánni sem milli orða framsóknarmanna og orða Pírata. Það mætti álykta sem svo að meirihlutinn tali ekki einu máli, ósamstæður og jafnvel ósammála stefnuna í skipulagsmálum borgarinnar til lengri tíma. Því að það alveg ljóst að borgarfulltrúinn Alexandra Briem sagði hérna rétt áðan að það væri algjörlega út úr kortinu að færa vaxtarmörkin, en það blasir við að tillögu borgarstjóra á síðasta borgarráðsfundi eða fréttaflutningi af honum að það hlýtur að koma til greina að endurskoða vaxtarmörkin. Og svo líka bara þessi eindregni áherslumunur á því að borgarstjóri vill gera bæði, sem mjög framsóknarlegt, þétta byggð og ekki. En Píratarnir eru eindregnir talsmenn þess að þétta byggð þar til að við sláum jafnvel Manila út af kortinu í þéttingu. Þannig að hvað vill meirihlutinn? Vill hann þétta? Vill hann dreifa? Gera bæði? Eins og framsóknarmenn alltaf? Staðreyndin að á næstu árum horfum við framan í mikla fjölgun. Allar spár gera ráð fyrir því. Og ég fór yfir það í ræðu minni áðan að bara miðspáin fyrir Reykjavík gerir ráð fyrir 46.000 nýjum íbúðum á næstu 20 árum. Ef við tækjum mark á hagspá Hagstofunnar, þá mættum við gera ráð fyrir 58 til 60.000 íbúðum í Reykjavík, nýjum íbúðum á næstu 20 árum. Hagstofan hefur ítrekkað vanspáð og það væri þá í fyrsta skipti sem að hún væri að ofspá í mjög langan tíma. Þannig að ég ítrekka það að við ættum að samþykkja tillögu okkar sjálfstæðismanna. Ég get alveg tekið undir margt sem að borgarstjóri sagði í sinni ræðu, en á sama skapi hljótum við þá að hafna öllu málflutningi Pírata því að það fer ekki saman þar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það þarf ekkert að koma á óvart í þessu. Ég þeirrar skoðunar að það reyni ekkert á vaxtarmörkin í þessum tillögum sem við höfum verið að leggja borð hér á þessu kjörtímabili. Við höfum verið að byggja upp á Kjalarnesi, Úlfarsárdal og víðar og það þetta byggja umtalsvert meira innan vaxtarmarkana. Það reynir meira á það á öðrum sveitarfélögum. Ég hef samúð með þeirra sjónarmiði þar. Það þarf ekki að koma neinum á óvart að við í Framsókn og Píratar séu ekki með nákvæmlega sömu áherslur í skipulagsmálum, en við erum nú þó það sammála að þetta gengur bara prýðilega vel og við stefnum á heilmikla húsnæðisuppbyggingu á þessu kjörtímabili. Hafðu þú ekki áhyggjur af því?
Borgarstjóri hefur lokið við það að veita andsvar. Svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Ég viðurkenni að ég sef alveg á nóttunni yfir því á deilum á stjórnarheimilinu í Ráðhúsinu og hversu ósamstæður sá hópur er. Það er þá, á maður þá að skilja það rétt að tillaga borgarráðs, eða sem tillaga borgarstjóra í borgarráði að þróunaráætlun fyrir Suðvesturhornið feli ekki í sér breytingu á vaxtamörkum fyrir höfuðborgarsvæðið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Það sem að forseti ágæta borgarstjórn, það sem við samþykktum í borgarráði var að hefja þá vinnu að gera þróunaráætlun fyrir Suðvesturhornið. Og svo vinna getur leitt ýmislegt í ljós, en það byggjum við bara á gögnum og spám. Það sem að kemur þar til skoðunar líka er náttúrulega bara það plan sem við höfum hér höfuðborgarsvæðið eins og það í dag, sem að byggja upp almenningssamgöngur og mér sýnist vera ágætis sátt það í sveitarfélögunum hér á höfuðborgarsvæðinu og það þarf að þétta í kringum borgarlínu og svona. Þar erum við stödd núna, en þegar við horfum til framtíðar þá kemur eflaust eitthvað til skoðunar að færa til vaxtamörkin. Við erum bara ekki á þeim stað akkurat núna. Það er hægt að byggja 1000 íbúða á næstu árum og það eru þær sem eru næstar í tíma ef við ætlum að hraða uppbyggingu. Þannig en að sjálfsögðu getur framtíðin borið eitthvað í skauti sér. Borgarstjóri hefur lokið við það að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Það er gott að heyra að borgarstjóri er víðsýnn og hófsamur maður og segir ekki að það sé algjörlega út úr kortinu að færa vaxtamörkin, líkt og borgarfulltrúi Alexandra Brím var rétt í þessu að segja. Þannig að ég myndi velja bara hrósa borgarstjóra fyrir það að standa fast á sínu og láta ekki að einstrengingslegum kröfum Pírata. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara ansvar öðru sinni. Veitir þá ansvar borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, við skulum kannski láta það líða fyrir þó sem ekki vera agnúst í það þó að það hafi komið þarna ansvari við mér í tæknilega ansvari við Einari því ég get nú svo sem svarað fyrir mig en ég er alls ekki að segja að það sé í öllum tilvikum útilokað að skoða flutningu á vaxtamörkunum. Ég er að segja að þessi rök sem hafa verið dregin upp hér eru engan veginn nægileg í því samhengi. Og ég myndi líka benda Sjálfstæðisflokknum á og fulltrúum hans á að hafa ekki of miklar áhyggjur af okkar meirihlutarsamstarfi. Það gengur bara rosalega vel þó við séum vissulega ekki sami flokkurinn og ekki með nákvæmlega eins áherslur í þessu öllu. Þá erum við bara búin að ná ágætis lendingum í þessu og erum bara mjög sátt. Ég held að ef við myndum halda námskeið í því hvernig ætti að reka gott meirihlutasamstarf þá eru alls konar meirihlutar á Íslandi starfandi sem hefðu gott að því að sækja það námskeið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita ansvar. Svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Maður skildi ætla að það væru rök í málinu sem hefur komið fram hérna í dag að við horfum fram á miklu meiri fjölgun heldur en að aðalskipulagið gerir ráð fyrir og þess vegna eigum við að skoða alla möguleika en ekki slá þá út af borðinu með þeim orðum að það sé algjörlega út úr kortinu að skoða vaxtarmörkin og það sem að þar liggur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari, ekki hafa fleiri óska eftir því að veita að svara andsvörum og telst á andsvörum lokið undir þessari ræðu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Rúnar Sigurjónsson. Forseti, borgarfulltrúar,
Enn og aftur ég komið með blöð þar sem búið að króta eitthvað á spásíður. Alexandra Brím ræddi þéttingar hugmyndir borgarinnar sem í mínum huga eru komnar að svolítið leyti út í öfgar. Ef við erum að ræða það þá nefndi hún borgir sem mér langar ekkert til þess að búa í. Ég bý í fallegu, glæsilegu Reykjavík sem dásamleg borg og langar að vera þar áfram. Ég ætla íslenska nafnið Nýja Jórvík sem New York með leyfi forseta. En þar býr fólk í þröngum húsasundum og ég vona að það sé ekki stefna að búa til slíka borg þó vissulega megi þétta á mörgum stöðum. Það ég hins vegar sammála. Mér langar að minna Framsókn og háttvirtan borgarstjóra Einar Þorsteinsson loforði kosningabaráttunum breytingar og ekki hvað síst í húsnæðismálum. Húsnæðiskostnaður að sliga marga og ekki bara íbúðarhúsnæði. Mér langar að benda á gargandi þörf fyrir húsnæði fyrir alls kyns iðnað og þá sem að stunda plássfrek áhugamál. Margir vita það hér inni að ég formaður fyrir félagasamtökum sem að stunda plássfrek áhugamál og þeir eru mjög brýnni húsnæðistörf og margir þeirra eru að flýja úr höfuðborginni með áhugamál sín til þess að stunda þau aukstar annars staðar. Það vantar líka húsnæði fyrir alls kyns listsköpun og hvar eru hugmyndir slíkt. En mér langar að fara aftur til okkar tillögu sem raunverulega það að við samþykkjum hér að gefa út eiginlega viljayfirlýsingu að við viljum vera tilbúin fyrir Grindvíkinga ef að þeir vilja þiggja okkar hjálp. Og vilji eitt sem að þarf, framkvæmdir annað og það sem að við viljum bara gera með okkar tillögur að við viljum lýsa samstöðu með ástandinu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Svona, mér langar bara aðeins að árétta að hvað var það þéttleika Reykjavíkur eða höfuðborgarsvæðisins að því að mér finnst umræðan komin út í smá bull sko og það reyndar 10 ára gömul skýrsla sem heitir Þéttleiki borga og samanburður. Það var betri borgarbragur sem stóð fyrir því, sem sagt fyrir 10 árum, þeim samanburði og þar kemur mjög skýrlega ljós eða mjög skýrt í ljós að miða við allar borgir í Danmörku sem flest okkar bara þykir mjög gaman að heimsækja, að þá höfuðborgarsvæðið mjög þunnbyggt. Þynningarstefnan hefur haft sín áhrif og það í þessari skýrslu kemur fram að það svona dönsk sjálfbærnis eða sjálfbærni viðmið reita sem kemur fram í danskri skýrslu sem að vitna til og þá miðað við reitanýtingu upp á 0,65 og þarna fyrir 10 árum var það í rauninni bara gamla Kvosin í Reykjavík, Kringlan og hluti Skeifunnar sem að náði þessu sjálfbærnis viðmiði sem að Danir nota. Þannig að nánast öll Reykjavík ekki sjálfbær vegna þess að byggðin dreifð. Þannig að
ég tek undir með borgarfulltrúanum Alexander Briem að þó að við þéttum borgina talsvert mikið, þá erum við óralangt frá því að vera á þeim stað þar sem að flestar borgir sem við heimsækjum eru, eða hverjum þykir ekki gaman að koma til Kaupmannahafnar eða Áruhúsa eða Óðinse eða Oslo. Eru þetta hræðilega borgir af því að þeir eru svo þéttar, já, eða Helsingi eða Stokkólmur? Nei, þetta eru þær borgir sem að vaksa hraðast í Evrópu, sérstaklega Stokkólmur reyndar og Kaupmannahöfn held ég og Helsingi. Þar vilja flestir búa. Og það er vegna þess að ákveðin þéttleiki og að taka þessi sjálfbærni viðmið alvarlega, þessi atriði skapa aðlaðandi borgir sem að bæði fólk og fyrirtæki vilja búa í. Og þannig borg viljum við líka að Reykjavík verði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir að fara að veita andsvar. Fyrst þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Mér hefur svo gaman að tala við hann Hjálmar, þess vegna fer ég alltaf í andsvar við hann og hann við mig. Þetta er svo skemmtilegt samtal hérna við borðið. En ég ætlaði að spyrja borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson að því að hann talaði þessi sjálfbæru hverfi og við sem höfum svona skoðað þau svolítið, því ég er mjög hrifin af þeirri hugmynd líka. Það einkenni þeirra er að það sé þjónusta inn í hverfinu og þú getur í raun og verið gengi átt á þjónustu. En það er eitt sem ég hjó eftir í máli borgarfulltrúans og fleiri borgarfulltrúa meirihlutans sem tala að skipuleggja út frá samgöngum og mikilvægi þéttingar og svo framvegis, ekki síst vegna þess að þá sé þjónusta í göngufæri. Að það sé algjörlega skautað framhjá þeirri staðreynd að sú þjónusta sem að flestir leita í, sem er náttúrulega bara dagvistunar þjónusta og leikskóli, sú þjónusta er ekki til staðar í þannig mæli í hverfunum sem að veldur því einmitt að fólk hefur þurft að fara í hverfi allt annars staðar en sín eigin og það er litið aukið umferð. Þannig að það sem ég velti kannski fyrir mér og er spurningin núna og ástæðan fyrir þessu andsvari er það að ég hugsa bara með mér, hér er rosalega mikið tala um að þétta byggð, en hvar er forsenda þess að all lofur þéttingar byggðar gangi eftir sem er þjónusta í nærumhverfi? Hvað er áherslan á það? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, það er nú bara sem sagt reynslan sem hefur kennt eiginlega öllum borgar yfirvöldum nema kannski í Houston eða Phoenix eða Los Angeles og hugsanlega Reykjavík lengi vel að það er vonlust að vera með þjónustu í hverfum ef þau eru mjög strálbíl. Það er engin kaupmaður sem getur reikið verslun í slíkum hverfum og það er líka mjög erfitt að vera með þjónustu eins og leikskóla. Það eru raunar varla leikskólar í sumum af þessum strjálbílustu borgum og þetta með leikskólana, þeir eru nú ansi margir í Reykjavík, ég þekki ekki alveg tölun á því og þannig ég sé ekki alveg samhengið og við vitum alveg það vanda sem að við þurfum verið að etja við viðhald húsakynna. En það sem ég var að reyna að benda á og reyna aðeins að setja þessa umræðu á svona rétta braut að fullyrðingar það að Reykjavík sé að verða einhver þéttbýlasta borg í Evrópu er svo órafjarri því sem er sannleiki í því máli, órafjarri. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Allir þetta sé kannski ekki það sem mér þykir vera kjarni vandans við stefnu, í raun og veru þessa þéttingarstefnu, þannig sem að hún er túlkuð á meirihlutanum, að á sama tíma er forsenda þess að þétting gangi eftir og allt að við náum að innleysa það jákvæðir sem kemur úr þéttingu svo að þessi þjónustandi staðar til að taka við þéttleikanum. Til þess að þetta verði sjálfbær hverfi sannarlega en ekki bara þétt hverfi sem eru ekkit endilega með þjónustunni. Og ég hugsa að
þegar að borgarfulltrúinn að lýsa þessum fyrri tímum þar sem að við vorum kannski með strjábýl hverfi en þar voru þó skólar og þar voru þó leikskólar og það voru dagföldur og það var fjölbreytt úrval af einhvern veginn þjónustu sem íbúarnir sjálfir græju oft þrátt fyrir að það væri ekki allt fullkomið og það var gert það sem að dugði til þess að tryggja þjónustuna í nærumhverfinu. Þannig að ég bara kannski hef helst áhyggjur af því að við séum, og það svona það sem ég vil benda borgarfulltrúa meirihlutans á, að þau verður aldrei, þessi þétting áfram mun aldrei skila þessum sjálfbærnileika ef að þjónustan fær ekki að fylgja með og verið í öndvegi. Já, ég ætla bara Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Nei, veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég held að þetta með að það færi saman þéttleiki og möguleiki á þjónustu, það er ekki mín persónulega skoðun, það er einfaldlega í öllum rítum sem að fjalla skipulag borga að þá hafa menn komist á raun þetta. Og í sambandi við, eins og ég heyri stundum hjá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins, allt hafi verið betra áður fyrr. Það var reyndar áður fyrr, það var ekki hægt að koma börnum á leikskóla, ekki fyrir hjón, eingöngu fyrir stúdenta og einhleypa foreldra. Þannig var nú það áður fyrr, það hefur breyst mjög mikið, núna eru 70 leikskólar í Reykjavík. Ég efa að það sé hægt að finna margar borgir, það sem eru jafn margir leikskólar per hverja 1000 íbúa. Ég er næstu vissum að þeir eru varla til, eða þær borgir eru varla til. Þannig að þó hafi gengið eitt og annað á afturfótunum varðandi húsnæði og að manna leikskóla, að þá er þessi þjónusta til staðar og ein ástæðan er auðvitað aukinn þéttleiki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvar öðru sinni. Næst þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, ég kem raunar upp í meðsvar við ræðu Hjálmar Sveinssonar borgarfulltrúa og það er líka athyglisvert að horfa til þess að í fyrstu umræðu vorum við að tala höfuðborgarstefnu og í því stóra skjali var talað Kaupmannahöfn og að hún hefði gert með sér höfuðborgarstefnu. Og allstað það sem að kemur fram bæði í aðalskipulagi Kaupmannahafnar og í þessari höfuðborgarstefnu þá er það þétta enn frekar byggð þó svo að við teljum að hún sé verulega þétt í Kaupmannahafna en þetta er leiðin sem allar skynsamlega borgir fara og vildi ég bara ítreka og nefna það að borgarfulltrúinn var eiginlega með einhvers konar neglu í sinni ræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson eftir að svara? Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég bara vek athygli borgarstjórnar á því að við Líf Magnúsdóttir erum ekki í sama flokki en mjög oft sammála mörg mikilvæg mál. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúa á að ávarpa forseta í upphafi andsvars. En næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka umræðuna hér í dag þær tillögur sem eru til umfjöllunar. Við sjálfstæðismenn eins og fram er komið lítum svo á að það eru margvíslegar ástæður núna fyrir hendi sem kalla á endurskoðun aðalskipulagsins með það fyrir augum að endurskoða vaxtamörkin og fjölga uppbyggingasvæðum í Reykjavík. Líkt og ég nefndi í fyrri ræðu minni og líkt og félagar mínir, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa líka nefnt, að þá kalla eldhræringar á Reykjanesskaga á endurskoðun aðalskipulags og endurhugsun uppbyggingasvæða. Þær kalla til dæmis á að svæði sem áður voru kannski talin ekki komið til skoðunar næstu 50 eða 100 árin, þau þurfa kannski að koma til skoðunar fyrr. Þetta gæti átt við svæði eins og einmitt Geldinganesi sem hefur aðeins verið til umræðu hér í dag.
Og það ekkert langt síðan við sjálfstæðismenn lögðum til hér í borgarstjórn að hafin yrði skipulagsvinna fyrir Geldinganesið, ekki vegna þess að við vildum byggja þar í allra nánustu framtíð, heldur með það fyrir augum að sýna fyrirhyggju og skoða tækifærin til framtíðar og gæta þess að þegar við erum að skipuleggja til dæmis samgöngumannvirki, þá séum við ekki að útiloka framtíðar möguleika á húsnæðisuppbyggingu. En nú þetta svæði sem við sáum áður fyrir okkur sem tækifæri inn í langri framtíð orðið eitthvað sem þarf kannski að skoða í meira náinni framtíð. Og það snýst meðal annars tillagan og svona breytast hlutirnir og við þurfum auðvitað að vera sveigjanleg vegna þess að við erum stödd á óvissu tímum. Yfirstanda þessar eldhræringar sem enginn átti von á og þær kalla á endurskoðun skipulags og forsendna að baki skipulagi. Ekki í einhverju paniki eða vanstillingu, bara einmitt af yfirvegun og stillingu. Mér þótti svolítið sérkennilegt þegar borgarstjóri sagði hérna áðan skipulagsstefnu Sjálfstæðisflokksins einhvern veginn alveg á huldu. Mér finnst það sérstök fullyrðing. Okkar stefna mjög skýr, við kynntum hana í aðdraganda kosninga og það var enda svolítið skemmtilegt hvernig Framsóknarflokkurinn kom svona stuttu síðar og kynnti mjög samhljóða stefnu, sem bara fínt. En svo ég bara lesi í stuttu máli, hérna, hún nú til í lengra máli, en þá stefna okkar sú, við teljum nauðsynlegt að ráðast í kröftugu húsnæðisuppbyggingu alla borg. Við viljum skipuleggja ný hverfi, samhliða því að þétta byggð innan hverfa sem hafa til svigrúm í sátt við íbúa og umhverfi. Við viljum nefnilega þétta. En þau tækifæri sem eru skynsamleg til þéttingar, þau eru ekkert nægilega mörg til að svara allri eftirspurninni eftir húsnæði á næstu árum. Bæði þeirri uppsöfnuðu og þeirri fyrirsjáanlegu til framtíðar, svo ekki sé minnst á vanda Grindvíkinga sem bætist auðvitað ofan á þetta allt saman. Auk þess þetta dýrt og mjög sennilegt að byggja á þéttingareitum eins og við þekkjum sem hefur aftur slæm áhrif á hækkandi húsnæðisverð. Og einmitt þess vegna þurfum við líka að skipuleggja ný svæði. Borgarstjóri sagði líka í máli sínu, ef ég skildi hann rétt, að við fjölluðum einhvern veginn skipulagsmál og húsnæðisuppbyggingu í algjöru samhengisleysi við samgöngur. Og mér finnst það líka mjög sérkennileg fullyrðing einmitt vegna tillögunnar sem við fjöllum hér í dag, sem byggir á því að samhliða lagningu Sundabrautar verði skoðuð tækifærin á íbúabyggð á aðliggjandi svæðum við Sundabraut, svokallaða Sundabyggð. Þannig að hér erum við einmitt að skoða tækifærin á því hvar við getum byggt með hliðsjón af nýju, mikilvægu samgöngumannvirki sem við höfum öll beðið eftir mjög lengi, sannarlega síðan áður en ég fæddist, en vonandi fer að raungerast einhvern tímann í okkar líftíma. Borgarstjóri spurði jafnframt hvort það hefði algjörlega farið fram hjá okkur sjálfstæðismönnum að samtök iðnaðarins kvarti undan háu vaxtastigi. Nei, það hefur ekkert farið fram hjá okkur. En ég spyr að sama skapi, hefur það alveg farið fram hjá borgarstjóra hvernig samtök iðnaðarins kvarta undan lóðaskorti og lóðaverði? Húsnæðisvandinn nefnilega samspil margra þátta og það höfum við oft fjallað. Auðvitað ber borgin ekkert ein ábyrgð á húsnæðisvandanum hér á landi. En við hér í þessum sal, við breytum ekki vaxtastigi. Það sem við getum haft áhrif á til dæmis lóðaframboð, lóðaverð, hvernig stjórnsýslan úr garði gerð, hvernig viðmótið gagnvart verktökum og öðrum þeim sem standa hér að húsnæðisuppbyggingu. Við getum brugðist við þeim vanda sem snýr að okkur, ekki því sem snýr að einhverjum öðrum og þess vegna umræða okkar og umfjöllun almennt sértæk að þeim þáttum sem varða okkur og því sem við getum breytt. Virðulegi forseti, þetta hefur verið fróðleg umræða, hún hefur verið málefnaleg, stundum svolítið ómálefnaleg eins og gengur. Við fögnum því að tillagan fái frekari umfjöllun, en við hefðum auðvitað talið auðsótt mál að afgreiða bara tillöguna hér í dag. Hún í rauninni þannig úr garði gerð að hún vísar bara málinu til frekari úrvinnslu í fagráðinu okkar umhverfis- og skipulagsráði sem hefði getað tekið til skoðunar hvort þarna væru einhver tækifæri til að gera breytingar á aðalskipulagi. En það reyndist ekki vilji til þess og það væntanlega vegna þess að það algjörlega augljós og áþreifanleg ósamstaða í þessu meirihluta framtíðarskipulag Reykjavíkurborgar. Og það blasir við og það eins og kollegi minn, borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson, orðaði það áðan, gjá milli skoðanaflokka hér í meirihlutanum. Fólk tólar í kross og hefur gjör ólíkar hugmyndir, en hér tíma mínum að ljúka. Við bara auðvitað fylgjum málunni eftir, það að fara í einhverja nefnd, yfirleitt köllum við það svæfingadeildina því miður, en við fylgjum því eftir með þeim leiðum sem okkur reynast færar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Forseti minnir borgarfulltrúa að þegar vísað texta þarf heimild forseta. En þá göngum við til atkvæðagreiðslu umrædd mál sem var hér til umræðu og okkur vantar fólk í salinn.
Þá salurinn fullmannaður. Við göngum til atkvæðagreiðslu mál 2 á útsendri dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks fjölgun uppbyggingarsvæða í Reykjavík. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa málinu til meðferðar átakshóps Reykjavíkur í húsnæðismálum og þeir sem eru sammála umræddri málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefi þess merki. Og þeir sem móti kunna vera. Sú málsmeðferðartillaga samþykkt með öllum atkvæðum nema Vinstri grænna sem sitja hjá. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu lið 4 á útsendri dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins lóð fyrir fljótbyggð hús fyrir Grindvíkinga og þar hefur líka borist málsmeðferðartillaga sem samhljóma að vísa málinu til meðferðar átakshóps Reykjavíkur í húsnæðismálum og þeir sem eru sammála umræddri málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefi þess merki. Og þeir sem eru sammála umræddri málsmeðferðartillögu, þeir sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með atkvæðum meirihlutans utan 1 borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, samþykkt með atkvæðum Sjálfstæðisflokksins, Flokks og sósíalista með hjásetu Vinstri grænna. Og þá göngum við til næsta liðar á útsendri dagskrá. Það mál 3 á útsendri dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands umboðsmann borgarbúa. Og fyrst til að taka til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og öll sem að fylgjast með. Borgarstjórn samþykkti í maí 2012 að stofna embætti umboðsmanns borgarbúa sem hafa það hlutverk að leiðbeina íbúum í samskiptum þeirra við embætti og stofnanir borgarinnar og veita þeim ráðgjöf rétt sinn. Umboðsmaður hóf störf í mars 2013 en skrifstofa hans opnaði formlega í maí en áður en hann hóf formlega störf hefði umboðsmanni borist erindi og viðtalsbeiðnir. Fyrst sinn þá átti þetta verkefni að vera tímabundið og hófst sem tilraun en var svo framlengt. Umboðsmaður tók við erindum, ábendingum og kvörtunum frá einstaklingum, lögaðilum og öðrum sem átti í samskiptum við Reykjavíkurborg, tók einnig mál upp að eigin frumkvæði og tók á móti ábendingum frá starfsmönnum Reykjavíkurborgar og samstarfsaðilum hennar það sem betur mátti fara í starfsemi borgarinnar. Síðan þá hefur góð viðbót komið fram sem uppljóstrunargátt þar sem hægt að tilkynna mál, svona svo ég nefni það í þessu samhengi, en svo kom umboðsmaður einnig að fræðslu og ráðgjöf til starfsmanna Reykjavíkurborgar, samstarfsaðila og viðsemjenda. Nú í kjölfar breytinga sem voru gerðar og framkvæmdar árið 2020 voru eftirlitseiningar í borginni sameinaðar. Starfsemi umboðsmanns borgarbúa og starf persónuverndar fulltrúa færðist til innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar. Umboðsmaður borgarbúa því ekki lengur sér og afmarkað embætti sem hægt að leita til, heldur komin undir hatt þessarar skrifstofu og heitir ekki lengur umboðsmaður heldur ráðgjöf. Og ef ég sem borgarbúi ætla að bóka tíma hjá þeim sem sinnir ráðgjöf, þá leiðin að því alls ekki greið. Hérna byrjaði heimasíðu borgarinnar og finn þessa deild eða skrifstofu og þar kemur fram með leyfi forseta innri endurskoðun og ráðgjöf, verkefni innri endurskoðunar og ráðgjafar Reykjavíkurborgar ráðgjöf við borgarbúa, innri endurskoðun og persónuvernd. Innri endurskoðun og ráðgjöf Reykjavíkurborgar tekur jafnframt við ábendingum lögbrot og aðra ámælisverða háttsemi frá starfsmönnum og borgarbúum. Tilvitnun lýkur. Svo koma fram nánari upplýsingar að starfsemi innri endurskoðunar og ráðgjafar sé fjölbreytt og kjarnaverkefni, hvað sem þá svo sem að þýða, snúað ráðgjöf við borgarbúa, innri endurskoðunar þjónustu og persónuvernd. Þarna fara allar mínar viðvörunar bjöllur í gang ef ég hugsa út frá stöðu almenns íbúa sem að leita ráðgjafar til þess að ræða viðkvæmt mál og þarf þá að leita til skrifstofu sem að sinna ráðgjöf en líka endurskoðunarþjónustu og persónuvernd.
og ég myndi ekki alveg vita hvort að þetta væri það rétta fyrir mig og ég myndi með skrifstofu sem tekur á móti mér þar sem það margt starfsfólk, sérfræðingar frá öllum þessum deildum og þá myndi ég byrja að bakka. Ef ég þarf bara að fá ráðgjöf þarf ég þá líka að deila upplýsingum með endurskoðunarþjónustu og jafnvel líka persónuvernd. Ekki beint mjög aðlaðandi, mjög skýrt. Og svo held ég áfram að kanna þetta nánar og sé að þessi skrifstofa undirstrikar hvað hún sinnir mörgum fjölbreyttum verkefnum. Og þetta skjáskot af heimasíðu innri endurskoðunar og ráðgjafar. Og áfram för minni heitið borgarkerfið og þá mæti mér þetta tæknimál aftur, kjarnaverkefni. Hvað þýðir það? Kjarnaverkefni. En svo ákvað ég að lesa nánar þetta og þá ég loksins komin á síðu sem segir mér að ég geti sent inn erindi til innri endurskoðunar og ráðgjafar en ætli það sé þá hægt að senda eitthvað inn þannig að það fari bara til ráðgjafar eða innri endurskoðandi líka fara að sjá það sem ég sendi? Þetta sama deildin eða nokkrar ólíkar sem að starfa á sama stað? Hvað ætli margt starfsfólk sjáu þá erindið? En á heimasíðunni þeirra þá stendur að ef ég leiti til þeirra þá þurfi ég að undirbúa erindi mitt vel. En það stendur ekki hvað það þýði. Vefsíðan býður mér upp á þann möguleika að hlaða inn skjali og þá vaknar auðvitað spurningin þar ég að vera góð í tæknimálum og skrifa málið og hlaða inn ítarlegu vördskjali málið mitt. Þetta ekki skýrt. En allt í lagi, ég sé síðan að ég get haft samband símleiðis og sé að þessi deild ekki í ráðhúsinu sem gott. Þá engin hætta á því að ég þurfa að ræða mitt viðkvæma mál, kannski fyrir starfsmenn borgarinnar eða einhverja borgarfulltrúa. En eftir alla þessa yfirferð þá þetta ekki alveg nógu skýrt. Ég búin að fara í gegnum völundarhús við að reyna að finna út hvernig ég get haft samband við þessa deild. Og þá vaknar upp spurningin, má mæta upp í Guðrúnartún þegar ég búin að senda inn skýrt erindi eða þarf ég að bíða eftir símtali eða tölvupósti, alls konar spurningar sem vakna í þessu ferli. Og þegar umboðsmaður borgarbúa var hér áður fyrr en það var sameinað öðrum einingum, þá var umboðsmaðurinn með sér skrifstofu, reyndar á Tjarnargötunni sem var kannski aðeins úr nálagt ráðhúsinu, en þetta var skýrt og afmarkað. Og því leggjum við til að þetta verði aftur sér embætti. Og tillagan eftirfarandi með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að stofna embætti umboðsmanns borgarbúa að fyrirmynd þess sem var við lýði á árunum 2013 til 2020. Áhersla verði á stjórnskipulega stöðu umboðsmanns sem tryggir faglegt sjálfstæði, óháð öðrum starfseiningum og embættismönnum Reykjavíkurborgar. Þá þarf að tryggja að sýnileiki umboðsmanns sé góður þannig að borgarbúar viti hvert sé hægt að leita. Starfsmannafjöldi þarf einnig að endurspegla fjölda mála sem berast embættinu þannig að hægt verði að leysa vel og fljótt úr málum. Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu verði falið að útfæra efni þessarar tillögu í samstarfi við aðra viðeigandi aðila innan borgarinnar og einnig verði máli sett í samráðsgátt Reykjavíkurborgar og leita eftir umsögnum borgarbúa við útfærslu þessara tillögu. Þegar við skoðum tölur fjölda kvartana sem bárust umboðsmanni eða erindi þá ljóst að margt fólk leitaði til umboðsmanns. Á fyrsta starfsárinu þá var að ræða 271 mál, 306 ný mál höfðu borist á starfsárinu 2014 til 2015 og á þriðja starfsárinu á 2015 til 2016 þá voru málin 229. Og í áfangaskýrslu umboðsmanns borgarbúa sem lítur yfir þessi fyrstu 3 ár þá kemur fram að út frá tölfræðinni þá megi sjá kvörtunum hefur fækkað nokkuð á milli síðustu 2 starfsára og stendur með leyfi forseta. Sú skýring kann að liggja þar að baki að embættið hefur tekist á við ákveðin uppsafnaðan vanda frá fyrstu misserum starfsins. Þá embættið ekki haft tök á að taka sér ráðgjafarmál með sama hætti og fyrir ár þar sem mikill málafjöldi hefur knúið umboðsmann til að forgangsraða verkefnum. Það kann líka gefa vísbendingum að árangur hljótist af afskiptum umboðsmanns með þeim hætti að færri mistök séu gerð í stjórnsýslunni sem gefi borgarbúum tilefni til að kvarta til umboðsmanns, tilvitnun lýkur.
Það var þá tekið fram að þetta væri svona ofstuttur tími liðinn í starfseminni til að hægt væri að skýra sveiflur í málafjölda. Svona ef við höldum áfram að skoða ársskýrslurnar, ég ekki viss hvort ég nái að fara yfir þetta allt, ég sé að ég á stuttan tíma eftir, en á starfsárinu 2016 til 2017 þá voru þetta 193 mál og árinu 2017 til 2018 þá voru málin 204 og svo ef við skoðum hérna síðustu skýrslu umboðsmanns borgarbúa sem að ég fann sem nær þá yfir starfsárið 2018 til 2019 þá kemur fram með leyfi forseta að talsverð fjölgun hefur orðið á skráðum málum í málaskrá embættisins á milli ára eða 30% en umboðsmaður aðstoðaði 475 einstaklinga með mál sín á starfsárinu. Viðfangsefnin eru eftir sem áður fjölbreytt og varða flest alla starfsemi Reykjavíkurborgar. Nú sem endranær eru húsnæðismál í forgrunni í starfsemi umboðsmanns en þau mál sem umboðsmaður fékkst við þetta starfsárið verðu á 5. tug ólíkra málaflokka í starfsemi Reykjavíkurborgar. Á þessu ári voru þarna samtals 263 ný mál, tilvitni lýkur. Svo ef við skoðum aðeins málafjölda fyrir síðustu ár að þá sést að það eru þarna færri verkefni sem að hafa komið sem tilheyra þessum málaflokki. Og í svar við fyrirspurn Flokks fólksins fjöldamála sem að kemur frá innri endurskoðanda með leyfi forseta stendur að í kjölfar sameiningarinnar var vart við að málum byrja að fækka. Var sú fækkun rakin til þess að ákveðins misskilnings gætti varðandi sameininguna ekki væri lengur veitt ráðgjöf til borgarbúa með þeim hætti sem gert var hjá embætti umboðsmanns borgarbúa. Og það vissulega ekki rétt og ljóst að leggja þarf aukna áherslu á fræðsluna starfsstöðu Reykjavíkurborgar starfsemi umboðsmanns borgarbúa. Tilvitni lýkur, já 2 sekúndur eftir, þannig ég ætla að koma aftur upp í ræðu en við þurfum þetta embætti eins og það var áður að sé skýrt og afmarkað ég óska aftur eftir orðinu. Borgarfulltrúin hefur verið lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Alessandra Brím. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vil byrja á að taka undir mikilvægi umboðsmanns borgarbúa. Það er mikilvægt að hafa þennan stað þar sem fólk getur leitað ráða og aðstoðar þegar þjónusta borgarinnar hefur brugðist eða valdið vonbrigðum. Og ef það hefur ekki tekist að ráða fram úr því með þeim úrræðum sem til staðar eru á hverjum þjónustustað. Það er mikilvægt að úrræði sé til hliðar og sjálfstætt þeim stofnunum sem íbúar vilja fá ráðgjöf eða jafnvel aðstoð gegn. Og að starfsfólkið sem þar vinnur sé ekki hluti af sama vinnustað daglega og sá staður sem kvartað er undan. Bæði er það vegna raunverulegra áhrifa sem slík blöndun gæti haft en líka vegna þeirra hugrænu áhrifa sem það gæti haft ef það væri of augljóslega hluti af sama starfstað. Það er einfaldlega sem eftirlitseining betra að hafa það til hliðar. Þetta er ákveðið lýðræðistól, ákveðið eftirlit og aðhald og hluti af uppbyggilegri þjónustu og umbóta menningu. Þetta er mikilvægt. Og mér finnst það mikilvægt að þessi þjónusta sé til staðar og sé öflug. Mér finnst það mikilvægt að fólk viti af þessum möguleika og geti leitað þangað og fengi þá þjónustu og ráðgjöf sem það þarf. Þess vegna finnst mér það mjög vont mál þegar því er haldið fram eða talað eins og þessi þjónusta hafi verið lögð niður. Það er bara einfaldlega ekki satt og það að halda því fram að þetta hafi verið lagt niður hefur haft mjög slæm áhrif. Nú átta ég mig á því að það er ekki það sem að borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir sagði í ræðunni sinni en þannig mátti túlka tillöguna. Og þetta er eitthvað sem ég alveg heyrt fólk segja sem hefur ekki kannski verið beinlínis inn í borgarstjórn og sé hvernig málun hafa þróast. Og þegar því er haldið fram að þetta hafi verið lagt niður sem er ekki rétt, þá hefur það þau áhrif að fólk heldur að þjónustan sé ekki til staðar og ber sig þess vegna ekki eftir henni og mér finnst það alveg hrikalegt. Þau áhrif sem það hefur. Það sem gerðist, eins og komið hefur fram, er að eftirlitseiningar voru sameinaðar á síðasta kjörtímabili. Umboðsmaður borgarbúa, skilmálaeftirlit voru færð undir innri endurskoðun og kallað sameining eftirlitseininga og heitir í dag innri endurskoðun og ráðgjöf. Innri endurskoðun er sjálfstæð skrifstofa sem er til hliðar við megin borgarkerfið og tilgangur þess er að veita eftirlit og aðhald. Þessi hlutverk geta mjög vel farið saman. Báðir aðilar stóðu áður að frumkvæðisathugunum og leituðu að leiðum til að stoppa í göt í borgarkerfinu.
Umboðsmaður borgarbúa fékk ábendingar utanfrá úrbótaþarfir en innri endurskoðun fékk ábendingar innanfrá úrbótaþarfir. Í þessari sameiningu getur því falist mikil samlegð. Hjá innri endurskoðun og ráðgjöf hefur þannig verkefni umboðsmanns borgarbúa verið hýst og kallast þar ráðgjöf borgarbúa. Aðilinn sem gegnir hlutverkinu kallast ráðgjafi borgarbúa. Það vegna þess að innri endurskoðun óttaðist að nafnið umboðsmaður gæti valdið ruglingi þar sem íbúar myndu ímynda sér að embættið hefði samskonar völd og lagavernd og umboðsmaður Alþingis sem það vissulega hafði aldrei. Við höfðum hins vegar okkar efasemdir það að breyta nafninu þar sem að hættan á að fólk myndi þá ekki vita af því, ekki finna það og ekki vita hvað það ætti að leita væri sennilega meiri en áhættan á að fólk velkist í vafa raunveruleg völd og ábyrgð þjónustunnar. Miðað við þessa tillögu þá það sennilega að koma á daginn að sá ruglingur hefur raungerst. Kannski full ástæða til að breyta nafninu tilbaka, það alveg vert að skoða það. Verkefnið hefur hins vegar alls ekki verið lagt niður og þess vegna legg ég til að tillögum að setja það aftur í gang verði vísað frá. Ég tek hins vegar undir að áhyggjur af sýnileika verkefnisins eru réttmætar og það orðið tímabært að fara yfir hvernig þessi sameining eftirlitseininga hefur heppnast og hvort að þau markmið sem þar voru lögð til grundvallar hafi náðust. Og í framhaldinu hvort þurfi að skýra áherslu, verklag, framsetningu eða jafnvel leggja fram einhverja grundvallarbreytingu. Það stendur til að fá kynningu á þessari sameiningu í stafrænu ráði fljótlega. Reyndar átti fyrst að vera fyrir jól en út af bara veikindum og öðru þá að drósta. Stafrænt ráð fer samkvæmt samþykktum með ábyrgð á stefnumótun í lýðræðismálum. Í kjölfarið svo eðlilegt að meta hvort taka þurfi skýr skref í framhaldinu. Ég ekki tilbúinn eins og til að gefast upp á þessari sameiningu eftirlitseininga, minnstakosti ekki fyrir við höfum farið almennilega yfir málið, skoða hvernig tekist hafi til og ef okkur finnst það ekki hafa gengið nógu vel, þá hvort sé hægt að ná markmiðunum með öðrum áherslubreytingum. Við líka taka það fram að mikill hluti af starfseminni eftir sameiningu hefur verið í skugga COVID og kannski einmitt ástæða til að meta hvort það hafi hamlað í að sameiningin hefði farið rétt af stað. Og svona hvort að það hefði eitthvað verklag myndast þá sem að virkaði kannski við þær kringumstæður sem að ekki það sem við viljum sjá til framtíðar. Ég veit það ekki. Þarna nefnilega eins og ég segi töluverð samlegð sem hægt að nýta hjá aðilum sem að stunda frumkvæðisathuganir og ég held að það sé alveg þess virði ennþá að skoða það áfram. Þó ég útilokið ekki að eftir í hvernig það fer svona athugun á þessu fari þá gætu við vilja fara í einhverjar breytingar. Það því ekki rétt að þetta úrræði hafi verið lagt niður. Kannski þarf að bæta úr skilgreiningunni eða framkvæmdinni, en það bara einfaldlega skaðlegt að því sé haldið að borgarbúum að aðstoð sem til og þau gætu leita til sé ekki til staðar. Skulum bæta það sem má bæta og ég sannarlega til í það, enda hef ég verið að undirbúa fyrstu skref í því samhengi og í rauninni fagna bara sjálfur sér því að aðrir flokkar sé að vekja máls á þessu og hafa áhuga á þessu þó að eins og tillagan framsett finnst mér ekki tæk til afgreiðslu og legg þess vegna til frávísun. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Einn hefur oft óskað eftir því að veita andsvar. Borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir sem reyndar ekki í sal... Jú, hún í sal... Jú. Forseti afsakar þetta. Forseti, borgarstjórn, það ekki lengur til neitt sem heitir umboðsmaður borgarbúa. Núna þetta ráðgjafi borgarbúa sem líka fagstjóri ráðgjafasviðs ef ég að muna þetta rétt. Þannig að núna tilheyrir ráðgjafi borgarbúa öðrum einingum. Þetta ekki lengur sér, þannig að það búið að leggja niður umboðsmann borgarbúa í þeirri mynd sem hann var í og það fjallað í skýrslum frá borginni sem finna má inni eða í skýrslum frá innri endurskoðun sem fjallar þetta og segir að verkefni hafi verið lagt niður í þeirri mynd sem það var og það sé núna öðruvísi. Það þarf að afmarka þetta því ef þú þarft að ráðgjöf að halda, af hverju ættir þú þá að leita til svið sem heitir innri endurskoðun ef þú þarft ekki á innri endurskoðun á að halda. Þetta ekki sama málið og einmitt aftur með þessa sameiningu sem bara rugleyslega fyrir borgarbúa. Þú þarft að ráðgjöf að halda en þú átt að fara á skrifstofu sem að sér innri endurskoðun, persónuverndarmál og ráðgjöf. Þetta ekki skýrt, þetta ekki afmarkað og umboðsmaður borgarbúa var lagður niður í þeirri mynd sem hann var í og þetta snýst að koma því aftur á dagskrá. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, já, það mætti líka alveg halda því fram að þegar að umhverfis- og skipulagsráði var skipt í umhverfisráð og skipulags- og samgönguráð þá hafi ég hef ekki getað sagt að það hefði verið búið að leggja niður umhverfis- og skipulagsráð borgarinnar og allt í ólestri.
verkefni til staðar og það er hægt að halda því fram með einhverjum tæknilegum skilningi hafi verið lagt niður af því að nákvæmlega þetta nafn á þessum stað sé ekki til lengur, verkefni til staðar. Það snýst útfærsluna. Ég alveg sammála því hins vegar sem kemur fram í ummælum borgarfulltrúans Hönnu Magdalenu Mörtudóttur að staðsetningin sé ekki nógu skýr, skilaboðagjöfin sé ekki nógu skýr og við þurfum að bæta úr því. Ég ekki tilbúin að ganga svo langt á þessum tímapunkti að segja að við verðum að láta þessa sameiningu eftirlitsinni ganga tilbaka, allan ekki nema að betur athuguðu máli. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari Óskars borgarfulltrúa, telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Rúnar Sigurjónsson. Forseti, borgarfulltrúar, í þessu máli langar mig að vitna í bókun okkar málið. Flokkur fólksins tekur undir tillöguna að endurreisa embætti umboðsmanns borgarbúa eins og það embætti var á árunum 2013 til 2020. Flokkur fólksins telur að það hafi verið mistök að leggja af embættið. Verkefni umboðsmanns voru flutt til innri endurskoðunar og búin til eins konar ráðgjafi íbúa hjá því embætti. Án þess að ætla að gera lítið úr þessum þætti innri endurskoðunar þá er þjónustan þar alls ekki sambærileg þeirri sem fólk fékk hjá umboðsmanni borgarbúa. Innri endurskoðun aðstoðar ekki fólk til dæmis við gerð skjala vegna málskots til æðri stjórnvalds eins og umboðsmaður borgarbúa sannarlega gerði. Borgarbúum er ekki heldur hjálpað við að semja kærur þegar þeir eiga í samskiptum við Reykjavíkurborg. Dæmi mál þar sem aðili eða fyrirtæki telur borgina hafa brotið á sér og ekki hefur fengið fullnægjandi aðstoð hjá ráðgjafa innri endurskoðanda er loftkastalamálið. En eigendur hans telja borgina hafa brotið illilega á sér og hefur málið velst í mörg ár. Það er enn óleyst og hefur valdið aðilum þessa máls mikilli vanlíðan. Hver á að hjálpa borgarbúum núna sem ekki hefur ráð á lögfræðingi eða semja kærur þegar það telur borgina hafa brotið á sínum réttindum? Tilvitnun lýkur með leyfi forseta. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þetta máls Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langar til þess að þakka borgarfulltrúa sósíalista fyrir að vekja máls á þessu máli þó að ég sé ekki endilega fyllilega sammála því að það eigi að búa til sérstakt aftur til embætti umboðsmann borgarbúa. Það er hins vegar rétt að það er misskilningur eins og hefur komið fram og fólk veit ekki hvert á að leita og það sem er eiginlega verra er það að það virðist sem að einhverjum borgarstörfsmenn virðist ekki vita hvert á að beina fólki því að við höfum lesið fréttir það til dæmis að bílastæðasjóður vísar borgarbúum á umboðsmann Alþingis hafi það athugasemdir við ákvarðanir bílastæðasjóðs en ekki innri endurskoðun og ráðgjöf.
það hefur komið fram í fréttum og það eru allavega þó nokkur tilvik þetta. Þess vegna fullt tilefni til þess að ræða þessa starfsemi borgarinnar og þá þann misskilning sem að virðist vera á því hvert fólk getur leitað. 1500 mál á 6 árum, 5 árum ekkert lítið. Þannig að það fullt tilefni til þess að ræða málið og skoða það. Mér finnst það ódýrt af borgarfulltrúa Pírata, Alexander Brím, sem að því miður ekki í salnum, að segja til að hann sé ekki tæk og þess vegna bera vísinni frá. Ég sé ekki hvernig tillagan ekki tæk. En það fullt tilefni til þess að skoða þessi mál miklu betur vegna þess að borgarbúar eiga það skilið þegar að stjórnsýslan að veita villandi þjónustu eða tekur ákvarðanir sem að síðan þarf að snúa við eins og svo ég vitni aftur í bílastæðamál og bílastæðasjóð gerðist núna fyrir nokkrum vikum síðan og það eru örugglega miklu fleiri mál bara í þeim hjá þeirri þjónustustofnun sem að mætti skoða og borgarbúar hefðu eflaust vilja geta leitað til einhvers batterís innan borgarinnar frekar en að vera vísað á umboðsmann Alþingis. Og þess vegna vil ég ítreka þakkir til borgarfulltrúans að vekja máls á þessu máli og hvet til þess að borgin taki þetta nú föstum tökum en vísi ekki bara málinu frá með þeim orðum að þetta sé bara allt í lagi. Borgarfulltrúinn hefur lokið í andsvar. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og það Dagur B. Eggertsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara aðeins koma inn í þetta. Ég held kannski að þessi ágæta ræða og spurningarnar sem þarna voru framsettar lýsi svona ákveðnum vanda sem við höfum verið í vegna þess að við kölluðum þetta embætti umboðsmaður borgarbúa á sínu tíma. Ég ber töluverða ábyrgð á því að því ég var formaður stjórnkerfisnefndar sem lagði þetta til. Þetta var byggt á módeli frá Kaupmannahöfn þar sem þetta heitir, með leyfi forseta, borgarråðgífaren, tilvitnun lýkur, en breytir því einmitt ekki að venjulega kæruleiðir í kerfinu bæði til ráðuneyta og til umboðsmanns Alþingis standa óhaggaðar. Gamla heitið gaf til kynna að þetta væri einhvers konar umboðsmaður Alþingis á vegum borgarinnar sem það ekki. Og þó að sumir sakni heitisins og ég taki fulla ábyrgð á heitinu sem að svona syngur svolítið vel að þá var gallinn við það að það gaf svolítið til kynna að það væri eins og umboðsmaður Alþingis sem það var ekki. Þetta var borgarråðgífari með leyfi forseta sem leiðbeinir og tekur fyrir innan okkar kerfis. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Friðjón R. Friðjónsson, gjörðu svo vel. Já, við borgarfulltrúi Dagur Eggertsson erum greinilega sammála það að það sé gott að ræða þessi mál og það má vera rétt að umboðsmaður borgarbúa hafi verið rangnefni og þótt að ekki hafi verið sungið hann eins og umboðsmann Alþingis í góðu lagi með Óttari Proppé, fyrrverandi borgarfulltrúa. En mér finnst það samt ódýrt að vísa málinu frá og það ætti frekar að taka það til afgreiðslu. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og allt góð hér og þá á mælendaskrá og til þess að loka þessari umræðu væntanlega því ekki eru fleiri á mælendaskrá. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn. Þessi tillaga tæk til afgreiðslu. Það engin misskilningur í þessari tillögu.
Ég hef farið vel yfir hvernig þessar breytingar voru lagðar til á sínum tíma þegar átti að sameina eftirlitseiningar og það var fjallað það í því ljósi að þarna væri verið að einfalda, skýra og skerpa ábyrgð og hlutverki þessari eftirlitseininga en í raun þegar maður skoðar þetta út frá reynslu borgarbúa að þá er í raun verið að fjarlæga ákveðna starfsemi fjær íbúanum. Það er ljóst að núverandi þjónusta er ekki mjög aðgengileg eða sýnileg og ljóst að heitið ráðgjafi borgarbúa og fagstjóri ráðgjafasviðs hjá innri endurskoðun og ráðgjöf er ekki beint mest aðlaðandi titillinn fyrir þann sem borgarbúar eiga að leita til. Hvort ertu að fara að leita til umboðsmanns borgarbúa sem í afmörkuðu rými eða til ráðgjafa borgarbúa sem starfar sem fagstjóri hjá ráðgjafasviði hjá innri endurskoðun og ráðgjöf með þitt mál. Við sósíalistar leggjum því þessa tillögu fram þannig að það sé alveg skýrt hvert eigi að leita og borgarbúar upplifi að gengið sé að sjálfstæðu og afmörkuðu embætti sem starfar í umboði borgarbúans fremur en stjórnvaldsins. En eins og þið vitið að þá komu þessar sameiningar til eftir tillögu sem var lögð fram í borgarráði. Ég er mjög sammála því að það sé langbest að hafa þetta til hliðar og það er rauninni það sem að snýst hér að þetta sé alveg bara mjög afmarkað og mjög skýrt hvert eigi að leita. Það er alveg hægt að vinna með það sem er til staðar núna og svona útfæra þetta vel en í grunninn snýst þetta að við viljum með þetta vera, allt sem við gerum á að tryggja að það sé aðgengilegt fyrir borgarbúa hvert eigi að leita og við getum alveg verið ósammála útfærsluna þá við bara ræða það, ekki eitthvað vísa málum frá að því að hvað. Það sem var gert með þessa þjónustu, hún var færð undir þetta svið, sameinað öðrum einingum. Það er ekki lengur eins og getur labbað inn á afmarkað rými og sagt, herri, ég vil fá ráðgjöf, ég vil tala við manneskjuna sem veitir mér ráðgjöf. Þannig að þetta er ekki sami hlutur. Þó að markmiðið sé sama, þá er þetta bara ekki sami hluturinn. Ég fór hérna yfir málin og það er ljóst einmitt eins og við fórum yfir áðan að málunum fækkaði, talaði svona misskilning sem hefur gæst, en ég meina ef þú færir einhverja ráðgjafarþjónustu á stað með öðrum einingum sem að þú sem borgarbúi þarft ekki endilega að leita til, við getum öll verið sammála að það getur verið fráhrindandi fyrir margt fólk sem er kannski að fara fram með mjög viðkvæm mál. Þannig já, endilega ræðum þetta, en þessi tillaga liggur hér á borðinu. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu, 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Alessandra Brím, gjör svo vel. Já, forseti, ég vil bara halda ég til haga að embættið sem að hét umboðsmaður borgarbúa á að vera svo til óbreytt inni á innri endurskoðun. Þar var tilgangurinn að það myndi hafa sömu ábyrgð og skyldur og sömu sama þjónustuhlutverk áfram gagnvart borgarbúum en að þar myndi kannski innviðir, skrifstofufólk og húsnæði og svoleiðis geta samnýst með annarri einingu sem væri líka aðgreind frá stjórnkerfinu og öðrum þjónustustofnunum og þar væri hægt að vera með fólk svona í þannig að þau væru með samstarfsfólk og sæti ekki bara alveg einhvers staðar án þess að blandast endilega inn í restina af öllu stjórnkerfinu og þetta ekki sitja bara alveg til hliðar með ekki samstarfsfólk. Ég er sammálað í, eins og ég segi, að við þurfum kannski að skerpa á þessu og það getur verið að þetta hafi ekki tekist og við erum til í að skoða það en mér finnst að því að embættið hefur ekki verið lagt niður, það finnst mér ekki hægt að leggja til að stofna það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, þannig ef ég sendi inn erindi til ráðgjafardeildar, get ég búist við því að þaðan verði upplýsingum deilt til annarra sviða sem ég hef ekki leitað eftir þjónustu frá. Ég get alveg skilið að þurfa svona að vilja leita til einhvers sem er fróður í málum sem við erum að leysa úr. En það er þetta, þeir eru komið með 3 einingar á sömu skrifstofunni og ég þarf bara að tala við eina.
er þá hægt á að hinar einingarnar fara að skoða mitt mál sem að mér finnst óþægilegt að ræða eða sem jafnvel trúnaðarmál. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni, ekki satt, Alexandra Brím? Forseti, eins og ég skil það þá væri einhver hætt á því að skrifstofufólk sem að vinnur, kannski, eða lögfræðingar sem að vinna á innri endurskoðun gætu tekið þátt í að vinna málið, en það myndi ekki vera nein hætt á því að það myndi rata til miðlægs stjórnkerfis inn á skrifstofu borgarstjóra eða inn á sviðið sem að þú segur út í vandræði með, hvort sem að það kannski velferðar eða skóla og frístund eða umhverfis og skipulags eða eitthvað svoleiðis. Það myndi að minnsta kosti aldrei rata út fyrir að vera í hliðareiningu sem ótengd stjórnkerfinu að öðru leyti og innri endurskoðun og starfsfólki þar alveg jafn trúnaðarbundið og alveg jafn sjálfstætt í sínum störfum eins og ráðgjöfinni eða umboðsmaður borgarbúa var á sínum tíma. Þannig að, eins og ég segi, þetta er ákveðin spurningum að ná samlegð í þeim einingum sem að eiga að vera til hliðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og við að veita andsvar og þá veitir andsvar Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, já, og ég vil taka undir það að það sem við samþykktum á sín tíma sem ég kom nú að vegna þess að okkur þykir mjög vænt þessi mikilvæga verkefni sem að umboðsmaður borgarbúa sannarlega sinnti, að þá samþykktum við að sameina þetta og alveg eins og þegar við sameinuðum núna við byrjun kjörtímabils umhverfisráð, skipulags- og samgönguráð, umhverfis- og skipulagsráð, þá var það sameinað. Hvort það heitir embætti eða hlutverk er ekki aðalmálið, heldur tekið samt undir það sem kemur fram í tillögunni að það þurfa að vera svona auðvelt að nálgast þessa þjónustu og ég get líka tekið undir það að það væri hægt að skoða það að gera þessa þjónustu en aðgengilegri og hvort hún sé þarna á þessum stað eða ekki er kannski ekki almáli, heldur það hvort hún sé aðgengileg og hvernig umgjörðin er og hvernig hún mætir íbúanum og ef íbúanum finnst hún ekki nægilega aðgengileg þessi þjónusta þá þurfum við að gera hana aðgengilegri og það er mitt mat og það var algjörlega andi þeirra tillögur sem var samþykkt á sínum tíma þegar við sameinuðum þessar eftirlitseiningar þar sem við lögðum mjög ríka áherslu á það að þetta yrði sérst aðgengilegu vettvangur sem borgarbúar geta leita til með sínar ábendingar og athugasemdir og áhyggjur og það hefur greinilega ekki náð fram að ganga eins og við vildum og þá finnst mér bara ástæða til að skoða það betur og endurskoða og meta hvort að það þurfa að gera breytingar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við máli sínu, forseti minnir á tíma ramma andsvara. Svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörstudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn heiti ráða borgarinnar sem eru að mestu leyti skipuð kjörnum fulltrúum borgarstjórnar og ráðgjafa þjónusta við borgarbúa í viðkvæmri stöðu, erfiðri stöðu sem leitar réttar síns er ekki sambærileg málefni. Það er talað að sé tekið undir þau sjónarmið, einhver sjónarmið sem að komið fram í tillögunni að þá þurfa að endurskoða þetta. Af hverju þá að leggja til að vísa frá tillögu ef að tekið undir sjónarmiðin? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það er bara skrítið að samþykkja að stofna eitthvað sem að gegnir ákveðnum tilgangi sem að er nú þegar til staðar. Það er nú þegar til umboðsmaður borgarbúa, hann heitir þetta ráðgjafi borgarbúa og hann er undir innri endurskoðun og ráðgjöf, þess vegna var innri endurskoðun breytt í innri endurskoðun og ráðgjöf. Þannig að þetta er hlutverk og þetta eru verkefni sem eru til staðar og það er bara ástæða til að skerpa á því ef við höfum ekki náð markmiðum okkar með þessari sameiningu þá þurfum við bara að fara yfir það og gera breytingar. Það er líka að tala um sjálfstæði hlutverksins og þessara þjónustu og innri endurskoðun er í raun og nákvæmlega sama stað í skipuritinu og þar sem umboðsmaður borgarbúa var þannig að það er í raun ekki þannig að umboðsmaður hafi mist neitt sjálfstæði sitt við þessa breytingu og þannig að það er engin ástæða til að samþykkja að gera þetta sjálfstæðar og eitthvað svoleiðis. Þetta er fullkomlega sjálfstætt gagnvart okkur sem erum að veita þessa þjónustu. En við þurfum að skoða upplýsingagjöfina og aðgengið og ég heyri það á borgarfulltrúa Alexander Brím að það sé fullu vilji til þess. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörstudóttir. Forseti, ef við skoðum út frá augum borgarbúans,
þá þetta ekki sjálfstætt. Þó að við vitum að allar þessar 3 einingar sem að starfi á skrifstofu innri endurskoðunar og ráðgjafar séu sjálfstæðir í sínum störfum og geti gert athugasemdir til að mynda við starfsemi borgarstjórnar, þá er borgarbúi ekkert endilega að fara að labba inn óska eftir viðtali við ráðgjafaþjónustu ef það eru einhverjar 2 aðrar skrifstofur eða deildir þarna. Þó að við séum búin að liggja yfir einhverju skýrslum og kynningum að þetta séu allt sjálfstæðar eftirlitseiningar 3 sem eru samankomnar. Hugsu bara allt ferli út frá upplifun borgarbúans. Þú lappar einhvers staðar inn þar sem þú sérð að það er verið að sinna ráðgjöf, það er verið að sinna persónuverndarmálum, það er verið að skoða endurskoðunarþjónustu. Þá fæ ég allan ekki þá tilfinningu bara já, ok, þetta er einhver skrifstofa sem ætla bara að vera að sinna ráðgjafarmálum við mig. Mér finnst það alls ekki skýrt gagnvart borgarbúanum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Forseta hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa málinu frá þar sem ekki hefur verið niðurlagningu að ræða. Ég ætla þess að gera talningu og hringja inn og mér sýnist. Borgarfulltrúi Alexandra, má ég biðja að slökkva á míkrafónunum? Já, forseti. Forseta hefur borist málsmeðferðartillaga í máli 4.3 til að borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands umboðsmann borgarbúa og antal öldu, já. Björn fór að leita. Þetta eins og smalaköttum. Þetta svona stundin sem við köllum núvitund í borgarstjórn. Gáðið uppi á efri hæðinni. Annars ég skráð fundur búin að minna. Nei, það ekki alþingi. Nei, en þá hún farin að fundur. Nei. Þetta lögin. Ég ætla að Alda skulda okkur núna öllu bara eina sóðanflösku. Ég ekki útsendingu, fólk bara sér mig en heyrir ekkert. Ég mögulega þarna. Þú verður að passa. Þá erum við komin í atkvæðagreiðslu í tillögu 3 tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins umboðsmann borgarbúa. Forseta hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni frá. Þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillöguna vísanlega skipið merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með meirihluta atkvæða meirihlutans.
Þeir sem eru á móti eru fulltrúar Flokk fólksins, Vinstri grænna og fulltrúar Sósíalistaflokksins. Hjáseta er hjá Sjálfstæðisflokknum. Þá komið að máli 3 á dagskrá, máli 5 á dagskrá borgarstjórnar sem umræða stöðu samgöngusáttmálans og 6 mánaða skýrslu Betri samgangna ohf. Samanber 20. lið fundargerðar borgarráðs frá 1. febrúar að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frummælandi Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, Betri samgöngur opinbert hlutafélag, stofnað af ríkissjóði og sveitarfélögum SSH til að hafa yfirumsjón með uppbyggingu samgönguinnviða á höfuðborgarsvæðinu, samkvæmt samgöngusáttmálanum frá 2019. Lögum samkvæmt skal stjórn fyrirtækisins skila skýrslu til stýrihóps sáttmálans stöðu og framgang þessara verkefna eigi sjaldnar en á 6 mánaða fresti. Nú komin út skýrsla fyrirtækisins sem vert að huga að á þessum vettvangi. Þessi skýrsla vægast sagt þunnur 13. Samgöngusáttmálinn eins og hann var kynntur 2019 gerir ráð fyrir yfir 11 stofnbrautaframkvæmdum og 6 lotum borgarlínu eða 8 borgarlínu verkþáttum. 3 þessara 11 stofnbrautaverkefna voru breikkanir á stuttum köflum Reykjanesbrautar, Suðurlandsvegar og Vesturlandsvegar, utan hins eiginlegs þéttbýlis sveitarfélaganna. Þessar breikkanir voru upphaflega á samgönguáætlun en ekki í samgöngusáttmálanum og ætlaðar vegagerðinni sem sá hönnun þeirra og í sumum tilfellum útboð. Með því að setja þessar 3 breikkanir inn í samgöngusáttmálan tókst að fegra afleitan framgang hans enda eru þær einu verkþættir sáttmálans sem hefur verið lokið við. Sáttmálinn snýst hins vegar fyrst og síðast 8 stofnbrautaverkefni og 6 lotur borgarlínu. Nú þegar tæpur þriðjungur af 15 ára framkvæmdatíma sáttmálans liðinn engin þessara þátta stofnbrautaverkefna lokið. En verklegar framkvæmdir eru einungis hafnar við eitt þeirra. Samt átti framkvæmdum við gatnamót Reykjanesbrautar og Bústaðavegar að vera lokið árið 2021, við Arnarnesveg og Breiðholtsbraut árið 2021, við Sæbrautarstokk árið 2022 og framkvæmdum við Miklubraut frá Snorrabraut að Rauðarárstíg átti að ljúka árið 2023. Hefjast átti handa við Miklabrautarstokk frá Rauðarárstíg að Kringlumýrarbraut á þessu ári. En samkvæmt þessari skýrslu hafa menn nú ekki grænan grun það hvort fara eigi þessa Miklubrautarstokka eða hvort grafa eigi göng undir Miklubraut sem þá byrjar fyrir vestan Snorrabraut og liggur austur fyrir Grensásveg. Engum af 8 verkþáttum borgarlínu lokið og ekki hefur verið hafist handa við verklegar framkvæmdir á einum einasta verkþætti hennar. Samt átti verkþættinum borgarlína Ártún-Hlemmur að ljúka á síðasta ári og sama að segja verkþáttin borgarlína Hamraborg-Hlemmur. Það óþarfi að hafa fleiri orð þá augljósu staðreynd að ekki stendur steinn yfir steini í framkvæmdaáætlun sáttmálans. Þetta reyndar augljóst á skýrslunni sem gerir lítið annað en að afsaka fyrirtækið með endalausum töfum á sífellt flóknari undirbúningsvinnu. Mig minnir að fráfarandi borgarstjóri hafi upphaflega gert ráð fyrir því að framkvæmdir við borgarlínu hæfust árið 2019. Þær ekki enn hafnar nú, árið 2024. Engu að síður kemur fram í skýrslu Betri samgangna að nú þegar hefur verið varið tæpum 3,4 milljörðum í þetta fyrirtæki. Skýrsluhöfundar sjá auðvitað enga ástæðu til að greina frá því í hvað þessir fjármunir hafa farið. Það eitt af leyndarmálum borgarlínu. Rétt eins og svörum við því hver eigi að fjármagna þessa hágæða lúxusvagna hennar og stoppustöðvar þeirra og hver eigi að greiða fyrir rekstur þeirra. Það vekur einnig athygli að skýrslan greinir hvergi frá kostnaðaráætlunum af neinum toga. Rétt eins og ráðstofuna almannafé skiptir skýrsluhöfunda engu máli.
Hvergi heldur orði minnst á arðsemismat þó slíkt mat hafi áratuga skeið verið grundvallar þáttur í öllum áætlunum opinberar framkvæmdir. Hvergi heldur minnst á kostnað samfélagsins við framkvæmdir sem augljóslega þrengjað umferð á framkvæmdatíma eða jafnvel til frambúðar. Þetta allt vekur svo spurningu það hver sé í rauninni tilgangurinn með skýrslu af þessum toga. Þegar Betri samgöngur kynntu uppfærða kostnaðaráætlun samgöngusáttmálans fyrir ári síðan hafði heildarkostnaður hans hækkað úr 120 milljörðum í 170 milljarða. Það var 50 milljarða hækkun upp á tæp 42% á 3 árum og 5 mánuðum. Vegna þessara hækkana og stórfelldra vanefnda á framkvæmdaáætlun sáttmálans vildu sveitarstjórar og alþingismenn endurskoða sáttmálann. En það vildi meirihluti borgarstjórnar hins vegar ekki og felldi því tillögu okkar sjálfstæðismanna þar að lútandi. Stýrihópur sáttmálans ákvað engu að síður að endurskoða sáttmálann og sú endurskoðun stendur nú yfir. Í uppfærðri kostnaðaráætlun Betri samgangna fyrir ári síðan hækkaði kostnaður við fyrstu lotu borgarlínu, Ártún-Hlemmur, Hamraborg, miklu meira en kostnaður við síðari loturnar, eða 11 milljarða. Hinar 5 lotur borgarlínu hækkuðu ekkert í líkingu við þá fyrstu. En í fyrra var ekkert minnst á brú. Ekkert minnst á brú yfir Fossvog, sem myndi líklega 5-faldast í verði. Í þessari nýjustu skýrslu Betri samgangna hins vegar augljóslega verið að plægja akurinn fyrir brúna. Það gert í umfjöllun fyrstu lotu borgarlínu með því að tryggja að brúin verði fyrsta framkvæmd borgarlínu, með leyfi forseta. Enn miðað við að fyrsti hluti innviða borgarlínu sem tilbúin verði fyrir akstur verði frá Hamraborg Fossvogsbrú að HÍ. Og það einnig gert með því að reyna að koma sér hjá hefðbundinni samþykkt kostnaðaráætlana, með leyfi forseta. Hönnunar og framkvæmda áfangar verkefnisins munu halda áfram að skarast og þannig hefjast verkhönnun og framkvæmdir við ákveðna leggi áður en forhönnun allrar lotunar lýkur. Í því ljósi mun ekki verða hægt að leggja til samþykktar heildarkostnaðaráætlanir hvers hönnunar áfanga fyrir sig áður en næsta stig verkefnisins hefst, eins og almennt gert ráð fyrir og æskilegt væri. Forseti, framkvæmdastjóri Betri samgangna sér ekkert athugavert við það að kostnaður við Fossvogsbrúna hækki úr 1,85 milljörðum í 8,8 milljarða. Enda kallar hann brúna krúnudjásn borgarlínu. Á sama tíma og þessi kostnaðaraukning hefur verið að grassera á almannafé hafa íbúar í heilu sjávarplássi verið að missa heimili sín, atvinnu og nánasta umhverfi og náttúruhamfarir halda áfram að ógna verðmætum innviðum íslensks samfélags. Í næsta nágrenni við þessa fyrirhuguðu brú braggi sem varðar skólabókardæmi stjórnsýsluspillingu borgaryfirvalda, þó það mætti aldrei rannsaka til hlítar. Nú hefur hins vegar Sigurður Ingi Jóhannsson, innviðaráðherra, beðið að útboð á uppbyggingu Fossvogsbrúarinnar verði skoðað innan ráðuneytisins. Hann sagði í MBL-frétt þann 9. febrúar síðastliðinn, með leyfi forseta: Það eitthvað sem ég hef beðið að verði skoðað í ráðuneytinu. Hvar og hvernig svona hlutir gerist og hver taki þessar ákvarðanir. En þær eru ekki teknar í ráðuneytinu. Þessi afstaða ráðherra kemur ekki á óvart, enda var braggablúsinn ekki 1/10 af þeim fjáraustri sem hér ræðir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Björn Gíslason. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Já, nú komið á 5. ár frá undirritun samgöngusáttmálans og hefur lítið gerst í umferðarmálum í Reykjavík annað en að kostnaðarmat einstakra framkvæmdir komið langt fram úr upprunalegu áætlunum. En forseti, þrátt fyrir að sáttmálinn væri töluvert umdeildur, var ýmislegt jákvætt við hann sem krafðist lítillar fjárfestingar með tilliti til ávinnings. Til dæmis áttu að ráða strax í að skipta út gamaldags klukkustýrðu umferðarljósunum fyrir snjallstýrð umferðarljós, en ekki þurfti neinar skipulagsbreytingar til að hrinda þeirri framkvæmd af stað. Lítið hefur gerst í þeim efnum nema ef til vill einhverjar uppfærslur sem litlu hafa skilað. En þetta átti þó að vera forgangsmál í framhaldi af undirritun samningsins. Fjárfesting í nýjustu útfærslu snjalljósakerfa hefði getað greitt verulega fyrir umferð og skilað rauntímagögnum umferðina hverju sinni. Þannig hefði verið hægt að leggja mat á það hvað þyrfti raunverulega að gera á hverjum stað fyrir sig svo undir að greiða fyrir umferð. Réttast væri að fara án allra tafa í að snjallvæða umferðarljósin í heild sinni með allra nýjustu tækni í þeim tilgangi að besta umferðina í borginni. Það mun skila miklum ávinningi fyrir alla ferðamáta, gangandi, hjólandi, akandi og fyrir þá sem ferðast með almenningssamgöngum. Þá mun tæknin jafnframt reynast sem vegvísir inn í framtíðina þegar kemur að umferðarmálum. Snjallljósin virka nú á þann hátt en það er að ræða 90 gatnamót, svo það sé nú tekið fram með umferðarljósum á höfuðborgarsvæðinu. Þessi snjallljósastýring eru tölvur í umferðarljósum sem horfa á umferðina eins og hún hverju sinni og í raun læra á umferðina á hverjum tíma fyrir sig. Til upplýsingar þá lesa þau einnig umferð gangandi og hjólandi gatnamótin. Allar þessar tölvur eru tengdar miðlægri tölvu. Þetta hjálpar viðbragðsaðilum að koma sem fyrst á vettvang, með öðrum orðum hreinsar gatnamótin þannig að viðbragðsaðilar lendi ávallt á grænu ljósi. Þó skal sagt að komið upp svokallað signalkerfi á tveim stöðum í það minnsta í Reykjavík á Snorrabraut og Bústaðavegi, en það kerfi sem mjög staðbundið. Almenn snjallvæðing höfuðborgarsvæðisins með allra nýjustu tækni þar sem notast við myndatölvur til að greina og myndavélar til að greina umferð myndi hins vegar kalla fram á sjálfvirkan hátt grænar bylgjur fyrir neyðarbíla á öllum leiðum þeirra því ljósin senda stöðugar upplýsingar sín á milli. Þetta aðstoðar jafnframt strætó að halda áætlun, tölum að lesa hvernig staðan hjá strætó á hverju sinni og hleypa þeim þá og hjálpa þeim að halda tímaáætlun. Snjallstýrð gatnamót auka flæði gatnamóta og meðal annars aukaðu flæði strætó 20%, 15% meira flæðir hjá einkabílnum og 50% minni tafatími hjá fólki sem að bíða á rauðu ljósi. Tæknin ekkert annað en gervigreind sem stýrir þessu. En mér virðist því miður lítill vilji sé til að greiða fyrir umferð í þessari ágætu 140.000 manna borg okkar og við verðum vitni að því að umferðarmálin eru nánast stóra hluta dagsins í klessu, ef svo má segja. Kostnaður við þessa snjalljósavæðingu 90 gatnamóta var í upphæðum 2 milljarðar en sennilega 3–4 milljarðar í dag. Þessi snjallstýrðu umferðarljós eru komin víða í Evrópu og ég get þess áður að þetta er komið upp í Kaupmannahöfn og Osló til dæmis og ég frétti að líka þetta væri jafnframt komið upp í London og þetta munar heilmiklu að hafa svona kerfi sem að eykur flæði umferðar
alveg sama hvort að það sé akandi umferð, gangandi, hjólandi eða hvað það er. En þetta er hérna. Forseti, ég loki mál mínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er ágætis tilefni til þess að eiga hér umræðum framgang samgöngusáttmálans, þótt að hann sé nú í endurskoðun núna. Þetta verkefni er afar mikilvægt enda langbæsti farvegur fyrir heildaruppbyggingu á samgönguinnviðum á höfuðborgarsvæðinu. Enda vitum við að höfuðborgarsvæðið allt er eitt atvinnusvæði og mikilvægt að sveitarfélögin hér deili sömu sýn uppbyggingu innviða, hvort sem er fyrir stoppvegi fyrir fjölskyldubílinn, almenningssamgöngur, hjólastíga eða aðrar aðgerðir eins og að efla umferðaröryggi eða innleiða tækninýjungar. Það er stundum rætt það, eins og hér í ræðinu áðan, að það hefur lítið gerst frá 2019 þegar samgöngusáttmálinn var undirritaður. Og staðreyndin er nú sú að samgöngusáttmálinn hefur þegar bætt samgöngur á svæðinu og aukið greiðleika þeirra. Mikilvægar framkvæmdir hafa klárast, svo sem á Reykjanesbraut í Hafnarfirði, Suðurlandsvegi milli Vesturlandsvegar og Hádegismóa og á Vesturlandsvegi í Mosfellsbæ og þá hafa verið lagðir fjölmargir kílómetrar á hjólastígum og það er afar gott að hér fyrir þessum fundi liggi fyrir almenningi til upplýsingar framgöngu skýrslan sjálf. Þá getur fólk bara séð þetta svart á hvítu, hvað hefur verið gert og hver staða verkefnina er. Og það skiptir nefnilega máli að almenningur, útsvarsgreiðendur og skattgreiðendur allir hafi skilning á því sem verið að gera og trú á því að verkefnið komi til með að bæta lífsgæði þess. Við erum núna á 5. ári samgöngusáttmálans og í mars fyrir tæpu ári ákvað stýrihópur sáttmálans að hefja vinnu við uppfærslu hans og við þekkjum umræðina sem liggur á baki, miklar almennar verðhækkanir sem birtust í verklegum framkvæmdum og vinnan núna felst einkum í því að uppfæra framkvæmdatöfluna, þar með talið vanáætlaðar kostnaðaráætlanir og tímaáætlanir, meta áhrif stoppvega og borgarlínu innviða með tilliti til markmiða greiðar samgöngur, fjölbreytta ferðamáta, kolefnishlutlaust samfélag og umferðaröryggi. Og hluta þessari vinnu er einnig að setja mælanleg undirmarkmið og árangursvísa og móta leiðir til þess að bæta stjórnskipulag verkefnisins í heild, en líka einstakra verkefna. Og þessi vinna er núna á lokametrunum og uppfærður samgöngusáttmáli verður að sjálfsögðu til umfjöllunar hér í þessum sal og í ráðum borgarinnar þegar hann liggur fyrir. Rétt aðeins að nefna hvað hefur verið gert fyrir það fjármagn sem runnið hefur til samgönguverkefnanna frá árinu 2019. Ríkissjóður og sveitarfélög hafa varið 18,5 milljarði í þetta verkefni, 13 milljarðar frá ríkinu og 5,5 frá sveitarfélögunum. Og þar hafa í stoppvegi farið samtals 6,6 milljarðar 155 milljónir í stoppvegina. Borgarlínan, þar hefur undirbúningurinn kostað 3,4 tæpa, virkir ferðamátar 2,6 og öryggi og flæði 1,5 tæpir, samtals 13,6. Þannig að þetta verkefni er á fleygi ferð, en ég ætla ekki að fara að rekja stöðu allra verkefna sem sáttmálinn tekur til, sumum er lokið, önnur eru í framkvæmdum eða undirbúningi og það er prýðileg yfirferð yfir stöðu þeirra í þessari skýrslu hér í gögnunum. Ég hlakkaði hins vegar til þess að ræða uppfærðan sáttmála, nýja forgangsröðun verkefna og mat á ábata verkefnisins nú þegar tekið hefur verið tillit til uppfærðra kostnaðaráætlana. Ég velti aðeins fyrir mér umræðunni hérna áðan. Ég hef sannarlega haft áhyggjur af auknum kostnaði varðandi einstaka framkvæmdir. Í raun og veru sáttmálan allan. Alda, Fossvogsbrúin, er eitt þeirra verkefna sem að maður hefur svona hrokkið dálítið við. Hvað er hér á ferðinni? Þess vegna skiptir miklu máli að þessi vinna sem er núna í gangi við að
endur skoða eða uppfæra þennan sáttmála og gera hann raunhæfari. Af því að ég held að almenningur reiði sig mjög á hann. Hann reiði sig, hvort sem við keyrum okkar fjölskyldubíl eða viljum fá betri almenningssamgöngur eða hjólastíga og meira umferðaröryggi. Þetta, ég held að við bindum mikla vonir við þetta verkefni. Við erum farin af stað, það verður ekkert aftur snúið, við getum haft skoðanir á því hvernig hefur verið haldið á málum hingað til, en þetta er framtíðin, þetta er eina leiðin og það er samstaða hjá sveitarfélögunum að fara þessa leið. Þannig að sannarlega óþreyja, kannski í máli borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur, að hafa ekki séð meira birtast, að við séum ekki komið með fyrsta áfanga borgarlínu lengra og ýmsar aðrar framkvæmdir. Ég bara deili þeirri óþreyju, en þetta er leiðin fram á við og það verður mjög spennandi að sjá hvernig samningar á milli sveitarfélagana og ríkisins birtast í uppfærðum sáttmála og hvernig við forgangsröðum þeim verkefnum sem að skila okkur mestum árangri í því að bæta umferðaröryggið og greiðleika samgangna og það var ekki Sjálfstæðisflokkurinn sem sagði við viljum Reykjavíkurborg sem virkar. Þetta er bara akkurat þannig verkefni. Þetta er besta leiðin til þess að bæta samgöngunar. Það er að tryggja almenningssamgöngur, stoppvegi og fjölga faramátum, stuðla hjólastíganetinu og vinna þetta þannig áfram. Þannig að hlakka til þeirrar umræðu. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Og við byrjum á Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti borgarstjórn, ég er nú bara með stutta spurningu. Hjá eftir hann var að tala að hvort það var 3,4 eða 3 til 4 milljarðar sem hefði farið í undirbúningin vegna borgarlínu og ég fór bara að velta fyrir mig vegna þess að hvað er það sko? Hvort að hann viti hvað það er sem að flokkast undir undirbúning fyrir borgarlínu á þessu stigi málsins, að ég hugsaði að það var búið að teikna hana sko. Þannig voru að teikna hana núna? Ég veit það ekki. Ég ætlaði bara að spyrja hvort að hann viti eitthvað meira en ég hvað felist í þeim verklið. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, borgarfulltrúinn grípur munu kannski dálítið nýjan í bekknum núna. Það náttúrulega hefur verið unnið á hönnun og undirbúningi á öllum stigum þessarar framkvæmdir sem er náttúrulega risastór. Það hafi líka verið uppkaup á landi. Vegagerðin hefur bæði gert það og þannig að þetta er, ég held að fólk kannski átti sig ekki á því hversu mikið umfang þessa verkefnis er í borgarlandinu allt í gegnum öll sveitarfélögin. Þetta háar fjárhæðir en á endanum er þeim vel varið, enda hefur ábatagreiningin sem lá til grundvallar í byrjun verkefnisins sýnt það að þetta yrði þjóðhagslega hagkvæm framkvæmd og ég vona að ábatagreining á nýjum samningi, uppfærum samgöngusáttmála, verði það líka. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og þá er það Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég velti fyrir mér hvort að borgarstjóri Einar Þorsteinsson sé ánægður með það að ekkert af þeim forgangsverkefnum sem voru upphaflega í samgöngusáttmálanum er lokið. Einungis er hafnar framkvæmdir við eitt þeirra. Telur hann það ásættanlegt að fyrsti áfangi borgarlínu sem átti að vera búið að taka í notkun hefur ekki enn tekist og er ekki enn farið að taka fyrstu skóflustunguna af borgarlínunni. Telur hann það vera ásættanlegt og telur hann það vera góðan framgang samgöngusáttmálans? Sömuleiðis sættir borgarstjóri sig við það að fá skýrslu frá Betri samgöngum þar sem ekkert er getið kostnaðaráætlanir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ég bara deili þessari óþreyju borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur að það sjá meiri framgang í samgöngusáttmálunum. Ég fagna því að hún hefði viljað sjá borgarlínuna fyrsta áfanga ganga hraðar. Ég tek undir það. Og reyndar öll þau verkefni sem eru undir í þessum sáttmála. Það liggur á að bæta samgöngunar.
Hvað varðar framsetningu gagna í þessari framvinduskýrslu, þá ger ég ekki athugasemdir við það, en nú þessi vinna í fullum gangi að uppfæra kostnaðaráætlanir og tímaáætlanir og við fáum þá að sjá inn í Excel-skjali þegar þeirri vinnu lýkur. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvarar sinni. Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér fannst svarið ekki vera nægilega skýrt hjá borgarstjóra. Við hér, sem sagt, borgarstjórn og Reykjavíkurborg að greiða inn í þennan samgöngusáttmála og það náttúrulega algjör lágmarkskrafa að við fylgjumst með því í hvað þessi peningar fara. Og lögum samkvæmt ber betri samgöngum að gera skýrslu á 6 mánaða fresti og fara yfir það hvernig fjármagninu sem við erum að greiða inn í sáttmálan varið. Það var ekki gert í þessari skýrslu og mun borgarstjóri þá beita sig fyrir því að gera athugasemdir við betri samgöngur varðandi þennan þátt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni. Borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það sjálfsagt að fá þessar tölur. Ég hugsa að það standi ekki á betri samgöngum að afhenda þær. Einnig að fá tölur frá Vegagerðinni sem hefur haldið utan ýmsa þætti þessara vinnu og við getum bara fengið kynning á því inn í borgarráði. Það sjálfsagt mál. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og þá að lokum í ansvörum undir þessari ræðu Björn Gíslason, gjörðu svo vel. Já, forseti. Ágæta borgarstjórn, ég þakka nú borgarstjóra fyrir hans innlegg hér áðan. En mér langar að spyrja hann, því að mér finnst þessi snjallljósa væðing umferðarljósa til ódýr framkvæmd í þessu öllu saman og þetta var eitt af forgangsmálum við undirritun sáttmálans og skemmtilegt að sjá það þarna fyrir utan bara mætta sem eru viðbragðsaðila að passa vel við þessa umræðu. En hvernig það gangi að sé ekki hægt hvort hann sé tilbúin að ýta við þessu. Ég held að þetta svakaleg umferðarteppa sem hér í dag á þessum helstu umferðaræðum hjá okkur, stóran hluta dagsins og þetta alltaf að aukast tíminn. Og jafnframt þetta náttúrulega mikið atriði fyrir viðbragðsaðila og þú nú orðinn stjórnarformaður slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins og þú væntanlega farið að kynnast þessu eitthvað, hvað þetta mikið vandamál. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hárrétt. Ég komin í brunaliði, skilst mér, og nú akkurat að fara að halda ræðu eftir örfáa mínútur á 80 ára afmæli Brunavarðafélags Reykjavíkur. Það eru miklir hagsmunir fyrir viðbragðsaðila að tryggja forgangsakreinar borgarlínu höfuðborgarsvæðið. Það vita þeir og það vitum við hér, þannig að þetta samhengið. Þetta þjónar ekki bara almenningssamgöngum, heldur þetta mikið öryggisatriði fyrir borgarbúa alla. Þannig að ég fagna bara þeim áhuga sem Sjálfstæðisflokkurinn sýnir samgöngusáttmálunum og því að tryggja hér framgang borgarlínu hratt og örugglega. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og þá ansvörum lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi nú tækifæri að koma hér aðeins upp í þessa umræðu samgöngusáttmálann sem eins og tilgreint var undirritaður í lok árs 2019 og ég held að við sem erum í þessum sal deilum öll þeirri óþreyju eftir að sjá verkefni hans komast til framkvæmda sem kom fram í máli Frumalanda. Þegar verið að telja árin frá því að skrifa var undir þarf nú að hafa í huga að eftir undirritun að þá tók bæði nokkuð tíma fyrir Alþingi að gera verkefni samgöngusáttmálans að sínu í gegnum samgönguáætlun sem var samþykkt síðla vors eða byrjun sumars 2020 og síðan þurfti að stofna fyrirtæki Betri samgöngur. Það tafði verkefni ekki að öllu leyti vegna þess að verkefnisstofa borgarlínu vann við útfærslu borgarlínunar og þar bæði
búið að vinna að leiðarvali, það búið að vinna að frumhönnun, það búið að undirbúa skipulag og búið að undirbúa umhverfismat eins og fólk þekkir. Og þetta eru býsna margir og ítarlegir verkþættir en ánægjulegt að heyra þessa óþreyju eftir framkvæmdinni sjálfri. Hér spurt það hversu ekki eru kostnaðaráætlanir í 6 mánaða uppgjörinu. Þær hafa raunar ekki verið þar en munu koma í uppfærðum samgöngusáttmála sem að vonandi fer að líta dagsins ljós. Það spurt sérstaklega arðsemismat og ábatagreiningu á verkefni sáttmálans og það mun fylgja uppfærslunni. Það nokkuð ónákvæmt að segja að lengi hafi tíðkast í opinberum fjárfestingum að gera slíkt mat. Það þvert á móti, einu dæmin sem eru það mat á borgarlínunni, mat á Sundabraut og raunar gamalt mat á flutningi flugvallar eins og Vatnsmýrinni. Það eru einu dæmin ítarlegt mat á ábata af opinberri fjárfestingu og framkvæmdum sem eru til dæmi en þó hefur það þýtt að verklagið hefur slípast býsna vel og nýtist núna þegar verið að ábata meta heildarframkvæmdina. Tímaáætlanir verða jafnframt uppfærðar og samið reksturinn. Allt þetta kom fram í sameiginlegu minnisblaði sem að láti grundvallar viðræðum uppfærsluna frá því síðastliðið vor. Það eðlilegt að ræða þær kostnaðaráætlanir sem þó hafa komið fram og fólk hefur verið að velta fyrir sig hvers vegna kostnaðarmat við Fossvogsbrú hafi tvöfaldast frá því að hönnunin var kynnt á sínum tíma og á núvirði var upprunalega kostnaðarmatið 5 milljarðar en núna rúmir 8. Og ef að horft bara á samgönguáætlun í heild sinni eins og hún liggur fyrir þingi að þá voru verkefni sem þar eru án samgöngusáttmálans og án Sundabrautar 264 milljarðar en í uppfærðri samgönguáætlun í heild sinni eru þeir 453. Þetta einmitt það bil tvöföldun líka. Ef við horfum á einstök verkefni inn í samgönguáætlun og hvernig þau hafa breyst á milli áætlanatímabila að þá getum við tekið bara nokkur dæmi og við erum að tala breytingar bara frá 2020 til 2023. Í fyrsta lagi ef við horfum á hringvegi norðaustan Selfoss og brú yfir Ölfusá þá hefur kostnaðarmatið á þessum hluta hringvegarins hækkað úr 6 milljörðum í 14 milljarða. Ef við skoðum hringveginn milli Skeiðavega, gatnamót og Selfoss þá hefur þessi hluti hringvegarins hækkað úr 5,4 milljörðum í 9,2 milljarða. Ef við skoðum hringveginn milli Akrafjallsvegar og Borgarnes þá hefur sá hluti hringvegarins hækkað úr 8 milljörðum í 20 milljarða. Ef við skoðum Vatnsnesveg þá hefur hann hækkað úr 3 milljörðum í 7,3. Axarvegur hefur hækkað úr 2,8 milljörðum í 6,6 og Fjarðarheiðargöng hafa hækkað úr 35 milljörðum í 46,5. Fjarðarheiðargöngin voru upprunalega nánast nálagt 10 milljörðum og eru núna komin í 46 og ég get ekki róað borgarstjórn með því að þessar kostnaðaráætlanir séu jafn ítarlega unnar eða uppfærðar eins og kostnaðaráætlunin vegna Fossvogsbrúar sem í raun mun lengra komin en mörg þessara verkefna í hönnun. Það sem að gerast í öllum þessum stóru samgönguverkefnum verðlagshækkanir, það hækkanir á ýmsum aðföngum eins og stáli í tengslum við Úkraínustríðið og þess vegna þetta að hækka. Þannig að Fossvogsbrúin ekki að hækka meira en þessi verkefni. Hún sannarlega ekki að hækka meira heldur en Arnarnesvegur sem átt að vera í frumkostnaðaráætlun 1,6 milljarður en full útboðin yfir 7. Og þá erum við að tala bara áætlanir núna frá þessum síðustu árum.
Það er alveg rétt hjá öllum sem hafa áhuga á opinberum framkvæmdum og bara framkvæmdum yfir höfuð og kostnaðaráætlun að setjast yfir þetta allt saman, en í umræðinni stundum talað eins og Fossvogsbrúin sé eitthvað einstök í þessu samhengi. Svo er alls ekki. Það er þvert á móti þannig að það eru býsna svipaðar kostnaður per lengdareiningu í Fossvogsbrú og í Þorskafjarðarbrú, sem er eina nýjustu brúm vegagerðarinnar, ef frá er talið að það eru auðvitað ýmislegt eins og handrið og annað á Fossvogsbrúnni sem tengist líka staðsetningu hennar og hönnun sem að bætist við kostnaðinn. En það er sjálfsagt fyrir alla sem hafa áhuga á þessu að setja sig vel inn í þetta vegna þess að þetta er stórt verkefni, það er umfangsmikið, en síðast en ekki síst þá er það bara gríðarlega mikilvægt. Þegar ábatagreiningin mun koma fram þá mun fólk væntanlega sjá hvers virði þetta er fyrir samfélagið að ráðast í þessa fjárfestingu. Þetta er algjört grundvallaratriði varðandi samkeppnishæfni atvinnulífsins í Reykjavík. Þetta er algjört grundvallaratriði varðandi lífsgæði. Þetta er líka risastórt loftslagsmál, skiptir mjög miklu máli til þess að ná markmiðum breyttar ferðavenjur, þróa borgina, að skipuleggja byggð þannig að fólk neyðist ekki til að eiga 2 eða 3 bíla á heimili, sem eitt og sér alveg risastórt kjaramál fyrir meðal fjölskyldu á höfuðborgarsvæðinu. Og þannig mætti áfram telja. Þetta er einfaldlega mikið tímamóta verkefni. Það byggir á þverpólitískri sátt þvert á flokka meðal sveitarfélaga á öllu höfuðborgarsvæðinu. Það nýtur þverpólitísks stuðnings á þingi, bæði auðvitað innan ríkisstjórnar en langt út fyrir raðir ríkisstjórnarflokkana, vegna þess að þetta er eitt best undirbúna innviðaverkefni í sögu landsins. Það eru fleiri verkefni sem við erum að undirbúa, eins og til dæmis Sundabraut. Þar hafa kostnaðaráætlanir ekki verið uppfærðar, ekki nándar nærri því eins ítarlega eða mikið eins og varðandi samgöngusáttmálann. Ef ég man rétt þá voru síðustu kostnaðaráætlanir þar á bilinu 70 til 80 milljarðar og þær gætu hækkað mjög verulega ef að þær þróast eins og þau stóru verkefni sem eru á samgönguáætlun og hafa verið nefnd hér. Og ég held að þess vegna séum við ekki búin að segja síðasta orði í umræðu mikilvægi ítarlegra kostnaðaráætlana eða þá augljósu þróun sem við sjáum í átt að því að verkefni séu að hækka þegar að kostnaðarmati við þær er endurskoðað. En líkt og borgarstjóri boðaði að þá getum við búið okkur undir og látið okkur út af fyrir sig hlakka til að fjalla vonandi fljótlega uppfærðan samgöngusáttmála og allt sem þeirri uppfærslu mun fylgja. Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er ljóst að fyrrverandi borgarstjóra og núverandi borgarfulltrúa Degi B. Eggertssyni finnst ekkert athugavert við það að ein framkvæmd á borð við Fossvogsbrú fari frá upphaflegri kostnaðaráætlun úr 1,8 milljarði í 8,8 milljarða án þess að fram hafi farið arðsemismat eða ábatagreining. Það er náttúrulega grundvallaratriði að slíkt mat fari fram áður en að farið er í útboð með framkvæmdina. Sem leiðir þá huganum að því og að sömu spurningum og Sigurður Ingi Jóhannsson innviðaráðherra varpaði fram í Morgunblaðsfréttinni sem ég nefndi áðan, hvort að borgarstjórinn fyrrverandi geti svarað okkur hvar og hvernig svona hlutir geta gerst, að ein framkvæmd fari úr 1,8 milljarði í 8,8 milljarða og hver hafi tekið þessar ákvarðanir. Og þar sem þær hefði ekki verið teknar í ráðuneytinu þá geti kannski fyrrverandi borgarstjóri upplýst okkur hvar þær hefði verið teknar. Ég hef reyndar spurt þetta áður á þessum vettvangi og ekki fengið svör en ég vonast til þess að fá svör núna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Dagur B. Eggertsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég var að rekja hér úr gögnum og svörum sem Vegagerðin hefur birt undanfarna daga og raunar vikur, hvernig kostnaðaráætlanir varðandi Fossvogsbrú hafa þróast. Vegagerðin hefur leitt þetta verkefni í samstarfi við sveitarfélögin Reykjavík og Kópavog og Betri samgöngur. Betri samgöngur hafa komið að uppfærslu á kostnaðaráætlunum með nýrri aðferðafræði sem sú sem áleitun nákvæmust og best alþjóðlega og verið að innleiða hér á landi og öll verkefni samgöngusáttmálans hafa farið í gegnum það. Varðandi það hvað hafi breyst þá eru greinilega ýmsir ytri þættir sem hafa áhrif á samgönguframkvæmdir og kostnaðaráætlunum vegna þeirra land allt. Ég veit til þess að einhverjar kröfur Isavia varðandi öryggisvæði út frá flugvöllunum hafa leitt til einhvers kostnaðarauka en ég held að það séu nú ekki stóru tölurnar í þessu. Ég held að stóru tölurnar séu þessir ytri þættir og Vegagerðin nefnir stál sem hækkað vegna stríðsins í Úkraínu sem þarna en það verður nægur tími til þess að fara yfir einstaka skýringaþætti í því þegar þessari skoðun sem ráðherra vísaði til lýkur. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og það andsvarinu lokið, ég ekki skilja það þannig? Já. Og þá tekur til máls Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þegar rætt þennan samgöngusáttmála, svokallaðan samgöngusáttmála sem var gerður árið 2019 og hvernig hann hefur nú þróast þegar það styttist í að hann verði 5 ára, þá blasir við að stóru breytingarnar á þessu tímabili eru miklar kostnaðarhækkanir. Þegar var skrifað undir sáttmálan þá var áætlað að öll verkefnar sem myndu kosta 160 milljarða króna að núvirði. Nú þessi kostnaður komin yfir 300 milljarða króna, næstum því tvöföldun. Og samt tala verkfræðingur það að ýmis verkefni í sáttmálunum gæti átt að hækka meira vegna þess að við vitum að kostnaður hækka síðan á síðari stigum þegar svona á lokastigi hönnunar og jafnvel eftir að framkvæmdir eru farnar af stað. Þannig að við höfum kannski ekki bitið úr nálinni með kostnaði þrátt þessar miklu hækkanir. Og auðvitað hefur það oft gerst áður að við sjáum kostnaðaráætlanir hækka. Og þannig að það eru orðnar mjög háar, finnst okkur, þannig okkur óar við kostnaðinu þegar komið af framkvæmdinni. En svo þegar að dæmið gert upp það jafnvel ennþá hærri. Og þetta virðist í miður vera einhver akkillesarhæll í opinberri rekstri, það þessi vanáætlun kostnaðar. Og oft veltir maður fyrir sér hvort að þarna sé einhver hugsun á bakvið, eitthvað bragð að einhver tilhneiging til að hafa kostnaðaráætlanir sem lægstar. Kostnaðarmat á meðan það er verið að selja verkefnið, auðtrúa almenningi eða auðtrúa stjórnmálamönnum. Nú svo þegar verkefnið er komið að stað eða styttist í að fara að stað, þá kannski koma raunhæfari áætlanir en þá finnst mönnum að sé búið að taka ákvörðun og því sé orðið of seint að hækka við. Svona held ég að raunin hafi verið með ýmsar framkvæmdir hér á okkar góða landi og okkar góða borg. En einstakir liðir þarna, þeir hækka með ólíkindum, það hefur smám saman komið í ljós hvernig kostnaðurinn er að hækka. Það er rétt sem hér hefur minnst á. Arnarnesvegur átti að kosta 2,2 milljarða en það var samið við verktakanum framkvæmt upp á 7,2 milljarða. Það var gert ráð fyrir um 3 milljarða króna framkvæmt vegna Sæbrautarstokksins en frumdrög hljóðuðu síðasta haust upp á 27 milljarða eða níföldun. Og framkvæmdarhluti borgarlínu undir sömu sök seldur. Það má gera ráð fyrir eins og var þetta Fossvogsbrú. Ég veit ekki hvaðan Dagur B. Eggertsson borgarfulltrúi hafði þar töluð að upphaflegt kostnaðarmat hefði verið 5 milljarðar
og væri núna rúmlega 8 milljarðar. Reyndar mati núna tæplega 9 milljarðar, það er 8,8 milljarðar sem kom í ljós nýlega. En það ekki lengur, það bara rétt ár síðan að við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins fengum svar það, formlegt svar í umhverfis- og skipulagsráði, að kostnaðurinn yrði 2,2 milljarðar, 2250 milljónir. Var þá fannst okkur augljóst að þær upplýsingar væru út úr öllu korti, að þetta yrði mun hærri heldur en 2,2 milljarðar eða 2,3 milljarðar, og enda hefur það nú komið í ljós að sú tala, þessi sem við fengum uppgefna, hefur eiginlega bara fjórfaldast á stuttum tíma. Og það alls konar álitamál í því efni, eins og til dæmis þegar það var boðið út, þá var það boðið út miðað við ákveðin kostnað, en svo verið sem verðlaunatillagan hafi fengið að vera stikkfrí og hafi fengið að vera mun hærri. Og ýmislegt í þessu, við vorum einmitt á fundi í umhverfis- og skipulagsráði, þá vorum við sannfærðir það fulltrúar þar að það yrði að vera ryðfrítt stál í brúnni vegna aðstæðna, vegna veður og sjóálags af þessum stað. En síðan þegar að kostnaðaráætlun lögð fram síðast, þá búið að vippa þessi ryðfría stál út og lækkar henni kostnaðaráætlun 1400 milljónir. En þetta nú kannski smá svona arkað þrasa sem hefur verið að togast á tölur, en þetta samt allt í eina áttina. Það er greinlegt að það tölur sem við erum að vinna með, pólitíski fulltrúar, eða okkur gert að vinna með, að það í mörgum tilvikum stórlega gallaðar, og því miður þá virðist gamli brandarinn að maður að taka upphaflega kostnaðaráætlun og margfalda hana með pí til að fá 3,14 til að fá rétta áætlun. Því miður hefur hann bara allt og oft raungerst í þeirri vinnu sem við sinnum alla daga. En mikilvæga hluta málinu hins vegar það hver að borga. Það almenningur sem borgar allar þessar framkvæmdir með sköttunum sínum og útsvarinu sínu. Og ég saknaði svolítið að hér í þessum sal þá eins og það virðist ekki skipta máli. Menn eru svo sannfærðir gildi verkefnana að það sé eins og það skipti ekki máli hvort að framkvæmdakostnaður tvöfaldast, þrefaldist, jafnvel nífaldist. Maður heyrir sjaldan það nefnt að það þurfa að endurmeta verkefnið. Ég tel einsýnt að þegar við horfum upp á slíkar hækkanir, eins og Sæbrautarstokk upp á nýföldun eða margföldunina með Fossvogsbrúna, þá verður að meta þessar framkvæmdir að nýju. Ég fyrir mitt leyti hef aldrei skilið tilgangin með Fossvogsbrúnni, sé ekki hans í brýnt. Það Fossvogsbrúin, það var nú talað um hana hér fyrir 10 árum sem svona krúttlega göngu- og hjólreiðabrú sem átti að liggja milli þessara tveggja jaðarsvæða úr Nauthólsvík yfir á Kársnes, átti ekki að kosta mikið, en svo svona breyttist verkefni í það að geta borið strætisvagna umferð og kostnaður þá að sjálfsögðu með. En það samt verið sýnt fram á að fyrir flesta sem eru á leið gangandi og að ganga í hjólum höfuðborgarsvæðið, þá styttir þessi brú, 10 milljarðar króna brú, hún styttir leiðina mjög lítið. Það hefur verið sýnt fram á það að þeir sem eru að koma hjólandi til dæmis úr nágrannasveitarfélögum, sem sagt austurhluta Kópavogs eða Garðabæ Hafnarfirði, að Fossvogsbrúin styttir leiðina fyrir þá niður í miðbæ eða Háskóla Íslands, sára lítið. Það engin tilgangur fyrir þá að taka krók út á Kársnes til þess að geta síðan stytt sér leið yfir Skerjafjörðinn. Nú, það er sáralítið stytting. Stysta leiðin eftir sem áður bara rauninni eftir ágætis göngustíg fyrir botn Fossvogur og síðan yfir Öskjuhlíð. Nú, hins vegar rétt að þetta styttir mjög leið þeirra sem eru beinlínis bara að fara á milli Kársnes og Nauthólsvíkur, hversu margir sem þeir eru þá hjólandi eða gangandi eða í strætó, og sem eru tiltölulega fáir. Hins vegar var þetta notað, hins vegar var brúin notuð til að selja íbúðir í Kársnesinu, mikil uppbygging þar, og það kann kannski að skýra þá pólitísku áherslu sem hefur verið á smíði þessarar brúar. Þetta var svona gert í tengslu við uppbyggingu nýs hverfis á Kársnesi.
En það endurskoðunin stendur yfir og koma væntanlega tíðinda henni bráðlega. Þetta sé mjög mikilvægt þegar það kemur þá væntanlega með uppfærðu kostnaðarmati að við endurmetum allar framkvæmdir, skoðum hvort það sé virkilega þörf á því, hvort það sé þörf á Fossvogsbrú, hvort það sé þörf á Sæbrautarstokki og svo framvegis fyrir þennan pening sem okkur sagt að þetta kosti. Vegna þess að það ekki hægt endalaust að horfa upp á margföldum kostnaðaráætlana og segja að það skiptir engu máli, skattgreiðendur eiga bara að borga. Ísland með einu hæstu skattbyrði í heimi, reykvískir skattgreiðendur eru með einhverja mestu skattbyrði í heimi og það verður ekki endalaust bætt við. Maður hefur á tilfinningunni að jafnvel þótt Sæbrautarstokkur hefði ekki nífaldast heldur 18-faldast og blessuð Fossvogsbrúin hefði ekki 4-faldast heldur 8-faldast í verði. Það hefðu samt stjórnmálamenn í þessum stað sagt þetta skiptir engu máli, þetta eru svo góðar framkvæmdir, þetta eru svo brýn verkefni að skattgreiðendur verða bara að borga þetta samt. En það svo sem búið að vinda skattgreiðendur nóg og ég held að við verðum að hafa það í huga að skattgreiðendur ekki ótímandi auðlind fyrir stjórnmálamenn. Það verður að velja hafna þegar kemur að úthlutun skattfjár og þegar verkefni hækka svona mikið að fara bara úr 160 milljörðum, eins og ég sagði, í 300 milljarða, 400 milljarða, það á nú eftir að gera út rekstrarkostnað borgarlínu til dæmis, að þá verðum við ekkert að hafa bein til þess að geta sagt að við ætlum ekki að einhvern tímann sé kostnaður við ákveðin verkefni orðið svo mikill að við getum ekki bara umhugsunarlaust velt honum yfir á skattgreiðendur. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og það Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon beindi til mín þeirri spurningu hvaðan ég hefði þá tölu að sigurtillagan hefði verið metin á 5 milljarða að raunvirði og það bara hér beint af vefsíðu Vegagerðarinnar þar sem segir með leyfi forseta uppaflega kostnaðaráætlun bjóðenda var 4,1 milljarður króna sem eru rúmir 5 milljarðar að raunvirði og var svo upphæð án óvissum kostnaðarbreytingar og hönnunartíma. Verkefni var þá algjöru frumstigum hönnuna með alltaf 100% óvissum kostnað tilvitnun lýkur. Síðan velti borgarfulltrúinn fyrir sér fyrir hvern Fossvogsbrú væri og þá held ég að sé láti býsna nærri að vitna í Ármann Kr. Ólafsson fyrrverandi bæjarstjóri í Kópavogi sem að sagði þegar sigurtillagan var kynnt að hún myndi stytta leið fyrir 90.000 manns í stóru sveitafélagunum sunnan Reykjavíkur til og frá vinnu. Háskólarnir, Landspítalinn og Stjórnsýslan séu fjölmennustu vinnustaðir landsins og bæjarstjórinn fyrrverandi tók dæmi. Ferðatíminn styttist frá Hamraborg í Háskólann í Reykjavík úr 17 mínútum í 6. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Gjör svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Degi B. Eggertssyni borgarfulltrúa fyrir svarið varðandi kostnaðarmati á Fossvogsbrúnni og ég dreg það ekki í efa, það mörg talað, það er svo sem margar tölur verið í gangi en það eiga alla sameiginlegt að hafa hækkað mjög mikið og eins og ég sagði hér áðan að í desember fyrir 14 mánuðum þá fengum við þau svar í umhverfis- og skipulagsráði Reykjavíkur að það verði gert á fyrir 2.250 milljónum. Mig grunnaði þó þá væri hlyti einhver önnur tala verið í gangi sem væri raunhæfur eitthvað staðar annar staðar en þetta hækkar bara og hækkar. Varðandi styttinguna sem Fossvogsbrúin veitir, þá heldur sem mikla ríkir og hún stytti verulega leiðina fyrir 90.000 manns. Ég hef skoðað þetta sjálfur, ég hef hjólreiðamenn sem hafa mælt þetta og þeir draga það mjög í efa og enda sennilega styttra til dæmis bara ef maður tekur Hamraborgina Austurbæ Kópavogs að fara bara áfram gömlu leiðina að krækja fyrir Fossvog heldur nú að taka sérstakann krók út á Karlsnes til þess að geta farið síðan yfir Fossvogsbrú. Ræðu. Óskar frummælandi eftir að fá að klára, eða ekki, mér sýnist það. Þá tekur þess til máls og umræða þá lokið og tekur þá til máls Marta Guðjónsdóttir frummælandi sem lokar umræðinu. Gjör svo vel.
Forseti, góði borgarfulltrúar, það kemur ekkert á óvart að meirihlutinn hér í borgarstjórn fari undan í flæmingi þegar rætt vanefndir á framkvæmdaáætlun samgöngusáttmálans eða að kostnaðaráætlanir fari langt fram úr upphaflegum kostnaðaráætlunum sem lagðar voru fyrir þegar sáttmálinn var samþykktur. En við megum heldur ekki gleyma því að þegar hann var samþykktur þessi sáttmáli þá gerði Alþingi það að skilja sér kröfur að það yrði farið í forgangsverkefni af því að það var verið að tala hér þverpólitíska samstöðu á Alþingi, það alveg rétt, en það var gert með skilyrðum það að það yrði farið í snjalljósastýringar, umferðarljósa, það yrði farið í Bústaðaveg og Reykjanesbraut, gatnamótin þar og það yrði farið í Arnarnesveginn. Það hefur ekki verið farið í snjalljósastýringarna með þeim hætti sem upphaflega var ætlað. Það hefur ekki verið, þeim ekki lokið framkvæmdum við misla gatnamót við Bústaðaveg Reykjanesbraut. Þannig að þarna verulegar vanefndir að ræða og í rauninni engum framkvæmdum lokið sem gert var ráð fyrir eins og framkom hér í máli mínu áðan og í máli fleiri. En hins vegar hefur verið lögð ofuráhersla á eina framkvæmd sem Fossvogsbrúin og sem kollegi minn Kjartan Magnússon borgarfulltrúi nefndi hér áðan að bætir afskaplega litlu við hvað umferðarflæði varðar eða draga úr kolefnislosun vegna þess að þessi brú, hún mun gagnast mjög fáum, hún mun ekki gagnast mörgum. Og það hefði verið nær kannski að nýta alla þessa fjármuni í að fara í samgöngubætur á höfuðborgarsvæðinu sem að nýtast flestum íbúum höfuðborgarsvæðisins. Og þar nefni ég til sögunar snjalljósastýrð umferðarljós, misla gatnamót Bústaðavegar og Reykjanesbrautar. Það hefur verið skynsamlegra og eðlilegra að nýta þessa fjármuni til að fara í þær framkvæmdir áður en farið yfir í einhverja montbrú yfir Fossvoginn, Krúnudjásn eins og framkvæmdastjóri Betri samgangna nefndi þessa framkvæmd. En þetta Krúnudjásn borgarbúum og höfuðborgarbúum ansi dýrkeypt því að þeir eru skattgreindur, þeir greiða fyrir þetta og fæstir munu nota þessa brú. Og fyrir nú utan annað að hér virðast fulltrúar meirihlutans og þá sérstaklega fyrrverandi borgarstjóri telja það bara eðlilegt að kostnaðaráætlun við þessa Fossvogsbrú farið svona langt fram úr upphaflegum áætlunum úr 1,8 milljarði í 8,8 milljarða. Það að segja 4 til 5 sinnum hærri en ráð var gert fyrir. Og síðan vitum við það að opinberar framkvæmdir það reynast oft dýrari en áætlað og talið að þær fari svona 63% fram úr kostnaði og þá getum við verið að tala Fossvogsbrú fyrir 15 milljarða. Við vorum hér fyrir í dag að tala það að það þyrfti að hraða Sundabraut. Það hefði kannski verið skynsamlegra að nýta þessa 8 til 10-15 milljarða í að hefjast handa við gerð Sundabrautar sem að myndi gagnast öllu höfuðborgarsvæðinu og jafnvel fleirum. Þannig að við værum þá að koma til móts við þarfi fleiri borgarbúa og höfuðborgarbúa en ekki færri eins og gert í þessu tilfelli með Fossvogsbrúna. En það alveg ljóst að þessi úttekt sem hér liggur fyrir, hún alls ekki tæmandi og alls ekki nægjanlega vel úr garði gerð og reynt að skauta framhjá aðal viðfangsefninu sem það, hvað kostar hlutirnir, hvenær á að gera það og hvernig á að gera það og við sem borgarstjórn hljótum að gera þá kröfu að þeir sem að semja þessa skýrslu hjá Betri samgöngum að þeir geri hana betur úr garði og svari til spurningum sem að við þurfum að fá svör við. Því að það við sem berum ábyrgð á þeim fjármunum sem að við leggjum inn í þetta félag. En að þessu sögðu þá læt ég hér staðar numið og ég vona það að þeir sem eru að endurskoða samgöngusáttmálann munu forgangsraða í þágu fleiri
höfuðborgarbúa heldur en færri og að framkvæmdir sem að fara svona langt fram úr kostnaðaráætlun verði settar til hliðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nota fyrir sig þakka fyrir þessa lokaræðu, bara ítreka það sem kom fram hér fyrir í máli mínu að mér finnst eðlilegt að miða við upphaflega kostnaðaráætlun bjóðenda í Fossvogsbrú en ekki einhverja aðra tölur þegar verið að meta þetta. Eins og ég rakti ítarlega í máli mínu þá eru fjölmargar aðrar stóra framkvæmdir land allt sem að hækka svipað og raunar töluvert mikið meira. Stofnvegaframkvæmdirnar hér á höfuðborgarsvæðinu hafa líka verið að hækka eins og rakið hefur verið Arnarnesvegur og fleira án þess að það hefur leitt til þess að þær framkvæmdir hafa verið stöðvaðar og þær framkvæmdir sem að mér heyrðist frummælandi vilja taka fram fyrir einhverjar aðrar eru all hluti af einni heild sem samgöngusáttmálinn, hann metinn sem ein heild og virkar sem ein heild. Það er ekki rétt að fáir njóti Fossvogsbrúar. Það eru svo fjölmenn sveitarfélög sunnan Reykjavíkur sem munu njóta þeirra en það er fínt að ræða þetta og ræða þetta kannski bara oftar vegna þess að ég held að við lærum alltaf og þroskumst í hugsunum þetta eftir því sem við tölum meira þetta. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Marta. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er ekki sammála borgarfulltrúanum Degi B. Eggertssyni í því að það munu mjög margir nýta sér þessa Fossvogsbrú því hún er eingöngu fyrir hjól og fyrir strætó og við vitum það að farþegum í strætó hefur ekki fjölgað mikið þannig að þetta stenst enga skoðun. Ef að aðrar framkvæmdir einhvers staðar annars staðar á landinu fara fram úr það er ekki réttlæting í mínum huga fyrir því að við að samþykkja þessa framúrkeyrslu með Fossvogsbrúna sem að mun verða 4-falt til 5-falt dýrari en upphaflega var áætlað. Ég er ekki viss að skattgreiðendur myndi samþykkja það. En gott og vel, borgarstjóri, hann hefur hug á því, en hvorki ég né aðrir skattgreiðendur í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu erum tilbúin til þess held ég að samþykkja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og umræðu undir lið 5 á dagskrá borgarstjórnar í dag þá lokið. Þá förum við í mál 7 sem þá fundargerð borgarráðs frá 8. febrúar. Forseti ítrekar að umræða uppbyggingaráform á lóðinni AÍ 702 verið frestað og við förum í fundargerð borgarráðs frá 8. febrúar. Þar er ekkert sem þarf að samþykkja, þannig að hún er hér lögð fram. Hins vegar í máli 8 sem fundargerð forsætisnefndar frá 9. febrúar. Þar er annar liður að breytingu á viðauka 2,6 við samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar og síðari umræða. Það er liður sem við þurfum að samþykkja. Ásamt því að við leggjum hér fram fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 31. janúar, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 7. febrúar og fundargerð velferðarráðs frá 31. janúar og 7. febrúar. Og enginn hefur óskað eftir að taka til máls undir þessu. Þá hringir forseti inn að við göngum til atkvæða. Og það er 8. liður á dagskrá borgarstjórnar. Þar er það fundargerð forsætisnefndar frá 9. febrúar. Það er annar liður tillaga að breytingu á viðauka 2,6 við samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar síðari umræða. Eru þið óskað eftir að koma á mælendaskrá? Já. Þeir sem að samþykkja annan lið undir fundargerð forsætisnefndar frá 9. febrúar vinsamlega skrifa merki. Og það er samþykkt einróma. Og ég geri ráð fyrir því að allar bókanir séu komnar inn. Er það bókun fyrir síðasta? Er hún ekki tilbúin, Marta, eða?
Forseti tekur 5 mínútna fundarhlé.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn 13. febrúar. Við erum komin að lokum á þessum fundi en það stendur upp á okkur að lesa eina bókun frá Sjálfstæðisflokknum. Gjörðu svo vel, Marta. Já, bókunin hljóðar svo. Eins og sjá má í skýrslu Betri samgangna stendur ekki steinn yfir steini í framkvæmdaáætlun samgöngusáttmálans. Sáttmálinn snýst fyrst og síðast 8 stofnbrautaverkefni og 6 lotur borgarlínu. Nú þegar tæpur þriðjungur af 15 ára framkvæmdatíma sáttmálans er liðin engu þessara 8 stofnbrautaverkefna lokið en verklega framkvæmdir eru einungis hafnar við 1 þeirra. Engu síður kemur fram í skýrslu Betri samgangna að nú þegar hafi verið varið tæpum 3,4 milljörðum í framkvæmdir við borgarlínu, án þess þó að tilgreina sérstaklega með hvað hætti þeim fjármunum var ráðstafað og án þess að sjáanlegar séu umbætur á almenningssamgöngum. Það vekur einnig athygli að skýrslan greinir hvergi frá kostnaðaráætlunum af neinum toga, rétt eins og ráðstofun almannafé skipti engu máli. Hvergi heldur orðið minnst á arðsemismat þó slíkt mat hafi áratuga skeið verið grundvallarþáttur í öllum áætlunum opinberar framkvæmdir. Takk fyrir þetta og þá er þetta bókanir komnar og okkur er ekkert að vanbúnaði en að slíta fundi. Við slítum fundi í borgarstjórn þriðjudaginn 13. febrúar klukkan 17:45.